Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá 4. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur, að hún geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag, miðvikudaginn 12. desember, tekur því sæti á Alþingi 2. varamaður á lista Pírata í kjördæminu, Snæbjörn Brynjarsson, en 1. varamaður á lista hefur boðað forföll. Hann hefur áður tekið sæti á Alþingi og er boðinn velkominn til starfa að nýju. Forseti lítur svo á að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á ef á þarf að halda. Borist hafa 2 bréf frá utanríkisráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjali 254 íslenska ríkisborgara á Bretlandi og útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu frá Jóni Steindór Valdimarssyni og þingskjali 443 fjölda starfsmanna sem vinna við gerð lagafrumvarpa frá Karli Gauta Hjaltasyni. Útbýtt á fundinum þingskjali 663 almannatryggingar frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 677 vestnorrænt samstarf á sviði íþrótta barna og unglinga þingsályktunartillaga Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins. Þingskjali 678 samstarf vestnorrænu landanna tungumál í stafrænum heimi þingsályktunartillaga Íslandsdeild Vestnorræna ráðsins. Þingskjali 680 útgáfa á ársskýrslum skriflegt svar forsætisráðherra. Þingskjali 683 lax- og silungsveiði frumvarp flutningsmaður Haraldur Benediktsson og fleiri. Og loks þingskjali 686 heimavist á höfuðborgarsvæðinu þingsályktunartillaga flutningsmaður Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir og fleiri. Tekið fyrir fyrst á dagskrármáli störf þingsins. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, síðastliðinn mánudag var kynnt hvítbók framtíðarsýn íslensks fjármálakerfis. Hún er margt merkileg þó ég hafi nú ekki lokið við að lesa alla skýrsluna og ég hygg að hv. efnahags- og viðskiptanefnd muni fjalla mjög ítarlega allar þær tillögur. Efnið er viðamikið. En það er eitt sem vekur athygli mína og það er í fylgiriti sem er eftir doktor Ásgeir Jónsson, hagfræðing og deildarforsta hagfræðideildar Háskóla Íslands. Þar bendir hann á hversu umfangsmikið ríkið er á íslensku fjármálamarkaði og hversu miklum fjármunum hversu miklir fjármunir eru bundnir í fjármálakerfinu. Í 2 bönkum 330 milljarðar. Í 3 lánasjóðum 120 milljarðar. Og auk þess er ríkið óbeint eða beint í ábyrgðum fyrir 857 milljarðar. Samtals er áhætta ríkisins, skattgreiðenda, okkar allra, það bil 2200 milljarðar. 2200 milljarðar. Það er verkefni okkar að velta því fyrir okkur hvort að sú áhætta sem við höfum ákveðið að leggja á ríkið, leggja á skattgreiðendur með því að binda fjármuni í fjármálakerfinu með þeim hætti sem gert er, þjóni þeim hagsmunum sem við eigum að þjóna, sem eru almannahagsmunir, hvort að það er ekki rétt ábending sem meðal annars kemur fram í nefndri hvítbók að við þurfum að fara að huga því að losa að eignum og líkt og Ásgeir Jónsson bendir á og ég hef gert hér líka og margir aðrir að það eru samfélagslegir innviðir sem við ættum að fara að huga, losa fjármuni úr fjármálakerfinu og setja þá í samfélagslega innviði. Máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Forseti, í tilefni þess að við skiluðum skýrslu starfshóps varðandi innanlandsflugið og flugvallakerfið og skópsku leiðina í síðustu viku, fórum vítt og breytt, þá hefur skapast umræða hér á þingi varðandi kolefnisspor flugsins. Og ég heyrt það í fengi þær athugasemdir að kolefnissporið sé miklu meira því að nýta flugið í stað þess að keyra landið. Og þá vil ég benda þingheimi á það að það er ekki meira kolefnisspor af innanlandsfluginu heldur af flutningu fólks vegi landsins á leiðunum. Ég
mér finnst mikilvægt að þetta komi fram þannig að umræðan fari ekki í einhverja villigötu sem snýr að þessu. Þannig að rétt að upplýsingar séu til staðar hjá öllum þingmönnum, háttvirtum, hvernig staðan á þessum málum. Og raunar þessi útreikningar með þeim hætti að þá ég að taka Vegagerðina. Þegar við ferðumstu þjóðvegi landsins þá að meðaltali 2,3 farþegar borð í vél. Færum þetta yfir á það kolefnisspor, yfir á innanlandsflugið og ákveðnar leiðir, þar sem við reisum með 70% nýtingu, þá kemur þetta mjög sambærilega út. Það sem hins vegar við vitum að það eru mun færri í hóp, eða sem sagt að meðaltali þú ferðast í flugi, þá þetta 1,5 til 1,8. Sem þýðir það aftur, ef það viðkomandi væri í bílum, þá þetta umtalsvert meira kolefnisspor sem til vegna þessa. Það er bara mikilvægt að þetta komi þessi skilningur sér til staðar og ég hyggst kynna hann betur á næstunni þannig og í því ljósi líka að starfshópurinn alltaf til að kynna sem flugskýrsluna varðandi samgönguáætlun, þannig að það innlegg sem kemur í samgönguáætlun varðandi það. Við bjóðumst bara til að koma fyrir alla þingflokkar sem tengjast því. Varðandi varaflugvöllina, sem síðan hitt máli í skýrslunni, þá það líka stórt mál í samtíð kolefnisspor þjóðarinnar. Þannig að menn séu að bera minna eldsneyti hér yfir hafið í umferðinni, heldur en að ef þeir hafa góða flugvelli, varaflugvelli, þá bera vélinni minna eldsneyti og þar með minna kolefnisspor. Bara til upplýsingar hér á þinginu. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Hæstv. forseti. Hér ég komin í dag til þess að vekja athygli á vandamáli sem hefur verið í mörg ár. Það vandamál framhaldsskólanema af landsbyggðinni sem flytja á höfuðborgarsvæðið til þess að stunda nám. Staðreyndin sú að 17 framhaldsskólar landsins eru á höfuðborgarsvæðinu og það mjög margt ungt fólk sem kemur af landsbyggðinni til þess að stunda nám. En það lendir á vegg. Það nefnilega ekki neitt húsnæði í boði fyrir þeim. Þeir nemendagarðar sem eru á höfuðborgarsvæðinu eru ætlaðir fyrir háskólanema. Því reyna mjög margir nemendur að flytja inn á vinafólk eða ættingja og sumir reyna fyrir sér á leigumarkaðnum. En sá frumskógur hentar ekki 15 til 18 ára ungmennum. Því eru sumir sem taka á það ráð að hætta í námi eða skipta námsbraut og það bitnar gjarnan á iðnnámi. En þetta á ekki að vera svona. Ungmenni eiga rétt á að stunda það nám sem þeir vilja. Húsnæðismál eiga ekki að vera vandamál fyrir þennan aldurshóp og ég nokkuð viss að foreldrar vilji ekki senda börnin sín í þessar óvissu aðstæður. Hæstv. forseti, því tel ég nauðsynlegt að það verði komið á fót heimavist á höfuðborgarsvæðinu fyrir framhaldsskólanema af landsbyggðinni. Það myndi opna möguleika margra nemenda og einnig vera leið til að auka jafnrétti nemenda á Íslandi. Því allir eiga rétt á sama námi, óháð því hvaðan þeir koma. Svo sem hér stendur leggur því fram í dag tillögu til þingsályktunar heimavist á höfuðborgarsvæðinu. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, með leyfi forseta, deyr fé, deyja frændur, deyr sjálfur hið sama. En orðskýrt aldrei hver þessi góðan getur. Svo kveðið í Hávamálum og má örugglega segja að þessi þekktasti hluti Hávamála, meira það síðar. Á Vísindavefnum grein sem heitir Skilar stjórnmálaáróður árangri og hvers vegna þá? Í þeirri grein svokallað ELM-líkan útskýrt hvernig það að meðtaka stjórnmálaáróður á mismunandi hátt, með leyfi forseta. Með því að huga gaumgæfilega að þeim rökum sem eru sett fram, að hvaða niðurstöður komist og hvernig það gert. Þetta nefnt kjarnaleið, eða með því að beina athyglinni að yfirborðskenndum eiginleikum skilaboðanna sem krefjast ekki mikillar ígrundunar. Þetta kallast jaðarleið. Dæmi jaðarleið eru þau áhrif sem útlit hefur á trúverðugleika áróðurs. Í greininni Arnold Schwarzenegger nefndur sem dæmi, hvernig frægð hans og vaxtarrækt hefur vafalaust haft áhrif á marga kjósendur. Í rökfræðinni kallast þessi áhrif tilvísun í kennivald, eða á ensku appeal to authority, og flokkað sem rökvilla. Þessa rökvillu má lýsa í nokkrum stuttum setningum.
ekki dæma bókina af kápunni, ekki dæma stjórnmálaflokk af nafninu, ekki dæma þingmanninn af klæðaburði eða almennt ekki dæma innihaldið af útlitinu. Skortur á trausti á Alþingi vandamál. Svo stórt vandamál að það ekki nóg að klæða sig bara í falleg föt og láta eins og allt sé í stakasta lagi. Við förum ekki jaðarleið að því að efla traust á Alþingi og stjórnmál. Við verðum að fara þá leið sem Hávamál benda okkur á, kjarnaleiðina. Við verðum að byggja upp orðstýr okkar og þingsins á góðan hátt, ekki með íburði og sýndarmennsku. Máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Snæbjörn Brynjarsson. Virðulegi forseti, lesi maður blöðin eða veffjölmiðla í dag má lesa að 4 þingmenn séu að stefna öryrkja. 4 þingmenn ætla að stefna öryrkja og vilja miskabætur eða einhverja refsingu. Og ég kom hingað upp í þetta púlt þess að lýsa yfir hneykslun minni. Mér blöskrar þetta framferði, mér blöskrar að fólk sem með margfaldar tekjur á við þennan einstakling hópist saman gegn þessari einu manneskju og krefjist refsingar. Nei, þessi menn hafa sýnt að þeir hafa hvorki manndóm né kjark til að biðjast afsökunar á hegðun sinni eða bara segja af sér. Segja af sér og biðjast auðmjúklega fyrirgefningar. Og mér finnst það alveg ótrúlegt að hugsa til þess að þeim hafi dottið í hug að stefna þessari manneskju. Þeir ættu frekar að þakka henni fyrir að hafa kennt sér mikilvæga lífslexíu. Máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það svona ákveðin stjórnmálamenning, hugsa ég í hverju samfélagi, þar sem að stjórnmálamenn tileinka sér orðfæri sem að venjulegt fólk kannast kannski ekki við úr daglegu lífi. Hvenær fagnar maður svo sem að eitthvað hafi gerst eða harmar að eitthvað hafi gerst svona við matarborðið, maður talar svona sem stjórnmálamaður. Auðvitað er þetta komið til vegna þess að við viljum tala skýrt og við lærum ákveðið tungumál og ákveðna framkomu sem hugsað til þess að við getum talað við óbúslega fjölbreyttan og stóran hóp fólks að máli sem allir skilja sameiginlega. En eitt af því sem fylgir sumri stjórnmálamenningu, og ég vil meina að sé tilfelli hér á Íslandi, eru svona ákveðnar leikreglur. Hvað þykir í lagi? Hvað veki almennan hneykslan? Hvað þykir töff? Hvað þykir snjallt? Og því miður að þá er eitt af því sem að þykir, eða virðist þykja, svolítið töff, svolítið snjallt í íslenskri stjórnmálamenningu og þó víðar væri leitað, er að geta snúið út úr hlutum með mjög glæsilegum hætti. Maður rekst ofta á þetta hérna í pontu, en það er þá venjulega af svo lítilli stærðargráðu að maður er ekki alveg viss hvort að viðkomandi hafi raunverulega misskilið það sem var sagt, eða hvort það sé vísvönd að snúa út úr, eða hafi bara svona einhvern veginn ekki haft fyrir að hugsa, vegna þess að það hentaði ekki að hugsa og það hentaði betur að misskilja eitthvað. En þetta er óheiðarlegt og við eigum ekki að líta á þetta sem einhverja svona pólitíska herkænsku eða eitthvað því líkt. Við eigum bara að líta á þetta sem óheiðarleika, alveg eins og við lítum á lygi sem óheiðarleika. Það að snúa út úr því sem fólk segir er óheiðarlegt. Að gera fólki upp skoðanir sem það hefur ekki er óheiðarlegt. Þetta gerum við öll af og til óvart og við verðum að sýna umburðarlyndi gagnvart því. En við verðum líka að stilla okkar eigið siðferði að því að gera sem allra minnst af þessu. Og að þegar við grípum sjálf okkur við að gera eitthvað slíkt, þá eigum við að skammast okkur pínlítið og við eigum að reyna að gera betur næst. Þetta er það sem við vantar í íslenska stjórnmálamenningu upp á virðingu Alþingis að gera og þó víðar væri leitað. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, samgöngur og aðrar innviðaframkvæmdir eru grundvallaratriði til að byggja upp lífsgæði og styrkja samkeppnisstöðu landsbyggðarinnar til þess að efla grunn og skapa grunn að tækifærum fyrir byggðir landsins. Þetta er á okkar ábyrgð. Það er á okkar ábyrgð hér á þessu þingi að þessar áherslur gangi eftir. Við sjáum fyrir okkur miklar breytingar í hefðbundnum atvinnugreinum þar sem að höndum fækkar, færri hendur búa til mikil verðmæti. Við þurfum að skapa ný tækifæri. Innviðirnir eru grunnur að því að slíkt sé hægt. Það á við fjarskipti, samgöngur og aðra slíka innviði.
Það liggur núna fyrir tillaga um breytingar á samgönguáætlun. Hún snýst um þetta. Hún snýst um það að stíga stórstíg skref til styrkingar byggða í landinu. Eflingu á þjónustu við landsbyggðina, eflingu á samgöngum fyrir höfuðborgarsvæðið og landsmenn alla, aukið umferðaröryggi, færri slys, minna tjón fyrir samfélagið og þá ekki verið að setja verðmið á mannlegan harmleik. Ég vil fagna því samkomulagi sem forsætisráðherra beitti sig fyrir þetta mikilvæga mál hér í þinginu í gær. Og ég vil hvetja hv. þingmenn til að nota nú tækifærið sem framundan þar til að við tökum þetta mál til umfjöllunar aftur á vettvangi umhverfis- og samgöngunefndar miðjan janúar og kynna sér nú málið vel. Nálgast þetta með málefnalegum og ábyrgum hætti. Með það í huga hvert við stefnum, hversu mikilvægt þetta fyrir okkur öll. Við ljúkum svo þessu máli fyrir lok janúar og ég sagði hér í ræðustól hv. Alþingis í gær að við ættum að gefa þjóðinni þetta í jólagjöf. Við skulum bara færa þetta í nýársgjöf. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Já, hvað ætlum við að gefa þjóðinni okkar í jólagjöf? Það búið að slengja í lás öllum möguleikum til þess að bæta hag okkar minnstu bræðra og systra. Fjárlögin fyrir árið 2019 hafa verið afgreidd, fjárauki verður tekin út núna á næstunni. Það ekki möguleiki að bæta kjör þeirra fyrir árið 2020. Það búið að slengja öll í lás. Í morgun hafði samband við mig kona sem að vinna hjá góðgerðarsamtökum. Það voru 120 einstaklingar sem komu til hennar í gær og þáðu gjafakort, bónuskort. Hún sagði að það væri sárara en tárum taki að horfa upp á það hvað í rauninni eymdin hefur vaxið ótrúlega mikið á árinu 2018. Við fengum 181.000 krónur í jólabónus, við þingmenn. Ég veit hvað ég ætla að gefa í jólagjöf. Ég skal sýna ykkur það, hv. forseti. Ég tók út jólabónusinn minn. Og ég skora á alla hér að gera slíkt hið sama, því við höfum efni á því að kaupa gjafakort fyrir fátækt fólk og rétta það til góðgerðarsamtaka og ganga á undan með góðu fordæmi. Gleðileg jól. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ekkert mál hefur borið hærra undanfarið en svo umræða sem átti sér stað á dögunum á Klausturbar. Þær samræður sem þar áttu sér stað rötuðu í fjölmiðla og höfðu áhrif á pólitíska umræðu og störf Alþingis og gera enn. Áhrifin eru reyndar ekki nærri öll fram komin að mínu mati. Því að nú þegar liggur fyrir að 4 þeirra þingmanna Miðflokksins sem tóku þátt í þessum skelfilegu umræðum á Klausturbar þetta kvöld hafa tekið ákvörðun að gera kröfu bætur á hendur þeim sem að upptökunni stóð. Það verður bara ekki hjá því komist að lýsa bæði furðu en líka skömm á þessari ákvörðun. Við erum hér að tala atvik þar sem að forseti Alþingis þurfti að biðja bæði þing og þjóð afsökunar og í mínum huga lýsir þetta algjöru skilningsleysi á alvarleika málsins og á þeirri stöðu sem að þessi fjórmenningar hafa komið sér í að fara fram með þessum hætti sem þeir nú gera. Að mínu mati þetta enn og aftur tilraun til þess að drepa málinu á dreif, beina athyglinni annað og reyna leið að komast hjá því að axla ábyrgð á eigin orðum og gjörðum og það þessum þingmönnum hreint ekki til sóma. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, herra forseti, við búum í landi þar sem náttúruöflin geta tekið öll völd hvenær sem og skollið geta á snarvitlaus veður eins og hendi sé veifað. Forsenda þess að hjálp geti borist þegar slys verða í óbyggðum í dreifbýli á vegum landsins til sjós að það sé fyrir hendi örugg fjarskipti. Í svari hæstvirts samgönguráðherra útbreiðslu farsímasambands á landinu
kemur fram að 4% landsmanna eru ennþá án farsímaþjónustu. Við erum komin nálægt því að öll heimili í landinu hafa farsímasamband en það er ennþá verk að vinna. Með sívaxandi ferðaþjónustu er nauðsynlegt að bæta hér úr skák. Þeir gestir sem heimsækja okkur koma margir hverjir frá löndum þar sem náttúran er ekki eins miskunnarlaus og svo íslenska. Mér barst bréf frá einstaklingi sem kemur að ferðaþjónustusvæði þar sem 4 tíma ganga er frá stað til að ná farsímasambandi og staðinn sækja hundruð ferðamanna heim á hverju ári og því bara tímaspursmál hvenær eitthvað slys verður og þá verði hægt að ná í neyðarþjónustu. Mikið er búið að gera í þessum málum, sérstaklega hefur farsímasambandið með nútímasniði batnað á miðunum í kringum landi og það er gott, það veitir sjómönnum öryggi við sín störf. 10. hluti hálendisvega yfir 200 metrum er án farsímasambands og það er nokkuð sem ég tel að verða að leggja áherslu á að bæta. Slys á fólki á vegum er okkur ákaflega dýrt fyrir þjóðfélagið og því er nauðsynlegt að sé hægt að kalla til hjálparsveitir sem fyrst. Því vona ég að vinnu við aðgerðaáætlanir í fjarskiptum fyrir árin 2019 til 2033 verði því forgangsraðað ofarlega að hraða uppbyggingu þessara grunnþjónustu því að farsímasamband er grunnþjónusta í dag þó að það sé ekki skilgreint þannig í lögum. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti. Það er átakanlegt að fylgjast með ástandi mála í Bretlandi þessar mundir. Þar sem ríkisstjórnin heyktist á því að láta fara fram atkvæðagreiðslu samninginn við Evrópusambandið útgöngu Breta úr ESB. Theresa May mátti í staðinn ganga svipugöngin meginland Evrópu, áþekka liðsbón Skarphéðins í Njálu þegar hann fór milli höfðingja til að hljóta þar enga áheyrn. Og hennar bíður að takast nú á við vantrauststillögu í þinginu í kvöld. Bretar vita ekki sitt rjúkandi ráð. Smám saman virðist vera að renna upp fyrir þeim að þeir hafa látið öfgaöfl ráða ferðinni í Brexit. Þeir hafa freistast til að ljá eyra við áróðri þeirra sem ala á ótta og andúð á öðrum. Tala gegn samráði og samvinnu en aðhyllast átök og ofstópastjórnmál þar sem annar aðilinn á alltaf að fara með sigur af hólmi en hinir séu þá sigraðir. Því tímabili stóra Bretlands lauk reyndar fyrir fullt og allt eftir síðustu heimsstyrjöld. En sumir virðast ekki hafa horfst í augu við það enn. Þau öfl sem hafa ráðið ferðinni láta sér í léttu rúmi liggja lífskjör almennings eða stöðu atvinnulífsins eða jafnvel væntanlega stöðu þjóðarbúsins. Segja má að Bretar hafi hagað samningaviðræðum sínum við Evrópusambandið með því að hóta stórfelldum refsiaðgerðum en þær refsiaðgerðir beinast að þeim sjálfum. Þeir hóta Evrópusambandinu að beita sjálfa sig stórfelldum refsiaðgerðum. Þeir eru grimmri sókn að eigin marki. Þeir eru þjóð í umsátri eigin ranghugmynda. Þær ógöngur sem blasa við Bretum ættu að vera okkur víti til varnaðar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, mér langar eins og einhverjir háttvirtir samþingmenn mínir hafa gert bæði í dag og gær að koma hér aðeins orðum að nýrri hvítbók fjármálakerfið. Eins og þingheimur veit þá kom hún hér út á dögunum og er margt ágætt. Það er gott að fá á einn stað að margar hugmyndir sem að þar eru dregnar fram og verður ágætistól fyrir okkur að vinna með í þeirri vinnu sem framundan er þegar að fjármálakerfinu kemur. Það er sem sagt margt ágætt þarna, en mér finnst ýmislegt sem að kemur fram í skýrslunni vekja upp miklar spurningar og hvetja til sérstaklega mikillar umræðu. Það þarf til dæmis að ræða mjög vel spurningar eignarhald á fjármálastofnunum. Ég
lesandi hvítbókina, mér fannst nú á köflum að verið að ræða stefnu fyrrverandi ríkisstjórnar þegar kemur að fjármálakerfinu og vísa til þess sem í stjórnarsáttmálanum fram kemur þau mál. En í þessari umræðu gríðarlega mikilvægt að við höfum öll í huga að meiri hluti þjóðarinnar hefur sýnt sig vilja, fyrst og fremst gagnsæi þegar kemur að fjármálakerfinu og líka þegar kemur að eignarhaldi fjármálakerfisins. Hann líka jákvæður í garð eignarhalds ríkisins. Það þýðir ekki endilega ríkið eiga aðra hverja fjármálastofnun, en við skulum hafa þetta í huga þegar við tökum okkar ákvarðanir og þegar við ræðum hvernig eignarhaldi ríkisins á fjármálastofnunum eigi að vera fyrir komið. Þá eitt sem ég hefði viljað fá betri og ítarlegri umfjöllun í hvítbókinni og það hugmyndin samfélagsbanka. Það eitthvað sem ég held að við eigum vel að hafa í huga að gríðarlega spennandi og jákvætt fyrirbæri sem hefur einmitt hlotið nokkra ágætis hljómgrunn á meðal þjóðarinnar og aldeilis einna messu virði að ræða hvort hægt sé að koma á fót hér. Tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, í fréttum eldingarstormur sem gekk yfir í gær, auk fjölda erfiðra og tilfinningaþrungina mála og má taka undir þau orð sem hér hafa fallið hjá hv. þingmönnum. En í slíkum fjölmiðlastormi hætta á að mikilvæg mál sem eiga eftir að hafa mikil áhrif á samfélagið í framtíðinni fái ekki þá athygli sem þau verðskulda, heldur týnist í dægurþrasinu. Dæmi slíka frétt birtist í gær í dálknum 200 mílum á mbl.is. Það fór lítið fyrir henni en í henni var fjallað skýrslu sem sjávarútvegsráðherra ætlaði að leggja fram í október síðastliðnum. Og ég legg hér áherslu á sagnorðið ætlaði. Fréttin fjallaði sem sagt að ný skýrsla þjóðhagsleg áhrif hvalveiða væri ekki enn komin fram en mun vera von á henni áramót, 2 til 3 mánuðum síðar en áætlað var, sem raunar aðeins örlítið lengri tími en beðið hefur verið eftir fiskeldisfrumvarpi hæstv. Ráðherra sem boðað var samkvæmt þingmálaskrá í nóvember. Herra forseti, skýrslunni ætlað að leggja mat á þjóðhagslegt mikilvægi hvalveiða, en ég leyfi mér að óttast að skýrslan nái ekki utan það tap sem íslenskt þjóðfélag verður fyrir vegna hvalveiða. Tap sem erfitt að mæla því að það felst meðal annars í viðskiptatækifærum sem aldrei urðu en hefðu til dæmis getað skapað íslensku samfélagi auknar tekjur fyrir afurðir sínar á erlendum mörkuðum. Tækifæri sem ekki urðu að veruleika vegna hagsmuna eins fyrirtækis sem neitar að horfast í augu við þá staðreynd að hvalveiðar njóta álíka skilnings umheimsins og veiðar á pandabjörnum myndu gera hér í okkar heimalandi. En hafið ekki áhyggjur, kæri þingheimur, það verið að gera skýrslu sem reyndar skiptir kannski ekki máli því að hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hefur þegar boðað óbreytta stefnu í hvalveiðum í svari við fyrirspurn hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur. Herra forseti, ekki kominn tími til að við hvílum okkur á hvalveiðum? Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, öryggi ekki tryggt á yfirfullum bráðadeildum. Svona var fyrirsögn í einu dagblaðanna fyrir nokkrum dögum. Þessi fyrirsögn því miður ekki ný af nálinni, en þó virðist sem nýting sjúkrarúma á bráðalegudeildum Landspítalans hafi náð nýjum hæðum í síðustu viku þegar hún fór í 117%. Og það þarf ekki mikla reikningsmeistara til að átta sig á því að það ekki sérstaklega auðvelt, þetta kaldhæðni, að tryggja öryggi sjúklinga við slíkar aðstæður. Velferðarnefnd fékk forstjóra Landspítalans með sínu fólki, landlækni og heilbrigðisráðherra til fundar í morgun málið. Það klárt að það eru margar samverkandi ástæður fyrir þessu vanda, en það líka ljóst að spítalinn ásamt heilbrigðisyfirvöldum með málið undir smásjá. Það margt í pípunum sem vonandi slá á vandann, en því miður eru margar af þeim aðgerðum sem eru í bígerð langtímalausnir. Mig langar til að beina sjónum hér aðeins að mönnunarvandanum. Hann hefur aukist á síðustu árum, ekki síst meðal hjúkrunarfræðinga, og þar liggur ekki síst vandinn. Við erum að mennta hjúkrunarfræðinga, það ennþá aðsókn í námið, en þeir eru mun síður en áður að skila sér inn í þessi störf. Og það síðan líka ljóst að það eru margar ástæður þar undir. Það álag og það minnkar ekki
við þessar aðstæður. Það eru aðstæður og það eru launin. Og svo smættum við þetta niður þar sem ég langar að læða hér niður í launavanda. Það er nefnilega rík ástæða hér að þessu tilefni að rifja upp þá staðreynd að laun hjúkrunarfræðinga, líkt og laun margra annarra starfsstétta, svokallaðra kvennastétta, eru lægri en launakjör annarra stétta miðað við sambærilega menntun og sambærilega ábyrgð á vegum hins opinbera. Síðastliðið vor lagði þingflokkur Viðreisnar ásamt góðum hópi samþingmanna fram tillögu sem fór í sér að skoða ráðherra fjármála yrði falið að leiða viðræður við aðila vinnumarkaðarins og Samband íslenskra sveitarfélaga sérstakt átak þjóðarsátt bætt kjör launa kvennastétta. Og átakið fæli í sér sérstakan kjarasamning bætt launakjör þessara stétta. Í meðförum meirihlutans síðastliðið vor var þessi tillaga þykkt út svo að nær engu er orðin. En aðstæðurnar í dag benda til þess að það er full ástæða fyrir stjórnvöld að endurskoða hug sinn núna. Þessi staða, ekki síst þegar hún er síendurtekin, er dauðans alvara. Að síðustu tekur til máls og ræðisstjóri þingsins hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstvirtur forseti. 6. desember síðastliðinn féll dómur Hæstaréttar aflahlutdeild í makríl. Sjávarútvegsráðherra hefur sagt að dómurinn kalli á endurskoðun á reglum stjórn makrílveiða. Og fjármálaráðherra hefur sagt að vonandi verði hægt að leysa málið með viðræðum. Í dómnum kemur fram að áfrýjendur segjast hafa orðið fyrir hagnaðarmissi upp á 2,7 milljarða. Samkvæmt dómi Hæstaréttar hefur ráðuneytið átt að gefa út aflahlutdeild í makríl árið 2011 sem byggð var á veiðum þriggja næstliðinna ára 2008, 2009 og 2010. Áfrýjandi segir aflahlutdeildina hafi átt að vera 15,7%. Á árunum fyrir hið eftirminnilega ár 2008 fór að verða vart við makríl á fiskimiðum fyrir austan og norðan land. Mikil aukning varð á lönduðum makríl árin þar á eftir. Það var hvalreki fyrir okkur sem þjóð að fá þessa fisktegund inn í lögsöguna á þessum efnahagslega erfiðu árum. Þess er vert að geta að fyrstu árin var makríll meðafli með síldveiðum og var að mestu nýttur í bræðslu. Verðmæti afla sem bræddur er að öllu jöfnu minni en sá afli sem unninn til manneldis. Voru það meðal annars rökin fyrir því að úthluta afla til manneldisvinnslu og lítil þekking á makrílvinnslu var í landinu á þessum tíma og rökin fyrir því að hleypa fleirum að veiðunum voru mikil þrátt fyrir þær útgerðir sem hófu veiða 2011 hefðu ekki aflareynslu. Þær höfðu hins vegar margar úrræði til að vinna makríl til manneldis. Við munum eftir deilinu magn veiðiréttar úr þessum deilistofni við nágrannaþjóðir okkar. Hluti af því sem Norðmenn og fleiri þjóðir settu út á var hvernig umgengnin aflan var á þessum tíma. Það er að segja, mestu magninu var landað til bræðslu eða yfir 70%. Umræðum störf þingsins er þá lokið og verður gengið til atkvæðagreiðslna og rétt að hringja þær inn. Tekið er fyrir annað dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar númer 21/2018 breytingu á 4., 12. og 22. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 339. mál á þingskjali 408,
Nefndarálit á þingskjali 648. Framhald síðari umræða, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 55 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði og verður þannig send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið fyrir þriðja dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 153/2018 breytingu á 11. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 340. mál, þingskjali 409 og nefndarálit á þingskjali 649. Framhald síðari umræðu og atkvæðagreiðsla. Greidd er atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 55 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið fyrir fjórða dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 152/2018 breytingu á 11. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 341. mál á þingskjali 410, nefndarálit á þingskjali 650. Framhald síðari umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 55 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 22/2018 breytingu á 11. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 342. mál á þingskjali 411, nefndarálit á þingskjali 651. Framhald síðari umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 56 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 102/2018 breytingu á 22. viðauka og bókun 37 við EES-samninginn, stjórnartillaga 343. mál á þingskjali 412 og nefndarálit á þingskjali 652. Framhald síðari umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 57 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði og verður send þannig hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá tekið fyrir 7. dagskrármálið breyting á ýmsum lögum vegna fjárlaga 2019, stjórnarfrumvarp 3. mál á þingskjali 605, nefndarálit á þingskjali 634, framhald 3. umræða, atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, það eru tvö meginþemu sem einkenna þetta frumvarp. Annars vegar áframhald bráðabirgðaákvæða, framlenging á ákvæðum sem sett voru við allt aðrar aðstæður en nú eru uppi og hins vegar er þetta sjálfvirk hækkun gjalda. Það skortir algjörlega framtíðarsýn og það er enginn metnaður lagður í langtímaáætlanir í stórum velferðarmálum og þetta á til dæmis við málefni sem snerta öryrkja og uppbyggingu og rekstur hjúkrunarheimila. Og við í Samfylkingunni munum ekki styðja þetta frumvarp. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, í þessu frumvarpi er að finna eðlilegar hækkanir vegna hækkunar á verðlagi, á það til dæmis við hækkun á áfengi og tóbaki. Hins vegar eru hér áherslur ríkisstjórnarinnar sem Miðflokkurinn getur ekki stutt. Má það nefna hækkun á kolefnisgjaldi. Kolefnisskattur ríkisstjórnarinnar er stefnulaus og honum er ekki jafnað niður á landsmenn með sanngjörnum hætti. Ríkisstjórnin hefur hækkað þetta gjald úr öllu hófi. Hér er verið að lækka gjöld á fjármálafyrirtæki, banka og tryggingafélög. Það er sérstakt áhugamál ríkisstjórnarinnar að gera vel við bankana og Sjálfstæðisflokkurinn hlakkar yfir undirlátssemi Vinstri grænna í þessum efnum. Í sama frumvarpi er verið að hækka gjald á eldri borgara á dvalarheimilum og enn er vegið að öryrkjum með því að lækka framlög til starfsendurhæfingarsjóðs. Ég segi nei. Forseti hefur ekki tekið eftir því að fleiri óski að ræða atkvæðagreiðsluna og getum við þá hafið hana.
Í nefndaráliti á þingskjali 634 töluliður 1–4 er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar og hefst nú atkvæðagreiðslan breytingartillögu. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 33 atkvæðum gegn 8 og 17 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði frumvarpið í heild svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson, 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, við erum hér við lokaatkvæðagreiðslu á ýmsum aðgerðum vegna forsenda fjárlaga. Við erum að stíga skref í þá átt að gera tekjuskattskerfið sanngjarnara. Við erum að stíga átt í þá veru að hækka kolefnisgjöld. Við erum að hækka barnabætur og fleira mætti telja. Ég tel að ríkisstjórnin sé á réttri leið með þetta frumvarp og er því ánægður að fá að greiða atkvæði með þessu. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði og þá eins og þeir vilja? Ef svo er atkvæðagreiðslunni lokið og frumvarpið svo breytt í heild samþykkt með 32 atkvæðum gegn 8 og 18 greiða ekki atkvæði. Verður send hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Forseti vill þá greiða hv. þingmenn með því að ekki er þörf fyrir frekari atkvæðagreiðslur í dag og forseti biður þá þingmenn velvirðingar sem hafa búin að búa undir meira harðræði af sinni hálfu. Það er að segja að hér er aftur settur fundur með frekari atkvæðagreiðslum síðdegis. Nú er það mat okkar að ekki sé þörf á slíku og verður því eingöngu unnið við dagskrá þessa fundar í dag og ekki fleiri fundi eða fleiri atkvæðagreiðslur að ræða í dag. En við slíku má mjög búast á morgun og það sem eftir lifir þinghaldsins fram að jólum. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga 2019, stjórnarfrumvarp, annað mál, þingskjali 2, nefndarálit á þingskjali 638 og 653, breytingartillögur á þingskjali 639. Önnur umræða. Það stendur yfir fundur á Alþingi, hv. þingmenn. Til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar frumvarp til laga ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga fyrir árið 2019. Þetta er á þingskjali 638. Nefndin fjallaði málið og fékk á sinn fund fulltrúa fjármála- og efnahagsráðuneytisins, ríkisskattstjóra, Samtökum atvinnulífsins, Alþýðusambandi Íslands, frá Öryrkjabandalagi Íslands, auk þess sem nefndinni bárust umsagnir frá Félagi atvinnurekenda, ríkisskattstjóra, Hagsmunasamtökum heimilanna, Landssambandi eldri borgara, Öryrkjabandalaginu, Samtökum atvinnulífsins, Seðlabanka og Viðskiptaráði Íslands. Í frumvarpinu er lagt til að breyting á fjárhæðarmörkum efra skattþreps taki mið af breytingu vísitölu neysluverðs frá upphafi til loka hvers árs en ekki launavísitölu eins og gert er samkvæmt gildandi lögum. Með þessu er ætlunin að samræmi sé á milli uppfærslu persónuafsláttar og skattþreps en persónuafsláttur tekur breytingu með vísitölu neysluverðs samkvæmt gildandi lögum. Meirihlutinn telur æskilegt að stuðst sé við samræmda aðferðafræði við breytingu fjárhæðarmarka í tekjuskattskerfinu. Galli breytingartillögu frumvarpsins er hins vegar augljós. Þar sem launavísitalan hækkar nær undantekningarlaust meira en vísitala neysluverðs færast fleiri skattgreiðendur en áður í efra þrep tekjuskattsins vegna þess að fjárhæðarmörk hækka minna samkvæmt neysluverðsvísitölu en launavísitölu. Stöðugt fleiri einstaklingar með millitekjur greiða því tekjuskatt í efra þrepi eftir sem tíminn líður og að lokum að öðru óbreyttu færist nær allt launafólk í efra þrep tekjuskattsins.
Með því að miða breytingu fjárhæða, hvort heldur persónuafsláttar eða efra þrep tekjuskattsins við vísitölu neysluverðs en ekki almenna launaþróun, er búið til innbyggt ferli skattahækkana. Hækki persónuafsláttur í takt við verðlag en ekki hækkun launa, leiðir það óhjákvæmilega til þess að skattbyrði allra verður þyngri. Þessi innbyggði skattahækkunarferill er þegar til staðar í gildandi lögum. Breytingin sem lögð er til í frumvarpinu við útreikning fjárhæða efra skattþreps felur í raun í sér að komið er fyrir öðru innbyggðu ferli sem leiðir til þyngri skattbyrði, ekki síst milli tekjuhópa. Hækkun persónuafsláttar 1% umfram lögbundna hækkun í samræmi við vísitölu neysluverðs er jákvæð og vinnur gegn innbyggðum galla tekjuskattskerfisins. Í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar er lögð áhersla á að lækka tekjuskatt í neðra þrepi til að tryggja farsæla niðurstöðu kjarasamninga. Í fjármálaáætlun 2019 til 2023 sem samþykkt var á Alþingi í júní síðastliðnum kemur fram að unnið sé að heildarendurskoðun á skattkerfinu samhliða endurskoðun bótakerfa. Við endurskoðunina er haft að leiðarljósi að auka sérstaklega ráðstöfunartekjur lágtekjuhópa og þeirra sem eru með lægri millitekjur. Þessi vinna fer fram í samráði við aðila vinnumarkaðarins. Nefndin hefur upplýst að í fjármála- og efnahagsráðuneytinu sé til athugunar að búa til nýtt viðmið fyrir breytingar á persónuafslætti og fjárhæðamörkum þrepa samhliða endurskoðun tekjuskattskerfisins sem ekki er lokið. Ekki síst í því ljósi telur meirihluti rétt að breyting sú sem kveðin er á í 1. grein frumvarpsins verði tímabundin og falli úr gildi 31. desember 2019. Meirihlutinn undirstrikar mikilvægi þess að við endurskoðun tekjuskattskerfisins sé hugað að því að samræma aðferðafræði hækkun fjárhæða persónuafsláttar og skattþrepa en leið að koma í veg fyrir hin innbyggða sjálfkrafa hækkun á skattbyrði. Í frumvarpinu eru lagðar til viðbótarhækkanir á tekjuviðmiðum barnabóta umfram forsendur fjármálaáætlunar. Gert er ráð fyrir að árleg tekjumörk einstæðra foreldra hækki úr 2,9 milljónum í 3,6 milljónir eða 29% á milli ára. Tekjumörk hjá hjónum og sambýlisfólki verða tvöfalt hærri. Jafnframt verða tekjutengdar barnabætur með hverju barni undir 18 ára hækkaðar 5%. Í frumvarpinu er hert á tekjuskerðingu barnabóta þegar að tilteknu tekjumarki er náð til að tryggja að hækkun barnabóta gangi ekki upp allan tekjuskalann heldur gagnist fyrst og fremst þeim fjölskyldum sem hafa lægri tekjur. Samkvæmt gildandi lögum er tekjuskerðingarhlutfall barnabóta 4% með einu barni, 6% með 2 börnum og 8% með 3 börnum eða fleiri, þegar að tekjurnar fara umfram tekjuskerðingarmörkin. Í frumvarpinu er hins vegar lagt til að tekjuskerðingarhlutföllin hækki þegar að tilteknum tekjum er náð, það er 5,5 milljónir hjá einstæðu foreldri og 11 milljónir hjá hjónum og sambýlisfólki og verði 5,5% með einu barni og 7,5% með 2 og 9,5% með 3. Engar breytingar eru lagðar til á skerðingarhlutfalli tekjutengdra barnabóta með börnum yngri en 7 ára sem nú eru 4%, en lagt er til að bótafjárhæðin sjálf hækki á sama hátt og aðrar barnabætur 5%. Heildarútgjöld ríkisins vegna þessara breytinga eru áætluð 12,1 milljarður á komandi ári sem er hækkun 1,8 milljarð á milli ára. Þetta er 17,5% hækkun eða 14% að raungildi. Skerðingarmörk barnabóta samkvæmt tekjuskattslögum taka mið af þeim fjárhæðum sem þar koma fram, það er án þeirra þrepaskiptingar sem lögð er til í frumvarpinu.
Í umsögn sinni til nefndarinnar benti ríkisskattstjóri á að í samræmi við þá breytingu að skerðingarhlutfalli verði þrepaskipt miðað við tekjur væri nauðsynlegt að skýrt kæmi fram í lagaákvæðinu við hvaða fjárhæðir skyldi miða útreikning á 4% skerðingu viðbótar barnabóta vegna barna yngri en 7 ára. Í athugasemdum við 2. grein frumvarpsins kemur fram að skerðingarhlutfall tekjutengdra barnabóta með börnum yngri en 7 ára verði áfram 4% óháð tekjum. Nefndin leggur því til að við ákvæðið verði bætt texta þess efnis að skerðingin taki mið af tekjuskattsstofni umfram 7,2 milljónir hjá hjónum og 3,6 milljónir hjá einstæðu foreldri. Útreikningsreglur vaxtabóta sem tóku gildi í lok árs 2010 áttu að gilda í 2 ár en hafa hins vegar verið framlengdar árlega án breytinga. Enn unnið að heildarendurskoðun á húsnæðisstuðningi stjórnvalda í samhengi við tekjuskatt eins og áður gat og stuðning við barnafjölskyldur. Í því ljósi í frumvarpinu lagt til að reglurnar verði framlengdar 1 ár í viðbót en leið að nettó eignamörk bótanna hækki 10% og fjárhæðir hámarksvaxtagjalda og vaxtabóta 5%. Áætlað að útgjöld vegna vaxtabóta nemi alls 3,4 milljörðum á komandi ári, borið saman við nálægt 3 milljarða á þessu ári. Hækkunin 13,3%. Frá miðju ári 2014 hefur einstaklingum verið veitt tímabundin heimild til að taka út séreignarlífeyri skattfrjálst til að kaupa íbúðarhúsnæði eða greiða inn á veðlán sem hvílir á viðkomandi húsnæði. Á næsta ári fellur niður almenn heimild íbúðareiganda að uppfylltum ákveðnum skilyrðum til að nýta skattfrelsi séreignarsparnaðar með þessum hætti. Einstaklingar sem að kaupa sína fyrstu íbúð njóta þess áfram að geta nýtt séreignarsparnaðinn skattfrjálst. Sá stuðningur varanlegur og gildir í 10 ár fyrir hvern einstakling að uppfylltum ákveðnum skilyrðum. Á þessu ári áætlað að heildarstuðningur í formi skattleysis séreignarsparnaðar sé 5,5 milljarðar, þar af 3,5 milljarðar í formi lægri tekna fyrir ríkissjóðs og 2 milljarðar fyrir sveitarfélögin í formi lægra útsvars. Í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar lækkun tryggingagjalds sagt forgangsmál. Í samræmi við það lagt til í frumvarpinu að almennt tryggingagjald verði lækkað 0,25% 1. janúar næstkomandi og sömu tölu 0,25 frá og með 1. janúar 2020. Gert ráð fyrir að lækkun tryggingagjalds leiði til þess að tekjur ríkisins lækki 4 milljarða á næsta ári og samtals 8 milljarða árið 2020. Meirihlutinn styður lækkun tryggingagjalds sem styrkir samkeppnishæfni atvinnulífsins og gefur fyrirtækjum aukið svigrúm í komandi kjarasamningum. Þá ber að fagna því að fyrirsjáanleiki sé aukinn með því að binda strax í lög lækkun gjaldsins árið 2020. Auk þeirra breytinga sem að framan getið og varða tímabindingu ákvæðis 1. greinar frumvarpsins annars vegar og aukinn skýrleika við útreikning skerðinga barnabóta samkvæmt ábendingum ríkisskattstjóra hins vegar, leggur meirihlutinn til nokkrar breytingar tæknilegs eðlis og þarfnast ekki útskýringa. Meirihlutinn leggur til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingatillögum sem lagðar eru fram á sérstöku þingskjali númer 639. Undir þetta nefndarálit rita sá hér stendur og hv. þingmenn Bryndís Haraldsdóttir, Brynjar Níelsson, Ólafur Þór Gunnarsson og Ásgerður K. Gylfadóttir. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti.
Ég mæli hér fyrir nefndaráliti 1. minnihluta sem er fulltrúi Samfylkingarinnar í efnahags- og viðskiptanefnd. 1. minnihluti hefur áður bent á, m.a. í öðrum nefndarálitum, að á árunum fyrir efnahagshrunið jókst ójöfnuður hér á landi mikið og mun meira en annars staðar á Vesturlöndum en minnkaði síðan í hruninu. Þetta er fjallað í bókinni Ójöfnuður á Íslandi sem kom út haustið 2017 eftir þá Stefán Ólafsson og Arnald Sölva Kristjánsson. Þar kemur fram að 2/3 aukins ójafnaðar fyrir hrun skýrist af miklum vexti fjármagnstekna á efri hluta tekjustigans. Stærsti hluti þess þriðjungs sem eftir stendur skýrist af breyttri stefnu stjórnvalda í skatta- og bótamálum. Eftir hrun snerist þetta algjörlega við því að þá skýrist vaxandi jöfnuður að 1/3 hluta af stefnu stjórnvalda í skatta- og bótamálum en á 2/3 hlutum af minnkandi fjármagnstekjum. Nú hefur sú þróun sem varð fyrir efnahagshrunið hafist aftur og aðgerðir ríkisstjórnarinnar ýta undir vaxandi ójöfnuð, líkt og aðgerðir hinna tveggja ríkisstjórnanna sem starfað hafa eftir hrun. Hlutur tekjuhæstu 5% framteljenda var 17,3% árið 1995 en var orðinn 22,6% árið 2017 samkvæmt gögnum ríkisskattstjóra. Hlutur tekjuhæsta 1%-sins var 5,2% 1995 en er nú kominn í 9,4%. Á sama tíma fór hlutur hinna 95% alls þorra almennings úr 82,7% niður í 77,4%. Þessar tölur sýna mjög vel, herra forseti, að hér er vaxandi ójöfnuður. Stjórnvöld búa yfir stýritækjum sem geta í senn mildað og magnað ójöfnuðinn í skiptingu tekna og eigna í samfélaginu. Spurningin er aðeins hvort eða hvernig þau beita þeim stýritækjum. Ljóst er að stefna ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur er að ekki eigi að beita stýritækjum til að auka jöfnuð á árinu 2019 svo nokkru nemi og 1. minnihluti telur það miklar ýkjur, svo ekki sé meira sagt, hjá talsmönnum stjórnarflokkanna í fjárlaganefnd að leiðarstefið í fjárlögum sé jöfnuður. Miðstjórn ASÍ hefur bent á að rannsókn hagdeildar ASÍ á skattbyrði sýni að skattbyrði launafólks síðastliðin 20 ár hafi aukist og þeim mun meira eftir því sem tekjurnar eru lægri. Í ljósi stöðunnar á vinnumarkaði er það grafalvarlegt að stjórnvöld skuli ekki sýna því skilning að nauðsynlegt sé að bregðast við ákalli verkalýðshreyfingarinnar breytingar á húsnæðisstuðningi og að skattkerfið verði nýtt til jöfnunar ásamt því að efla barna- og vaxtabótakerfin. Hinn 30. nóvember síðastliðinn sendi miðstjórn Alþýðusambands Íslands frá sér eftirfarandi áskorun til stjórnvalda með leyfi forseta. Alþýðusamband Íslands skorar á stjórnvöld að hraða allri vinnu er lýtur að kröfum verkalýðshreyfingarinnar í komandi kjaraviðræðum. Ef aðgerða- og skilningsleysi sem hefur einkennt viðbrögð stjórnvalda heldur áfram er ljóst að erfitt mun reynast fyrir aðila vinnumarkaðarins að ganga frá nýjum kjarasamningi. Það er aðeins rétt rúmur mánuður þangað til kjarasamningar renna út. Stjórnvöld hafa ekki lagt neitt handfast fram til lausnar þeim gríðarlega vanda sem blasir við í húsnæðismálum. Þá vantar tillögur í skattamálum sem eru þó lykillinn að kröfum aukin jöfnuð. Það hefur verið ljóst árum saman að gera það þjóðarátak í húsnæðismálum. Fjöldi fólks er fastur í viðjum okurleigu, húsnæðisóöryggis. Það getur ekki keypt og margir búa við óviðunandi aðstæður. Þessi staða er meðal annars til komin vegna aðgerðaleysis stjórnvalda og sveitarstjórna og hefur verkalýðshreyfingin þó í langan tíma bent á vandann. Það er orðið sjálfstætt úrlausnarefni að laga húsnæðismarkaðinn enda liggur fyrir að þær kjarabætur sem samið hefur verið síðustu ár hafa brunnið upp á báli húsnæðiskostnaðar. Það þarf róttækar breytingar á kerfinu þannig að hagsmunir launafólks og heimila verði teknir fram yfir hagsmuni fjármagnseigenda. Breyting á skattkerfinu er mikilvægur áfangi í þeirri vegferð að vinda ofan af þeirri stóru skattatilfærslu sem orðið hefur síðustu ár
þar sem láglaunahópar hafa verið látnir borga reikninginn fyrir ríkasta hluta þjóðarinnar. Hér þarf breytta forgangsröð. Það er kominn tími til að hagsmunir lág- og millitekjufólks verði hafðir að leiðarljósi með breytingum á skattkerfinu og hækkun á barna- og vaxtabótakerfinu. Og hér lýkur tilvitnun í miðstjórn ASÍ. En forseti, skattastefna stjórnvalda segir til hvernig þau vilja búa að almenningi og hvernig stjórnvöld vilja sjá samfélagið þróast. Jöfnunarhlutverk skattkerfisins og áhrif þess á eignamyndun og tekjudreifingu er ekki síður mikilvæg en tekjuöflunarhlutverk þess. Franski hagfræðingurinn Thomas Piketty er sama sinnis og leggur til í metsölubók sinni sem kom út árið 2014 að komið verði á þrepaskiptum fjármagnsskatti til að auka jöfnuð í heiminum. Hann telur að skattkerfi sé langáhrifamesta tæki samfélagsins til að ná því markmiði að jafna kjör fólks. OECD, Efnahags- og framfarastofnunin, birti í desember 2014 skýrslu þar sem vitnað er til rannsókna sem sýna að aukinn ójöfnuður dregur úr hagvexti. Þær rannsóknir og fleiri virtar rannsóknir sýna að meiri jöfnuður leiðir til sanngjarnari samfélaga og styrkir hagkerfi og hagsæld. Ójöfnuður, hvort sem litið er til tekna eða eigna, er að aukast hér á landi. Ef stjórnvöld vilja jafna leikinn til að auka samfélagslegt traust þarf að beita bæði skatta- og bótakerfinu. Helsta niðurstaða skýrslu frá Norrænu ráðherranefndinni sem kom út í apríl síðastliðnum er að vaxandi ójöfnuður á Norðurlöndum megi skýra með því að bætur hafa ekki hækkað í takt við laun undanfarin ár. Ef stjórnvöld vilja vinna að auknum jöfnuði ættu þau að taka á þessu og sjá til þess að velferðarþjónusta verði gjaldfrjáls eða í boði fyrir mjög vægt gjald. Skattkerfisbreytingar sem stuðluðu að auknu jöfnuði hér á landi væru fleiri skattþrep, hærri persónuafsláttur, þrepaskiptur fjármagnstekjuskattur og stóreignaskattur á umtalsverðar eignir umfram íbúðarhúsnæði fólks, ásamt auknu vægi barnabóta og húsnæðisbóta. Ef ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur ætlar að draga úr ójöfnuði og hafa jöfnuð sem leiðarstef í ákvörðunum sínum, verður að leggja áherslu á jöfnunarhlutverk skattkerfisins, lyfta því þaki sem sett hefur verið á barnabætur í 5 ára fjármálaáætlun ríkisins og auka húsnæðisbætur til mikilla muna. En þetta er ekki gert. Þetta er ekki gert, herra forseti. Það er herra forseti í stólnum. Breytingar síðustu ára hér á landi á barna- og húsnæðisbótum, virðisaukaskatti og tekjuskatti ásamt afnámi auðlegðarskatt hafa allar haft neikvæð áhrif á jöfnuð. Niðurstöður alþjóðlegra rannsókna sem sýna neikvæð áhrif ójafnaðar á samfélag ásamt íslenskum og erlendum greiningum sem sýna skýr áhrif tekjujöfnunaraðgerða ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur ættu að vera stjórnarmeirihlutanum næg rök fyrir því að hverfa frá stefnu ójafnaðar síðastliðna ára og til að forðast að róa aftur á mið vaxandi misskiptingar. Löngu er tímabært að endurskoða skattalöggjöfina. Þar verður að líta bæði til tekjuöflunarhlutverksins og tekjujöfnunarhlutverksins. Einstökum greinum hefur margoft verið breytt frá gildistöku laganna tekjuskatt nr. 90 frá árinu 2003. Sem dæmi má nefna að með frumvarpinu ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga fyrir árið 2019 sem við ræðum hér er bráðabirgðaákvæði nr. 58 bætt við lögin. 1. grein frumvarpsins er fjárhæðarmörk milli neðra og efra þreps tekjuskattsstofns og að þau breytist í samræmi við breytingar á vísitölu neysluverðs. Það er jákvætt að sama viðmið sé þegar persónuafslætti og fjárhæðarmörkum þrepa er breytt, en skynsamlega hefði verið að breytingi fylgdi launavísitölu í stað neysluvísitölu og að það sama gilti barna- og vaxtabætur. Það er sannarlega jákvætt að barnabætur eigi ekki að skerðast við upphæð sem er langt undir lágmarkslaunum. 1. minnihluti vill þó minna á að einungis eru nokkrir mánuðir síðan að ríkisstjórnarflokkarnir felldu tillögu frá Samfylkingunni einmitt slíkt. Á hinn bóginn
auka skerðingar hjá millitekjuhópum við breytingarnar. Barnabótakerfið hefur markvisst verið veikt undanfarin ár og þúsundir barnafjölskyldna hafa dottið út úr kerfinu. Ríkisstjórnin og stjórnarmeirihlutinn leggur nú til að á árinu 2019 fái fólk undir miðgildislaunum engar barnabætur og þær byrja að skerðast á neðsta tekjufjórðungi. Skerðingarhlutföllin hafa verið allt of grimm og verða nú enn grimmari verði frumvarpið að lögum. Fyrirmynd ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur virðist vera tillögur Alþjóðagjaldeyrissjóðsins um fátækrastyrk til barnafjölskyldna. Í stað þess að líta til hinna norrænu ríkjanna um barnabætur til að jafna stöðu barnafólks við hina sem ekki eru með börn á framfæri. Barnabætur hafa á liðnum árum rýrnað mikið að raunvirði. Eftir hækkunina nú eru útgjöld til barnabóta svipuð af raunvirði og á árinu 2013. Í heild hefur húsnæðisstuðningur í gegnum vaxtabótakerfið rýrnað að raungildi ríflega 70% frá árinu 2013 og heimilum sem fengu vaxtabætur fækkaði tæplega 90.000 milli áranna 2013 og 2017. Þá hafa bótafjárhæðir verið óbreyttar frá árinu 2010 en gert ráð fyrir 5% hækkun þeirra samkvæmt frumvarpinu og til samanburðar má nefna að verðlag hefur frá árinu 2010 hækkað 25% og launavísitala ríflega 76%. Þetta gerir það að verkum að kerfið styður við sífellt færri heimili. Tekjulágt barnafólk sem á lítið eigið fé í húsnæði sínu fær nú lítinn sem engan stuðning í gegnum vaxtabótakerfið. Ríkisstjórnin segir ástæðu þess að vaxtabótakerfinu hefur verið haldið óbreytt í nær áratug sé að fyrirhugaðar séu breytingar á kerfinu. Þessi rök eru aum og halda ekki vatni. Á meðan að beðið er eftir endurskoðun vex vandi fólks á húsnæðismarkaði ár frá ári, fleiri og fleiri fá engar vaxtabætur, stærri hluti tekna fólks fer í vaxtagreiðslur og étur upp launahækkanir. Og því ástandi vill ríkisstjórnin hæstvirð og þeir þingmenn sem hana styðja viðhalda á árinu 2019. Með breytingu á persónuafsláttunum fá allir skattgreiðendur 500 kr. á mánuði aukalega til ráðstöfunartekjur. Aðgerðin kostar ríkissjóð 2,2 milljarða kr. Til samanburðar lækka veiðigjöld rúma 4 milljarða á milli ára sem stórútgerðin í landinu nýtur að stærstum hluta. Forgangsröðun ríkisstjórnarinnar er skýr hvað þetta varðar. Boðaðar eru breytingar á skattkerfinu sem kynntar verði í lok þessa árs. Aðeins eru nokkrir dagar eftir á þessu ári og þingfundum sem eftir eru má telja á fingrum annarrar handa. Ef breyta á skattkerfinu fyrir árið 2019 þarf að samþykkja þá lagabreytingu og auka fjárlög í kjölfarið. Fyrsti minnihluti telur vinnubrögð, seinagang og úrræðaleysi ríkisstjórnarinnar og stjórnarmeirihlutans ámælisverðan. Og lokum þetta, forseti, fyrsti minnihluti styður lækkun tryggingagjalds og tekur undir með meirihlutanum að sú aðgerð styrki samkeppnishæfni atvinnulífsins og gefi fyrirtækjum aukið svigrúm í komandi kjarasamningum. En herra forseti, þetta er nefndarálit frá þeirri sem hér stendur sem er fulltrúi Samfylkingarinnar í efnahags- og viðskiptanefnd. Og það má augljóst vera af því áliti að Samfylkingin styður ekki þetta frumvarp og gagnrýnir ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur harðlega og stjórnarmeirihlutann fyrir að grípa ekki til þeirra tækja sem að ríkið hefur yfir að ráða í skattkerfinu og bótakerfinu til þess að auka jöfnuð hér á landi og ójöfnuður fer vaxandi. Það sýna það allar tölur. Og við erum að róa nákvæmlega sömu mið og gert var hér fyrir hrun. Brennt barn ætti að forðast eldinn og ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur ætti að vita betur nema að það sé hreinlega stefnan að breikka bilið á
á milli þeirra sem eru sárafátækir og þeirra sem eiga stærsta hlutann af Íslandi. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, við fjöllum hér frumvarp til laga ýmsar aðgerðir í samræmi við forsendur fjárlaga fyrir árið 2019 og ég ætla að byrja hér að koma aðeins inn á séreignarsparnaðarúrræðið og eins og kemur hér fram í nefndaráliti að þá segir þar að sú heimild að greiða inn á veðlán sem hvílir á húsnæði og við kaupa á íbúðarhúsnæði verði felld niður þessi almenna heimild á næsta ári og þar með það skattfrelsi sem heimilt hefur verið að nota hvað varðar séreignarsparnað með þessum hætti. Ég hef áður komið inn á þetta mál í tengslum við fjárlagaumræðuna. Ég held að sé rétt að fara aðeins nánar út í það að hér og hefur verið mjög mikilvægt úrræði að ræða sem ríkisstjórnin hefur núna ákveðið að fella niður og þvert á ráðleggingar starfshóps sem skipaður var þessi mál mitt ár 2017. Eins og við þekkjum þá það árangursrík leið til eignamyndunar að greiða niður skuldir fyrir þá sem það geta. Og stjórnvöld eiga á hverjum tíma að leitast við að skapa aðstæður sem hvetja íbúðareigendur til þess að greiða niður skuldir eins og kostur er. Og með því að greiða inn á íbúðalán með viðbótarlífeyrissparnaði nýtur viðkomandi skattaafsláttar og mótframlags launagreiðanda auk þess sem innborgunin lækkar heildar- og vaxtagreiðslur og verðbætur. Hér því mikilvægt úrræði að ræða sem felur í sér skattfrjálsa ráðstöfun séreignarsparnaðar til íbúðarkaupa og inn á höfuðstól húsnæðislána. Samkvæmt upplýsingum frá lífeyrissjóðum þá hefur þetta ákvæði eða þetta úrræði verið töluvert notað og rúmlega 6.500 einstaklingar hafa sótt úrræði vegna kaupa á fyrstu íbúð en í október síðastliðið var greitt inn á lán hjá tæplega 3.000 einstaklingum og í sama mánuði bárust rúmlega 400 umsóknir og þetta samkvæmt nýjustu upplýsingum frá ríkisskattstjóra. Þannig að hér úrræði sem greinilega töluvert mikið notað. Hvað íbúðarkaup varðar þá hafa þeir sem hafa nýtt sér þetta úrræði geta fengið séreignina útborgað skattfrjálst upp í kaup á íbúð eins og kemur fram. Inn á höfuðstól húsnæðislána hefur verið heimilt að greiða allt að 4% framlag launþega og 2% framlag launagreiðanda að hámarki 500.000 krónur á ári fyrir einstakling en 750.000 krónur á ári fyrir hjón eða aðra sem uppfylla skilyrði til samsköttunar. Við þekkjum það öll, herra forseti, að verð á fasteignum hér á landi hefur hækkað verulega á undanförnum árum og framboð íbúða annar engan veginn eftirspurninni. Flestir undirliggjandi þættir vísa til þess að fasteignaverð sem núna í hæstu hæðum lækki ekki í bráð svo neinu nemur. Og þrátt fyrir þetta hefur ríkisstjórnin ákveðið að falla frá þessari mikilvægu heimild til að nýta séreignarsparnaðinn til íbúðarkaupa og niðurgreiðslu lána. Og þetta fellur niður mitt næsta ár eins og ég hef nefnt og komið hefur hér fram. Ég tel að hér séu mjög óskynsamlega ráðstöfun að ræða af hálfu ríkisstjórnarinnar og það mun draga auk þess úr uppsöfnun séreignarsparnaðar í stað þess að auka ætti heimildir hvað þetta sparnaðarform varðar. Og eins og ég sagði hér áðan þá skipaði forsætisráðherra starfshóp í júní 2017 til að fara yfir hlutverk lífeyrissjóða í uppbyggingu atvinnulífs og þessi nefnd, þessi hópur, lagði einmitt áherslu á að auka svigrúm til séreignar og húsnæðissparnaðar. Og þessi hópur skilaði vandaðri skýrslu núna í byrjun þessa árs. Og
Þessi starfshópur leggur til að því gefnu að lágmarksiðgjald í lífeyrissjóð verði hækkað úr 12% af launum í 15,5%, að stjórnvöld skoði í samráði við hagsmunaaðila að lögum verði breytt þannig að einstaklingar fái auknar heimildir til að ráðstafa viðbótarlífeyrissparnaði til húsnæðissparnaðar og jafnframt að sjóðfélagar geti ráðstafað 3,5% af 15,5% lágmarksiðgjalds í séreign eða til húsnæðissparnaðar að eigin vali. Að tryggður verði sveigjanleiki sjóðfélaga til að nýta séreignarsparnaðinn til að greiða inn á húsnæðislán og eða við íbúðarkaup. Með útreikningum hefur verið sýnt fram á að einstaklingar sem leggja til 15,5% af launum í lífeyrissjóð alla starfsævina munu safna upp tiltölulega góðum eftirlaunaréttindum. Og með viðbótarlífeyrissparnaði geta eftirlaun jafnvel orðið meiri heldur en atvinnutekjur. Og starfshópurinn leggur því til að stjórnvöld skoði að auka heimildir til séreignarsparnaðar og að nýta launatengdan lífeyrissparnað til húsnæðissparnaðar. Hér er sem sagt ríkisstjórnin að ganga þvert á þessar ráðleggingar starfshópsins. Og ekki verður annað séð en þessi ákvörðun ríkisstjórnarinnar að fella þetta almenna úrræði úttekt iðgjalda séreignarsparnað til kaupa á íbúð að greiða niður í húsnæðislán gangi því þvert á þessar tillögur og það eru mikil vonbrigði, herra forseti, það eru mikil vonbrigði. Miðflokkurinn flutti breytingartillögu hér við fjárlagafrumvarpið þess efnis að þetta heimildarákvæði til nýtingar séreignarsparnaðarins yrði áfram við lýði, það yrði sem sagt framlengt þegar það rennur út mitt næsta ár, en því miður þá var þessi tillaga felld hér í atkvæðagreiðslu af stjórnarflokkunum. Herra forseti, næst vil ég aðeins víkja hér að húsnæðismálunum og vaxtabótunum. Það verður ekki séð að ríkisstjórnin sé að taka á þessum húsnæðisvanda með raunhæfum lausnum. Og þessi stuðningur, þessi húsnæðisstuðningur sem að ríkisstjórnin leggur upp með, að hún styður að mestu leyti við eftirspurnarhlið íbúðamarkaðarins. Og reynslan síðustu ára ber augljóslega með sér að þessi aðferð er ekki að ná tilætluðum árangri. Stuðningur við eftirspurnarhliðina, hann hækkar verð og ýtir undir sveiflur. Það þarf að auka húsnæðisframboðið og það mun síðan leiða til lækkunar á húsnæðisverði. Gríðarlegar hækkanir á húsnæðisverði á síðustu árum eru fyrst og fremst komnar til vegna skorts á húsnæði. Og við þekkjum það, lítið framboð þýðir einfaldlega hærra verð. Og íbúðum kemur ekkert til með að fjölga þó svo að ríkisstjórnin setji meiri peninga í vaxtabætur. Það þarf að ráðast gegn rótum vandans sem er skortur á íbúðarhúsnæði á markaði. Og nóg framboð, eins og ég segi, þýðir lægra verð. Og það er brýnt að ráðast í aðgerðir til að lækka byggingarkostnað. Lækkun byggingarkostnaðar skapar aukinn hvata til þess að byggja og þannig eykst framboðið og verðið tekur að lækka. En það verður að segjast eins og er að skipulagsferlið í þessum málum er allt of svifaseint og tefur fyrir framkvæmdum. Það þarf að einfalda regluverkið í byggingariðnaði. Það er allt of flókið og það eru gerðar allt of ríkar kröfur í þessum efnum og auk þess sem að þetta stofnana umhverfi sem er í þessum málaflokki er að mínum dómi óskilvirkt. Það þarf að samræma reglur lóðaúthlutanir og ríkisvaldið þarf að styðja sveitarfélögin í því að drífa þetta ferli áfram. Stytta byggingartímann, hugsanlega að fara í aðrar byggingaraðferðir eins og einingarhús, hvort heldur úr timbri eða steypu, þannig að uppsetningin verði hröð og einföld. Í frumvarpinu kemur fram að hækka vaxtabætur milli ára og 13% og það verði 3,4 milljarðar settir í þennan málaflokk. Engu að síður er hér sögulega lága upphæð að ræða og hin mikla hækkun á húsnæðisverði undanfarin ár hefur einfaldlega
étið upp þessar vaxtabætur. Og einn helsti skerðingarþáttur vaxtabóta eins og við þekkjum hækkun á verðmæti eignar og þarna hafa líka aðrir þættir áhrif eins og hækkun launa og fjármagnstekjur. En frá árinu 2010 hafa vaxtabætur lækkað rúma 8 milljarða króna og þeim fjölskyldum sem eiga rétt á þessum bótum fækkað 30.000. Það er sem sagt búið að taka vaxtabæturnar af miklum fjölda fólks. Og það er því ekki í raun raunverulegt peningasjóðsstreymi að ræða í þessari boðaðri hækkun bótanna og bótagreiðslur til húsnæðiseigenda hafa því hríðlækkað á sama tíma og skattar á húseigendur hafa hækkað umtalsvert. Það sem skiptir höfuðmáli í þessu eru skerðingarmörkin. Hvenær byrja vaxtabæturnar að skerðast og það er bara þannig að skerðingar og niðurfellingarmörk vaxtabótanna hafa engan veginn fylgt verðlagi. Og auk þess hafa hámarksgreiðslur vaxtabóta nánast haldist þær sömu síðan 2011. Árið 2009 fengu 69% einhleypra fasteignaeigenda vaxtabætur. En árið 2017 þessi tala komið niður í 28%, sem sagt úr 69% niður í 28% á 6 árum. Það verður því að breyta þessum skerðingar- og niðurfellingarmörkum vaxtabóta. Og það er ekki að sjá að það er að gera svo neinu nemur í þessu frumvarpi. Reiknireglur vaxtabótanna haldast svo til óbreyttar áfram, viðmiðunarstærðir vaxtagjalda og hámarks vaxtabóta hækka 5% og nettóeigna 10% frá yfirstandandi ári. Ef reglunum verður ekki breytt er þessi boðaða hækkun á vaxtabótunum tilgangslaus. Það er bara þannig. Þetta kerfi er ekki að þjóna sínum tilgangi í dag. Og að bæta peningum í slíkt kerfi er bara einfaldlega slæm ráðstöfun. Vaxtabótakerfi eins og í dag gerir ekki ráð fyrir hærra húsnæðisverði og hærri vaxtagjöldum. Og slíkt kerfi er í raun og veru gagnslaust. Einkum og sér í lagi í þessum aðstæðum sem núna eru á húsnæðismarkaðnum og hafa verið á undanförnum árum. Og það sýnir kannski hversu meingallað þetta kerfi er að í frumvarpi til laga um fjáraukalögunum fyrir 2018 þá er endurmat vaxtabóta 1 milljarður króna. Það er að segja, það var 1 milljarður króna sem gekk ekki út á þessu ári í vaxtabætur. Og það er einfaldlega vegna þess að kerfið er með þeim hætti að þessar skerðingar hafa þau áhrif að fá færri og færri þessar bætur. Og þetta kristallast greinilega og mjög svo vel í fjáraukalögunum. Og gleymum því ekki þessari umræðu að Ísland er með hæstu og mestu hækkun húsnæðisverðs í heiminum, eða 70% á síðastliðnum 5 árum hér á höfuðborgarsvæðinu. Og einmitt í þessu er rétt að hafa í huga að Íbúðalánasjóður hefur bent á að vaxtabætur nái vart því hlutverki að stuðla að húsnæðisöryggi landsmanna miðað við núverandi aðstæður. Það er því ljóst að útgjöld ríkisins í þennan málaflokk með þessum hætti er ekki ávísun á árangur. Og færa má rök fyrir því að árangur gæti jafnvel versnað á meðan framboðið á húsnæði eykst ekki. Hækkun á vaxtabótum gæti þannig leitt til hækkana á húsnæðisverði. Miðflokkurinn er þeirrar skoðunar og telur brýnt að ráðast verði í allsherjar endurskoðun á vaxtabótakerfinu. Það sýnir glögglega sú neikvæða þróun sem átt sér hefur stað í þessu kerfi á undanförnum árum og ég hef rakið hér. Vaxtabótakerfi hefur auk þess tilhneigingu til þess að hækka vaxtastigið þar sem í því felst niðurgreiðsla á fjármagnskostnaði. Og auk þess er það þekkt að bæturnar skapa hvata til skuldsetningar. Það þarf því að skoða vandlega hvort að það sé ekki árangursríkara að falla frá þessu kerfi í núverandi mynd og í stað þess að lækka skattbyrði með öðrum hætti. Núverandi kerfi styður við eftirspurnarhliðina eins og ég nefndi og er til þess fallið að hækka fasteignaverðið og vaxtabætur og þá ráðstafanir sem stjórnvöld leggja til fjölga ekki íbúðum á markaði. Ég hef rakið það hér
Við sjáum það glögglega. Og það er því mjög nauðsynlegt að styðja markvisst við framboðshliðina. Bæði sænskar og bandarískar rannsóknir hafa sýnt að með því að styðja við framboðshliðina, þar að segja hafa hvata til að fjölga húsbyggingum, myndi húsnæðisverðið lækka. Íbúaeigendum fjölga og skuldir íbúaeigenda lækka. Yrði þessi leið farin hér á landi sem Miðflokkurinn telur fulla ástæðu til þess að skoða, þá yrði núverandi vaxtabótakerfi lagt niður, en það er til mikils að vinna að skoða nýja leiðir þegar kemur að húsnæðisstuðningi, þar sem núverandi kerfi leysir engan veginn þann stóra húsnæðisvanda sem er á Íslandi. Ríkisstjórnin verður að sýna frumkvæði og djörfung í húsnæðismálunum og koma með nýjar lausnir. Þetta er eitt stærsta úrlausnarefni sem við stöndum frammi fyrir. En því miður þá hefur ríkisstjórnin verið verklítil í þessum málaflokki hvað þetta varðar. Hún kemur ekki fram með neinar hugmyndir eða lausnir, viðheldur einungis vaxtabótakerfi sem að viðheldur vandanum. Og ég vil hér að lokum, herra forseti, koma hér aðeins inn á tryggingagjaldið. Og það er nú þannig að skattheimta á íslensk fyrirtæki er há í alþjóðlegum samanburði og eins og hæsta á Norðurlöndum og eftir Noregi. Og skattar á fyrirtæki voru hækkaðir eftir efnahagshrunið 2008 í því viðleitni að loka fjárlagagatinu, en skattbreytingar þær hafa hins vegar fest í sessi síðan. Og mikil tregða hefur verið hjá ríkisvaldinu að lækka tryggingagjaldið. Þetta er eitt stærsti tekjustofn ríkissjóðs, en samkvæmt frumvarpinu á það að skila, fjárlagafrumvarpinu á það að skila 14,4% af skatttekjum ríkissjóðs á næsta ári. Og Miðflokkurinn lýsir vonbrigðum sínum með það að í frumvarpinu, fjárlagafrumvarpinu, skuli ekki vera gert ráð fyrir meiri lækkun tryggingagjaldsins en raun ber vitni. Þetta háa tryggingagjald kemur verst niður á fyrirtæki þar sem laun og launatöld gjöld eru stór hluti kostnaðar. Og við þekkjum það að hátt tryggingagjald veikir samkeppnishæfi þessara mikilvægu fyrirtækja og bætt samkeppnishæfni Íslands er mjög mikilvæg núna þegar að hægir hratt á efnahagslífinu. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar er sérstaklega lögð áhersla á lækkun tryggingagjaldsins, en hún er hins vegar ekki nægileg að mati Miðflokksins og samtök iðnaðarins hafa auk þess álitað í þá veru. Og það er nú þannig að það er afar mikilvægt að fyrirtækin séu að rekstrargrunnur fyrirtækjanna verði styrktur núna í aðdraganda þessara kjaraviðræðna sem fram undan eru og verða örugglega erfiðar. Og þess vegna hefði meiri lækkun tryggingagjaldsins verið skynsamleg að mati okkar í Miðflokknum og eigi lækkunin að þjóna þeim tilgangi að stuðla að jafnvægi á vinnumarkaði og launahækkanir á næsta ári leiði síður til verðbólgu, hefði átt að lækka gjaldið meira. Og það er nú bara þannig að því hærri sem tryggingagjaldsprósentan er, að þá er það dýrar, þá er hver starfsmaður dýrari fyrir fyrirtæki, þannig að þá getur viðkomandi fyrirtæki ekki staðið undir miklum launahækkunum og svo dregur gjaldið úr getu fyrirtæki til að fjárfesta og búa til störf og vaxtamöguleikar fyrirtækja eru því hindraðir eins og við þekkjum með háu tryggingagjaldi. Miðflokkurinn flutti breytingartillögu við frumvarp til fjárlaga að tryggingagjaldið myndi lækka 0,5% á næsta ári í stað 0,25%, og því miður fór það svo að þessi tillaga var felld. Það er mjög skynsamlegt að, eins og ég segi áður, að styrkja núna rekstrargrundvöll fyrirtækjanna í aðdraganda þess sem er fram undan, og það eru vonbrigði að ríkisstjórnin skuli ekki hafa lækkað þetta gjald meira. En að lokum, herra forseti, að þá verð ég að segja það að Miðflokkurinn
sér sig ekki fært að styðja þetta frumvarp. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, hér erum við að ræða eitt mikilvægasta plaggið sem er til umfjöllunar á hverju þingi, það er að segja tekjuhlið fjárlaganna. Nú er verið að samþykkja, nýbúið að samþykkja fjárlög, önnur fjárlög núverandi ríkisstjórnar, en þau fyrstu voru sem kunnugt afgreidd á miklum hlaupum og ríkisstjórnin skildi sig að hluta til á bak við það og sagði að hv. þingmenn skyldu bara bíða og sjá hvort ekki kæmi á daginn meiri sókn. Að mati Samfylkingarinnar hefði þurft að ráðast í miklu meiri fjárfestingar í bæði heilbrigðis- og menntakerfinu og samgöngumálum sem að reyndar hugmynd að bæta úr með einhverjum veggjalda-hugmyndum sem eru enn óræddar. En við þurfum líka fyrst og fremst að spýta meira í og leggja meira fé í skólann okkar, í menntun, í nýsköpun, í vísindi. Alla þessa þætti sem eru nauðsynlegir til að bregðast við þeirri gríðarlega breyttu framtíð sem að við munum þurfa að horfast í augu við á næstu árum. Ekkert af þessu er gert og Vinstri græn klóra sig reyndar út úr vandanum með því að segja með óljósum hætti að þau trúi ekki á stórar kerfisbreytingar til langs tíma nema þær séu mjög víðtæk sátt. Og hvað felst svo í þessari sátt, herra forseti? Jú, það að sætta sig við skattastefnu Sjálfstæðisflokksins. Í hugmyndum manna samneysluna, skattkerfið, birtist í rauninni með skýrustum hætti skoðun flokka á samfélaginu og viðhorf til jöfnuðar eða ójöfnuðar. Hægri menn tala gjarnan að skattar eigi að vera í lágmarki. Þeir séu neyðarbrauð sem séu fyrst og fremst hugsaðir til þess að afla lágmarkstekna til að standa undir einhverju nauðsynlegustu þjónustu. Á meðan að við félagshyggjufólk tölum að skattar þurfa að gera hvort tveggja. Þeir þurfa auðvitað að standa undir þessari þjónustu, en skattkerfið er líka öflugt tæki og kannski það skilvirkasta til að dreifa auðnum með réttlætum hætti á milli fólks. Og þarf í sjálfu sér ekkert að fara lengra en til franska hagfræðingsins Thomas Piketty sem að hæstv. Forsætisráðherra hefur ítrekað vitnað í og lýst aðdáun á, sem talar einmitt þetta. Og að það þurfi einmitt núna á okkar tímum að grípa til róttækra aðgerða til þess að hindra það að auðurinn safnist sífellt á færri hendur. Ég er meira að segja hræddur það, herra forseti, að núna þegar við erum að horfast í augu við nýja tækni, stafræna byltingu, þar sem að mannshöndin verður ekki aðeins ónauðsynleg í mjög mörgum tilvikum, heldur mannshugurinn líka. Og fleiri störf framleiðslustörf verða í rauninni leyst af hólmi án aðkomu okkar, mannanna. Auðvitað skapast ný störf og önnur færast til, en við þurfum að glíma við þá staðreynd að svona verður þetta í mörgum fyrirtækjum og við þurfum þá með einhverjum hætti að fara að hugsa skattkerfið okkar þannig að þeir sem eiga framleiðslutæki, þeir sem eiga fjármagnið, verði ekki bara enn hraðar, enn ofsaríkari heldur en hingað til og almenningur sitji eftir, svo ekki sé talað ríkisvaldið sem þarf á því að halda að
hafa tekjur sem að það getur notað til þess að tryggja velferðarkerfi, heilbrigðiskerfi, fólk, öryrkja, sem að jafnvel fæðist innan þennan heim án nokkurra möguleika á að sjá sér farborða nokkurn tímann á ævinni, en eiga samt sem áður hluta af öllum þessum sameiginlegum auðlindum mannsins og eiga þess vegna rétt á að fá að lifa með reisn. Og þá tala ég nú ekki síst aldraða sem að hafa lagt á sig ómælda vinnu við að byggja upp og koma því samfélagi sem að við lifum í það horf sem það ekki síst á Íslandi, landi sem að var í rauninni eitt fátækasta land í Evrópu fyrir nokkrum áratugum, en enn orðið auðugt. Þetta fólk á líka skilið auðvitað að það geti lifað sín síðustu æviár á viðburðaríkan hátt eftir atvikum, en fyrst og fremst þannig að þau þurfa eitthvað að kvíða hverjum degi. Á Íslandi ástandið því miður þannig, herra forseti, að jafnvel fólk á meðaltekjum, svo ekki sé nú talað fólk á lágum tekjum, gerir ekki mikið meira heldur en rétt að ná endum saman frá mánuði til mánaða. Og ef eitthvað hendir, ef eitthvað gerist, ef bíllinn bilar, ef heimilistæki bilar, ef úlpa týnist eða gleraugu brotna, þá fjölskyldan komin í vandræði sem vindur svo upp á sig vegna þess að það þarf að taka lán á háum vöxtum, margfalt hærri vöxtum en erlendis, sem að leiði nú kannski hugann að því að við ættum ekki að vera að setja alltaf ný fjárlög við þær aðstæður að búa við íslenska krónu sem að nýtist þeim auðugustu best en setur almenningi í landinu í stórkostleg vandræði með reglulegu millibili. Talandi það, þá lifum við á tímum þar sem að lítill hluti Íslendinga, nokkur prósent Íslendinga, eiga stóran hlut á öllum auðnum og geta leikið sér með þá fjármuni, fært á út úr krónuhagkerfinu yfir í aðra mynt og tilbaka eftir því hvernig vindar blása og sífellt hagnast á uppsveiflum og niðursveiflum krónunnar á meðan almenningur fastur. Og almenningur einmitt að upplifa það núna. Almenningur sem ekki hefur notið fordæma lítils hagvaxtarskeiðs sem staðið hefur í mörg ár. Að nú þegar að við erum á leiðinni yfir brekkuna, þá herðast ólarnar hjá því fólki. Vextir hækka, gengi sígur, matvaran hækkar í verði, íbúðaláni rýkur upp og þessi eign sem að birtist í tölum sem að meðaltekjufólk í landinu á í rauninni þegar á öllu á botninn hvolft ekkert handfastir peningar, heldur peningar sem orðið til vegna þess að íbúðaverð hefur hækkað svo. Þannig að það verður mjög fróðlegt að sjá á næstu árum hvernig þetta hlutfall breytist þegar að skuldahlutfall húsnæðisins hækkar með lánunum. Oddný Harðardóttir, hv. þingmaður Samfylkingarinnar, hefur lagt fram mjög vandað nefndarálit, þannig að ég ætla ekki að dvelja lengi við einstaka þætti, en þó hlýt ég að nefna að öll félagshyggjuöfl, allir félagshyggjuflokkar með reisn væru að berjast fyrir gjörbreyttu skattkerfi. Ríkisstjórn félagshyggjuflokka hefði strax sett í stjórnarsáttmála einhvers konar áform slíka breytingu, sókn til félagslegs stöðugleika og jöfnuðar til þess að bregðast við þeim blikum sem eru á lofti núna á vinnumarkaðnum.
Það þýðir ekkert fyrir ríkisstjórnina að koma núna þegar að fer að vetra og segja við munum bregðast við og við munum skoða ykkar kröfur eða við munum skipa hóp húsnæðismál. Það er einfaldlega bara farið að verða of seint, fyrir utan það að metnaðarfullt félagshyggjufólk notar ekki slík mál sem skiptimynd í kjarasamningum, jafnvel til þess að þrýsta niður eðlilegum launakröfum verkafólks. Samfylkingin hefur lengi talað fyrir því að hér eigi að vera þrepaskiptur skattur þar sem að þeir sem að verst hafa kjörin borga lægstu skattana en við sem að erum með feikilega há laun leggjum hlutfallslega meira að mörkum. Staðreyndin er hins vegar sú að frá 1994 hafa skattar á lægstu launin hækkað á meðan að skattar á hæstu launin hafa lækkað. Og það er óviðunandi. Það má hugsanlega vera að það sé ekki hægt að breyta því í einu vetfangi. En ég sé ekki í stefnu þessarar ríkisstjórnar undir forsæti Katrínar Jakobsdóttur og Vinstri grænna nein merki einu sinni það að sé verið að skipta kúrs. Það sé verið að stefna frá samfélagi aukins ójöfnuðar og að réttlátara samfélagi. Þvert á móti. Samfylkingin hefur líka talað fyrir því að við eigum að nota tilfærslukerfi eins og barnabætur og vaxtabætur sem eru mjög áhrifarík og skilvirk leið til þess að aðstoða þá sem eru í mestu vanda og þó það sé auðvitað ágætt hjá ríkisstjórninni að breyta núna barnabótum þannig að þær skerðast ekki við undir lágmarkslaunum, þá er það ekki nóg vegna þess að skerðingarhlutfallið færist til og það er allt of mikið sem leggst á millitekjufólk. Og svo má auðvitað benda á það að tillagan sem birtist í þessu plaggi núna barnabæturnar eru tillögur sem voru felldar hjá Samfylkingunni fyrir ekki svo löngu síðan. Það jákvæða er auðvitað að það er verið að lækka tryggingagjald. Tryggingagjaldið er of hátt og leggst með óréttmætum hætti oft á lítil og meðalstór fyrirtæki, oft fyrirtæki einmitt í nýsköpunar og hugvitsgeiranum sem við þurfum svo mikið á að örvist, þar sem að í rauninni veltan er meira og minna laun og miklu hærri heldur en kannski í þessum stærri framleiðslugreinum. Þannig að við styðjum það og jafnvel þó að skrefið sé ekki stórt, þá er það skiljanlegt vegna þess að það er mjög dýrt að hreyfa við þessu kerfi. Við getum auðvitað líka fagnað því að persónuafslátturinn hækki og við gleðjumst yfir því að þrátt fyrir að allt hafi verið horfið frá því að lækka neðra þrepið sem hefði gefið mér 3 sinnum meira heldur en fólki á lágmarkslaunum. Það er þó betra að gera það með því að hækka persónuafsláttinn, en sú hækkun er nú ekki meiri en það, herra forseti, að hún nemur 500 krónum á mánuði. Og nú getur hver velt því fyrir sér hvað fæst fyrir 500 kall á Íslandi í dag, þar sem að verð á matværum og nauðsynjavörum er miklu hærra en ella einmitt vegna þess að ríkisstjórnin neitar að horfast í augu við það að við þurfum að skoða möguleika á öðrum og stöðugri gjaldmiðli sem myndi færa okkur lægra vöruverð og lægri vexti. Og talandi um vexti, Alþýðusambandið, verkalýðshreyfingin og vinnumarkaðurinn allur, líka atvinnurekendur, tala að forsenda fyrir því að hér náist sátt á vinnumarkaði í vetur sé átak og stórsókn í húsnæðismálum. Ég held hins vegar að við verðum að fara að hverfa frá því að vera alltaf í átökum, vera alltaf í einhverjum vertíðargír
heldur reyna að byggja hér upp stöðugan íbúðamarkað til framtíðar sem er blandaður, sem er blanda af íbúðum í einkaeign og leigu með svona tryggum skilmálum fyrir leigjendur, og það er langtímaverkefni. En ríkisstjórnin er að bregðast við þessu núna með því að setja á fót starfshóp. Samfylkingin lagði fram þingsályktunartillögu í húsnæðismálum í 8 liðum fyrir 1,5 mánuði síðan og hæstv. Félagsmálaráðherra, hann lét nú ekki einu sinni sjá sig við umræðuna, ekki þegar hann var mælt fyrir málinu. Hvað var hann að gera? Jú, hann var á fundi með öðrum ráðherrum að ræða það að nú þyrfti að fara að leysa húsnæðismálið. Og 3 vikum seinna þá var tilkynnt að það væri búið að skipa starfshóp. Þetta eru allt tillögur sem við vitum að geta tekið breytingar inn í þingsal, enda var hugmyndin á bak við þær ekkert annað heldur en að leggja gott til málanna því við vitum að það er að leysa þetta. Og svo ég nefni nú bara 4 helst, þá eru það startlán að norskri fyrirmynd til þess að gera ungu fólki sem á ekki efnamikla foreldra möguleika á að komast og eignast sína fyrstu eign, vegna þess að staðan er í dag þannig að það er fullt af ungu fólki sem eru að borga jafnvel meiri leigu en það þyrfti að borga ef það ætti húsnæði. Nú aðrir vilja svo leigja og við sjáum það að hreyfanleiki fólks er meiri, fólk getur í rauninni unnið hvar sem er í heiminum í dag, þetta er allt annað en þegar við vorum ung, og þess vegna eigum við að bæta inn meira fé til stofnframlaga þar sem að við byggjum undir leigufélög sem að reka sig án þess að vera hagnaðardrifin. Og ég held að það sé mjög brýnt. Í 4. lagi, 3. lagi held ég að sé nauðsynlegt líka að setja eitthvert skikk á það hvaða ábyrgð sveitarfélög bera þegar kemur að félagslegu húsnæði sem er húsnæði fyrir þá allra veikustu í samfélaginu. Nú er það bara undir hælinn lagt og það er Reykjavík og Akureyri sem standa sér langbest og síðan Kópavogur, Sæmúlur, Hafnarfjörður og kannski einhverju fleiri. Önnur eru algjörlega að vanrækja þetta. Og við viljum bara einfaldlega að það verði þannig að tiltekið hlutfall íbúða í öllum sveitarfélögum skulum við vera í eigu sveitarfélaga í félagslegu rekstri. Í 4. lagi þá er það byggingarreglugerðin og mig langar að dvelja þess við hana því að Birgir Þórarinsson hv. þingmaður var þar. Það er alveg rétt að það þarf að einfalda byggingarreglugerðina. Það er þó ekki sama hvernig við gerum það. Við mögum ekki endalaust gera það með að skera niður gæði. En við gætum komið á móts við þau sjónarmið sem hann talaði fyrir. Til dæmis raðsmíði sem er ekki framleiðni með því að samræna við það sem er á hinum Norðurlöndunum. Ég er ekki viss að margir átti sig á því að menn krefjast til dæmis hærri inngangshurða á Íslandi heldur en til dæmis í Svíþjóð, hærri lofthæðar á Íslandi heldur en annars staðar. Þetta hljómar sakleysislega, en ef þú ætlar að panta partí í eina blokk á Íslandi þá þarftu að borga miklu meira vegna þess að það þarf að sérsmíða fyrir okkar markað. Og af hverju getum við ekki bara verið með þetta svipað og annars staðar? En leið og það þarf að auka byggingarhraðann, þá búum við eitraðan kokteil hér á Íslandi þegar kemur að byggingamálum. Framleiðni er hér lægri, töluvert lægri heldur en til dæmis í Noregi, á sama tíma og fjármagnskostnaður er mikið meiri. Þetta er ávísun á hærri byggingarkostnað en þyrfti að vera. Og svo leggst það ofan á að íbúinn sem kaupir þess tilbúin íbúð, hann þarf líka að kaupa hana á hærri vöxtum heldur en nágrannar okkar á Norðurlöndum. Ég á nú ekki mikið eftir, þannig að ég held sér réttast að enda bara á því sem ég hef þrisvar drepið á í ræðunni og er auðvitað ekki til umræðu hér, en verður alltaf samt að vera að tala um. Og það er að það er ólíðandi að við getum ekki fara að taka umræðu hér gengismál. Ég hjó eftir því að Ragnar Ingólfsson, formaður VR, hann talaði þetta. Hann sagði þetta, vissulega er það þannig að þetta verður ekki til umræðu í kjarasamningunum í vetur, en verkalýðshreyfingin verður að fara að ræða þessi mál og við verðum öll að fara að gera það vegna þess að þetta er stórt lífskjaramál og þetta er ekki síst lífskjaramál fyrir þá sem að minnstu tekjurnar hafa í landinu.
og ég veit í rauninni ekki hvaða sérhagsmuni er verið að verja með því að neita þessu sífellt, vegna þess að þetta myndi örugglega gera hæstv. Fjármálaráðherra töluvert auðveldara fyrir að leggja fram áætlanir stöðu og rekstur á Íslandi til lengri framtíðar. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það er áhugavert að skoða tekjuáform ríkisstjórnarinnar í samhengi við yfirlýsingar stjórnarinnar sjálfrar sínar helstu áherslur. Og sú mynd sem hefur verið teiknuð upp fyrir okkur og við höfum reyndar varað við að sé mjög varasöm út frá hagstjórnarlegu sjónarmiði er að hér sé ríkisstjórn sem ætli í senn að lækka skatta en stórauka útgjöld. Og vissulega höfum við séð hér mjög fast í hendi útgjaldagleði ríkisstjórnarinnar, þó svo við getum deilt forgangsröðun þeirra útgjalda. En þessi ríkisstjórn er búin að auka útgjöld ríkissjóðs 100 milljarða króna á þá rúmu ári í starfi með fjárlögum sínum fyrir árið 2018 og þau fjárlög sem nýafgreidd eru fyrir 2019. Og þessi útgjaldagleði ein og sér hefur ekki einu sinni dugað því að ríkisstjórnin hefur bætt við því til viðbótar einhverjum 30 milljörðum hið minnsta í tveimur fjáraukalögum fyrir árið 2017 og svo aftur fjárauka fyrir árið 2018. Þetta er 130 milljarðar sem að búið er að spýta þá hér í ríkisútgjöldunum á ekki lengri tíma. En þá kemur að því sem ég kalla leiktjaldastjórnmál eða ásýndarstjórnmál þau sem að þessi ríkisstjórn stundar, að það er að telja okkur trú það að ofan í þetta séu þau að lækka skatta. En það kemur nefnilega á daginn þegar maður fer að skoða tekjuáform ríkisstjórnarinnar að hún er akkúrat að gera hið gagnstæða. Hún er að hækka skatta. Og það er kannski staðfesti hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson hvað best þegar hann kom hér upp í umræðu bandorm ríkisstjórnarinnar sem var til atkvæðagreiðslu hér áðan. En hann lýsti sérstakri ánægju sinni yfir þá skattastefnu sem verið væri að móta í þessu ágæta plaggi stjórnarinnar. Og hvað sjáum við þá raun og veru, því að mikið hefur verið talað meintar skattalækkanir ríkisstjórnarinnar. Það var talað að það ætti að ráðast í lækkun á tekjusköttum einstaklinga, en á sama tíma ákveður ríkisstjórnin að taka það snilldarráð að hætta að hækka viðmiðunarfjárhæðir skattkerfisins miðað við laun og hækka það miðað við verðlag. Þetta þýðir innbyggða og stöðuga skattahækkun í tekjuskattskerfið okkar inn í eilíðina og það kannski mjög þægilegt að þurfa bara að taka þessa umræðu einu sinni en það þá ágætt og verða að lýsa sérstakri ánægju með hv. efnahags- og viðskiptanefnd að stíga þar inn í og setja sólarlagsákvæði á þessa vitleysu því að þetta er auðvitað mjög varasamt til lengri tíma litið að ætla að leyfa þessum viðmiðunarfjárhæðum þrepanna að rýrna svo á móti kaupmætti að í sé varanleg skattahækkun frá ári til árs. En það er búið að hækka fjármagnstekjuskattinn. Barna- og vaxtabætur hafa rýrnað þrátt fyrir þau áform ríkisstjórnarinnar hér að hækka þær. Þá er vert að minnast þess fyrir ári síðan þegar að meirihlutinn felldi allar tillögur bæði Viðreisnar og Samfylkingar í þá veru að reyna að viðhalda bótafjárhæðum barna- og vaxtabóta miðað við þær launahækkanir og kaupmáttaraukningu sem orðið hafði. Það er þó að tekið sérstök yfirferð yfir öll gjöld, krónugjöld ríkissjóðs fyrir afgreiðslu þessara fjárlaga. Það sem meðal annars var tekin alltaf 10 ára uppfærsla á ýmis gjöld sem höfðu staðið óhreyfð og voru þá færð upp í takt við verðlagsþróun síðastliðina 5 til 10 ára í mörgum tilvikum. Og ágætt að hafa bara í huga til dæmis varðandi þætti eins og það að skrá hér einkahlutafélag kostar núna liðlega 130.000 krónur ef ég man þessar tölur rétt,
og það af hlutfalli lágmarks innborgaðs hlutafjár upp á 500.000 kr. býsna hátt hlutfall og það langhæsta sem að fyrirfinnst í nágrannalöndum okkar þegar að þessum þætti kemur. En þetta eitt og sér dugir ekki til, þessar skattahækkanir ríkisstjórnarinnar, heldur boðað hér að nú skuli lögð á myndarleg veggjöld til þess að fjármagna þá nauðsynlegar framkvæmdir og nauðsynlegt viðhald í vegakerfinu okkar, af því að þessi gríðarlega útgjaldaaukning dugi ekki til þess að sinna í raun og veru grunnverkefnum ríkisins. Og í því felst auðvitað ekkert annað heldur en veruleg skattahækkun. Það var alveg sama hvaða viðhorf við kunnum að hafa til mikilvægis þessara framkvæmda. Þetta skattahækkun á almenning, skattahækkun á íbúa landsins, skattahækkun sér í lagi á íbúa Suðvesturhornsins og gangi þessi áfram eftir auðvitað veruleg skattahækkun til dæmis á það fólk sem sækir vinnu þær stofnbrautir til og frá höfuðborgarsvæðinu sem að hér á að taka veggjöld upp á. Þannig að allt tal skattalækkanir þessara ríkisstjórnar auðvitað blekking, en vissulega má segja að ríkisstjórnin ákvað að lækka verulega álög á útgerðina og má kannski þá í því samhengi færa rök fyrir því að ríkisstjórnin sé að færa skattbyrði af atvinnulífinu og yfir á einstaklinga. Og síðan getum við deilt hversu góð sú forgangsröðun hjá ríkisstjórninni, en það gefur auðvitað augaleið að í þessari miklu útgjaldagleði verður eitthvað undan að láta og þrátt fyrir yfirlýsingar hið gagnstæða að þá sjáum við að ríkisstjórnin leitar nú allra leiða til þess að auka álögur á einstaklinga til að fjármagna þau útgjöld sem framundan eru. Og ég held að við séum rétt að byrja að sjá þennan tekjuöflunar vanda ríkisstjórnarinnar, því að við sjáum leið að það eru hér ýmis merki á lofti að tekið sé að hægja á í hagkerfinu og þá dregst saman í einkaneyslu meðal annars sem stofninn að helsta tekjustreymi ríkissjóðs. Þannig að ég geti trúað því að ríkisstjórnin muni lenda hér í talsverðum vanda þegar kemur inn á árið 2019 að tekjur standi undir þeim útgjöldum sem búið að heita. En það auðvitað ágætt að hafa í huga líka að það birtist svo vel í fjárlögum og þá tekjuöflunar aðgerðum ríkisstjórnarinnar hversu þröngt hún hugsar, hversu litlar lausnir hún hefur í raun og veru fyrir almenning í landinu fram að færa. Hún sér tækifæri í að auka útgjöld ríkissjóðs vissulega víða, en hún sér engin tækifæri í þar sem við höfum stærstu tækifærin varðandi að auka kaupmátt íbúa landsins. Og það einmitt þegar kemur að vaxtastigi og matvælaverði. Og það svo ótrúlegt að horfa upp á ríkisstjórn sem telur sig vera að vinna hér í þágu almennings, skolla eyrum við þeirri einföldu staðreynd að matvælaverð hér sé með því hæsta sem þekkist á Vesturlöndum og vaxtastig að jafnaði 5% hærra heldur en í nágrannalöndum okkar. Og að bara með því að ná jafnstöðu við til dæmis nágrann okkar á Norðurlöndunum hvað þetta varðar mætti spara 4 manna fjölskyldu 150 til 200.000 krónur í útgjöldum á mánuði. Mér reiknast til að fyrir meðal tekjufjölskyldur samsvari þetta 20 til 30% af launa. Það munar minna. Og þetta auðvitað það sem kannski komandi kjarasamningar ættu einna helst að snúast og tekið undir með háttvirtum ræðumanni Loga Einarssyni að ég vona að verkalýðshreyfingin beiti sínu afli til þess að þrýsta á þessa ríkisstjórn. Hérna liggja raunverulegir hagsmunir almennings. Hérna liggja raunverulegir hagsmunir þjóðarinnar. Ef okkur tækist að skila almenningi þessum kaupmáttarauka án þess að í því felist neitt kostnaðarauki fyrir atvinnulífið, að þá værum við svo sannarlega að skila hér góðu dagsverki. En það víst til of mikils mælst að ætlast til þess að þessi ríkisstjórn vinni að slíkum umbótum. Það kemur alltaf betur og betur í ljós. Þessi ríkisstjórn varðhundur óbreytts ástands. Þessi ríkisstjórn
hefur ekkert hugmyndaflug til einna raunverulegra kerfisbreytinga. En útgjaldagleðinnar er mikil og það sem er að koma betur og betur í ljós að hugmyndaauki hennar til skattahækkana er það sömuleiðis. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu er frestað. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, umboðsmaður barna, það er stjórnarfrumvarp, 156. mál á þingskjali 156, nefndarálit 647, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður velferðarnefndar, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti velferðarnefndar frumvarp til laga breytingu á lögum nr. 83/1994 umboðsmann barna. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund ýmsa gesti, eins og getið er í nefndarálitinu, en mig langar sérstaklega, herra forseti, að nefna þau ungmenni sem komu á fund nefndarinnar, þau Ingu Huld Ármann og Sólrúnu Elínu Freygarsdóttur frá ráðgjafarhópi umboðsmanns barna, Auði Rán Pálsdóttur og Sigurjónu Hauksdóttur frá ungmennaráði UNICEF og Kolbein Þorsteinsson frá ungmennaráði Barnaheilla. Ég held að ég tali fyrir munn allrar velferðarnefndar þegar ég segi að það var sérstaklega ánægjulegt að hitta þessi ungmenni, fá tækifæri til þess að skiptast á skoðunum við þau og heyra þeirra sjónarmið á því hvernig stjórnkerfið kæmi að málum barna og með hvaða hætti mætti bæta það. Og þetta var því alveg sérstaklega ánægjulegu fundur í hv. velferðarnefnd. Umsagnir bárust einnig frá Barnaheillum, Landssambandi eldri borgara, Landssamtökunum Þroskahjálp, Mannréttindaskrifstofu Íslands, Persónuvernd og Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Og eins og rakið er í greinargerð með frumvarpinu þá er markmiðið að skýra frekar hlutverk umboðsmanns barna í samræmi við þær áherslur sem lagðar eru á réttindi barna, meðal annars í samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins og samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem lúta réttindi barna. Og í samræmi við þær áherslur er lagt til að lögfest verði ákvæði barnaþing sem svo hefur verið nefnt, en þar sem farið verði yfir stöðu og þróun í málefnum barna á helstu sviðum samfélagsins og hlutverk ráðgjafarhóps umboðsmanns barna er einnig lögfest. Lögin umboðsmann barna eru lítið breytt frá því þau voru sett 1994, en á sama tíma hefur aftur heilmikið breyst í samfélaginu og viðhorf þess til barna og ungmenna breyst verulega, einkum og sér í lagi með lögfestingu barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem var árið 2013. Með þeim breytingum sem felast í frumvarpinu þá er lagður grunnur að því að embættið verði öflugra og virkari málsvari barna og gert er ráð fyrir að kostnaður við fyrirhugaðar breytingar verði 24 milljónir króna á ári, en það er gert ráð fyrir þeirri upphæð í fjárlagafrumvarpinu. Við fjárlögum, skulum við segja, það er meira að segja búið að samþykkja fjárlög. Það er náttúrulega, herra forseti, svo óvenjulegt að það gekk vel að klára fjárlög, en þarna ætti náttúrulega að standa í fjárlögum. Við umfjöllun nefndarinnar þá var bent á breytingar sem gerðar voru í frumvarpinu eftir birtingu þess í samráðsgátt Stjórnarráðsins eftir ábendingar mikilvægi þess að embættið líti sérstaklega til réttinda fatlaðra barna og var vísun þess efnis bætt við í athugasemdum 1. grein frumvarpsins. Umsagnaraðilar bentu einnig á þetta og nefndu sérstaklega að taka tillit til hópa barna sem að einhverju hluta vegna væru berskjaldaðir eða ættu undir högg að sækja af einhverjum öðrum orsökum, og nefndin tekur undir það.
Nefndin tekur einnig undir mikilvægi þess að embættið sinni þjónustu þar sem þörfin er mest og minni jafnframt á að áherslur af þessu tagi eru í fullu samræmi við ákvæði barnasáttmálans. Í umsögnum kom almennt fram stuðningur við málið og þá eru margir umsagnaraðilar sem lögðu á það áherslu að embætti umboðsmanns barna væri styrkt og þá var því sérstaklega fagnað hversu sýnilegur barnasáttmálinn væri í þeim breytingum sem frumvarpið felur í sér, til dæmis með því að lögfesta ráðgjafahópinn sem ég nefndi áðan, en hann hefur í raun starfað lengi við embættið. Nú er hann í rauninni festur í sessi með lagabreytingu. Eitt af þeim nýju verkefnum sem umboðsmanni er falið með frumvarpinu er öflun og miðlun gagna stöðu barna á Íslandi. Og við umfjöllun nefndarinnar þá kom fram að þetta væri mjög mikilvægt, þar sem oft hefur sárlega skort upplýsingar. Og jafnframt kom fram að embættið og Hagstofan hefði voru undirritað viljayfirlýsingu að hefja undirbúning þessarar vinnslu. Barnaþing er annað nýtt verkefni eins og ég nefndi áðan, þar sem verður farið yfir stöðu og þróun í málefnum barna á helstu sviðum og þar er gert ráð fyrir virkri þátttöku barna í skipulagningu og framkvæmd og þar gefst mikilvægt tækifæri til samræðu barna og valdhafa á hverjum tíma. Nefndin beinir því sérstaklega til yfirstjórnar Alþingis að taka tillit til tímasetningar barnaþingsins við skipulagningu starfsáætlana þannig að þingmönnum gefist kostur á að sækja þingið. Við umfjöllun nefndarinnar var jafnframt bent á að hversu mikilvægt það væri að Alþingi hefði reglulegt samráð við börn og þarna komu einmitt fulltrúar ungmennanna sérstaklega inn á þetta. Sérstaklega náttúrulega þegar er að ræða málefni sem snerta þau sérstaklega og þá var einnig talað að vefsíður þingsins væri ekki alltaf sérlega aðgengilegar fyrir börn og jafnvel velt upp þeirri hugmynd hvort að ekki mætti huga að því að vera kannski með sérstakar útgáfur, að bjóða upp á sérstakar barna- eða ungmennavænar útgáfur af vefsíðunni þannig að börn ættu auðveldara með að átta sig á þeim málum sem til umfjöllunar væru og þá kannski einkum að sérlega þau málefni sem fjalla börn sérstaklega. Nefndin leggur til breytingu á 5. grein frumvarpsins svo að í 5. grein laga umboðsmanns barna verði vísað til e-liðar 3. málsgreinar 3. greinar og þá er einnig lögð til breyting á orðalagi annarar efnismálsgreinar 6. greinar þannig að við skýrslu stöðu barna sé skýrar áréttað að höfð skuli hliðsjón af samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins. Nefndin leggur til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingu sem orðast eins og stendur í nefndarálitinu. Ásmundur Friðriksson og Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. þingmenn, voru fjarverandi við afgreiðslu málsins. Halldóra Mogensen var fjarverandi við afgreiðslu málsins en ritar undir álitið í samræmi við heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis og Hanna Katrín Friðriksson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, er samþykk álitinu. Undir álitið rita því Halldóra Mogensen, formaður nefndarinnar, Andrés Ingi Jónsson, framsögumaður, Ólafur Gunnarsson, Guðjón S. Brjánsson, Vilhjálmur Árnason, Alex B. Stefánsson og Una María Óskarsdóttir. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Glemdi hv. þingmaður kannski? Nei, þetta er leifar frá því frá fyrri ræðum hér. Mig langar til þess að þakka velferðarnefnd fyrir vel unnin störf í þessu máli, enda er þetta mjög merkilegt og mikilvægt mál að fjalla og það gleður mig að þetta skuli vera komið svona langt.
Mig langar að fara hérna yfir nokkur atriði sem að mætti huga að í framkvæmd þessa máls og jafnvel í framtíðinni. Fyrsta lagi að þá einmitt gert ráð fyrir virkri þátttöku barna í skipulagningu þingsins og framkvæmd þess, eins og segir í nefndarálitinu. Þar gefist mikilvægt tækifæri fyrir samræðu milli barna og valdhafa og þar einmitt var vísað á að tímasetningarnar eru settar þannig að þingmenn gætu tekið þátt. Nú erum við einnig með mál sem sagt fyrir inn í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd sem varðar ávarp á þingfundum og ég lagði það upp hérna í andsvörum við þegar málið var flutt að barnaþingi ætti að fá tækifæri til að nota þingsalinn. Það var jafnvel ekki svo ósniðugt að barnaþing fengi jafnvel að ávarpa þingið í kannski loknu barnaþingi í lokin eða eitthvað svoleiðis, kynna helstu niðurstöður og svo framvegis. Þá í tengslum kannski við það frumvarp sem er inn í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Það var allavega svona möguleiki á einmitt þessari meiri samræðu og svona stærra umfangi. Kannski myndi það ekki byrja þar en það er eitthvað sem við getum horft á til framtíðar hvernig væri hægt að hátta svona þessu barnaþingi. Gera það dálítið svona meira alvöru eins og maður segir, því maður hefur oft áhyggjur af því að margt með þessi ungmennaráð sé gert meira að svona upp á punt, upp á sýnist, þar sem að þau eru þarna ljá sínu rödd en er oft ekki hlustað á þau. En eins og þau hafa sýnt sig, mörg þessi ungmennaráð, þá eru þau gríðarlega öflug þegar það er einmitt hlustað vel á þau og farið eftir þeim. Í tengslum við það þá hef ég svona vakið upp þá hugmynd á síðasta kjörtímabili þar sem ég var talsmaður barna fyrir hönd þingflokks Pírata. Hvort það væri ekki hægt að koma einmitt upp ungmennaráði Alþingis líka sem að gæti unnið mun meira einmitt með bæði skrifstofunni og nefndasviði og þingmönnum jafnvel líka í því að gera eins og við talaðum hérna að vefsíður og skjöl Alþingis eru ekki alltaf nógu aðgengileg. Og þetta væri ákveðin svona rýni aðkoma fyrir ungmenni af störfum þingsins og myndi jafnvel tengjast Alþingi unga fólksins sem er hérna í gangi reglulega. Og varðandi einmitt vefsíður og skjöl Alþingis sem er ekki alltaf nógu aðgengileg, þá erum við með þingsályktun sem var samþykkt hérna árið 2015 tölvutækt snið laga og annarra þingskjala. Ef við færum nú að vinna samkvæmt þeirri þingsályktun og færum að skila lögunum og þeim skjölum sem við erum með á tölvutækjaformi, þá er mjög auðvelt að bæta útlit í rauninni og gera það aðgengilegra fyrir fleiri. Með til dæmis orðaskýringum, með stærra letri, með myndskýringum og fleira á sama texta í knappara formi, í nákvæmara formi með orðskýringum og ýmsu svoleiðis sem er hægt að nota til þess að auðga þann texta sem kemur frá Alþingi og í staðinn fyrir að hafa hann er oft dálítið þurr, verður að segjast. En allavega þá gæfi þessi þingsályktun sem Alþingi hefur þegar samþykkt okkur tækifæri til þess að gera nákvæmlega það sem er beðið í þessu nefndaráliti. Og ég bara hlakka til þess að sjá fyrsta barnaþingið og ég vonast til þess að sjá það í þessum þingsal og ég hlakka til þess að við förum loksins að fara eftir þeirri þingsályktun sem Alþingi hefur þegar samþykkt. Háttvirtur þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson, 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, óskar eftir því að veita andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir ræðuna. Ég gleymdi því nú reyndar í ræðu minni áðan að þakka hv. velferðarnefnd fyrir vinnuna við þetta mál og gera það þá hér þó það sé ekki kannski eðli andsvara og þá er full ástæða til að gera það og þakka það. En ég vil hins vegar taka undir þessa hugmynd hv. þingmanns að við ættum að skoða þann möguleika að setja upp ungmennaráð Alþingis líkt og
umboðsmaður barna og fleiri aðilar eru með. Það gæti verið svona skemmtileg hugmynd. Það er sjálfsagt hægt að þróa eitthvað slíkt í tengslum við skólaþingið sem þegar er rekið og nú ætla ég kannski ekki að segja að ég hafi orðið fyrir einhverri mikilli upplifun við að hitta þau börn og ungmenni sem að komu á fund velferðarnefndar, en engu að síður að þá opnar það dálítið augum hans fyrir því að börn og ungmenni sjá sannarlega hlutin ekkert alveg sömu augum og við sem að eldri erum og jafnvel þó að maður hafi sjálfur notið þeirra gæfu að fá að ala upp börn, að þá er það ekki það sama og að þykja ráð frá börnum. Og ég held að þess vegna geti þetta verið ljómandi góð hugmynd. Ég er hins vegar kannski ekki alveg til í á svona fyrstu stigum að kaupa hugmyndin að flytja endilega barnaþingið hingað, líka vegna þess að það yrði kannski aðeins stærri viðburður heldur myndi rúmast í þessum þingsal. Og ég er svona vonast til þess að minnsta kosti að það verði fjöldaþátttaka á slíkri samkomu þannig að þar verði bæði börn og fullorðnir að tala saman. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti. Já, ég kannski átti ekki endilega við að barnaþingið yrði haldið nákvæmlega í þingsalnum, heldur það yrði gefinn aðgangur að þingsalnum til þess að vera kannski með einstaka viðburði eða eitthvað þvíumlíkt. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir undirtektirnar með ungmennaráðið. Það er mér finnst það mjög augljóst að þetta sé svona hugmynd sem ætti tvímælalaust að gefa tækifæri til. Kannski heppnast það ekki strax. Alþingi er dálítið öðruvísi svona í sniðum heldur en svona sveitarfélög eru og sem sagt umboðsmaður barna er og það gæti líklega ekki verið nákvæmlega eins svona formað en þannig vinnur maður bara nú til dags. Maður vinnur með ítrunum, maður prófar eitt fyrirkomulag, sér hvaða hnökrar eru á því og snýðir að þeim og vinnur bara að því að gera það betra í kjölfarið. Við náum þessu aldrei fullkomnu til að byrja með, sérstaklega ef við aldrei prófað það áður. Þá veitir andsvari í síðara sinn. Hann, hv. þingmaður, fellur frá andsvari. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, við fjöllum hér frumvarp sem lýtur að því að styrkja stöðu barna í íslensku samfélagi og stuðla þannig áframhaldandi innleiðingu samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi barna. Mig langar líka að þakka nefndinni fyrir góða yfirferð á þessu frumvarpi. Ég tók nú til máls við fyrstu umræðu bara lítillega því að ég er hér ein af talsmönnum barna á þingi og verð að segja það er með skemmtilegri hlutverkum sem að maður fær hér sem þingmaður að gegna því starfi og það er svo áhugavert að sjá hvað þetta unga fólk hefur mikið fram að færa og tala svolítið það að við þurfum í auknum mæli að fara að setja upp barnagleraugun eins og þau hafa orðað það. Við höfum sambærilegar hugmyndir þegar við tölum kynjajafnrétti og setjum kynjagleraugun og ég held að margir þingmenn hafi tileinkað sér það í auknum mæli. Og það er líka áhugavert að horfa alltaf á öll mál svolítið út frá augum barnanna og ég tek hér undir með hv. þingmanni sem sagði áðan að það er eitt að ala upp barn og annað að þiggja ráð frá börnum. Mér finnst nú gaman að koma inn í þessa umræðu hérna núna vegna þess að hér rétt áðan þá voru samtök íslenskra framhaldsskólanema að heimsækja okkur í þingflokki Sjálfstæðisflokksins og ég veit að þau hafa heimsótt flesta þingflokka ef ekki alla og aðeins að fara við það starf sem þau eru að vinna og þau voru meðal annars að segja að þau væru alltaf til staðar og til reiðu til að veita okkur ráð til að taka þátt í því sem við erum að gera hér og ég spurði mitt hvort að þau kæmu stundum að því að gefa umsagnir frumvörp og jú, það tíðkast en kannski allt of sjaldan, kannski einmitt vegna þess að við gleymum hér á þinginu að vísa mikilvægum málum sem fjalla börn einmitt til hagsmunasamtaka eins og þessara og ég held að það megi gjarnan vekja okkur aðeins til umhugsunar það og við megum svona festa það betur í
þegar við erum að fjalla slík mál. Þess vegna fannst mér gott að sjá það að nefndin hafði fengið á sinn fund ráðgjafahóp umboðsmanns barna og ungmennaráð Barnaheilla, sem ég tel mjög mikilvægt. Og ég verð líka að segja að mér finnst mjög fallegt að Landssamband eldri borgara hafi líka veitt umsögn málið. Mér finnst það fara mjög vel á því að við séum svona að tala annars vegar yngsta hópinn okkar og svo elsta hópinn okkar og hvað allir virðast vera sammála mikilvægi þessa. Mig langaði líka aðeins að koma inn á þessar hugmyndum barnaþing og vegna þess að ein stúlkan sem ég hitti hér áðan, þegar vorum aðeins að ganga hér þinghúsið og við vorum að spyrja hvort þau höfðu komið í þinghúsið og þá sagði hann, já, ég kom einmitt opnu húsi og mér finnst ótrúlega gaman að fá að koma inn í þingsalinn. Og við vorum að útskýra það að yfirleitt þegar við tökum hér á móti gestum og ef ekki þingfundur í gangi þá eru opnar hurðar og maður getur svona sýnt börnunum sínum inn í salinn, hingað má enginn stíga inn, alla jafna. Og mér finnst það hafa tekið svo vel til hjá okkur 1. desember þegar við opnum húsið og ég vil gjarnan hvetja til þess að við gerum það oftar og þess vegna finnst mér mjög góð hugmynd þegar kemur að umræðu hvort sem það er barnaþing eða einhverju fulltrúar frá barnaþingi kæmu hingað að ávarpa okkur eða uppfræða okkur það sem átt hefði sér staðinn á barnaþingi eitthvað þess háttar, að þá færi líka mjög vel á því að gera það hér í þessum sal. Út af því að við erum ekki síður að fjalla lýðræðið og ég veit að margir skólar eru að standa sig mjög vel í því þegar kemur að svona lýðræðisfræðslu, en samt sjáum við dvínandi kosningaþátttöku sem er mjög sorglegt því að þegar maður ræðir við börn og ungmenni þá hafa þau yfirleitt mjög miklar skoðanir á flestum hlutum. Þannig að ég held að þetta sé svona ein af þeim aðgerðum sem að við gætum beitt til að auka lýðræðisþátttöku ungs fólks og langar að hvetja til þess að það sé skoðað sérstaklega. Og ég tek líka heils hugar undir það sem sagt er hér í nefndarálitinu þar sem að nefndin beinir því til yfirstjórnar Alþingis að taka tillit til tímasetningar barnaþings við skipulagningu starfsáætlunar svo sem flestum alþingismönnum verði gert kleift að sækja þingið. Ég held að það sé mjög mikilvægur punktur. Nú, annars bara þakka ég fyrir velferðarnefnd fyrir þessa vinnu og mér finnst þetta gott mál og ánægjulegt að sjá það þegar við erum með svona góð mál og breiða samstöðu það. Hér held ég að allir skrifi undir þetta nefndarálit, fulltrúar frá öllum flokkum og það er mjög vel þegar við getum verið með slík mál og vonandi sjáum við enn fleiri slík mála hér á næstu dögum og næstu misserum. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu er frestað. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið, aðbúnaður, hollustuhættir og öryggi á vinnustöðum, það er stjórnarfrumvarp, 157. mál á þingskjali 157 og nefndarálit á þingskjali 654. Þetta er önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður velferðarnefndar hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frá velferðarnefnd frumvarp til laga breytingar á lögum númer 46/1980 aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum með síðari breytingum. Þetta er vinnutími starfsmanna sem veita notendastýrða persónulega aðstoð. Nefndin hefur fjallað um málið og fengið á sinn fund Halldór Grönvold frá Alþýðusambandi Íslands, Rúnar Björn Herrera Þorkelsson frá Öryrkjabandalagi Íslands, Hjört Eysteinsson frá NPA-miðstöðinni, Bryndísi Snæbjörnsdóttur frá Þroskahjálp og Bjarnheiði Gautadóttur og Evu Margréti Kristinsdóttur frá velferðarráðuneytinu. Umsagnir bárust frá Alþýðusambandi Íslands, BSRB, Landssamtökunum og Þroskahjálp, MND-félaginu á Íslandi, NPA-miðstöðinni, Sambandi íslenskra sveitarfélaga og Vinnueftirlitinu. Með frumvarpinu er lagt til að gildistími bráðabirgðaákvæðis 9 í lögum aðbúnað og hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum verði framlengdur til 31. desember árið 2020. Bráðabirgðaákvæði 9 veitir samtökum aðila á vinnumarkaðarins heimild til að gera með sér samkomulag að víkja frá ákvæðum 53. og 56. grein laganna hvíldartíma og næturvinnu þeirra starfsmanna sem vinna við notendastýrða persónulega aðstoð. Þá er lagt til að í bráðabirgðaákvæðinu verði vísað til starfsmanna sem veita einstaklingum þjónustu á grundvelli nýrra laga þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir.
Forsaga frumvarpsins. Með 3. gr. laganna um breytingu á lögum um aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum og lögum um málefni fatlaðs fólks, nr. 80/2015, var bráðabirgðaákvæði 9 bætt við lögin um aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum, nr. 46/1980. Ákvæðið veitir samtökum aðila vinnumarkaðarins heimild til að víkja frá ákvæðum laganna um hvíldartíma og næturvinnutíma þeirra starfsmanna sem veita einstaklingum þjónustu á grundvelli samstarfsverkefnis ríkis, sveitarfélaga og heildarsamtaka fatlaðs fólks um notendastýrða persónulega aðstoð samkvæmt bráðabirgðaákvæði 4 í þágildandi lögum um málefni fatlaðs fólks, nr. 59/1992. Bráðabirgðaákvæði 9 í lögum um aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum var ætlað að gilda til sama tíma og bráðabirgðaákvæði 4 í lögum um málefni fatlaðs fólks, eða til ársloka 2016. Gildistími bráðabirgðaákvæðis 9 í lögum um aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum var framlengdur til ársloka 2017 með lögum nr. 128/2016 og aftur með lögum nr. 93/2017 til ársloka 2018 eða fram að gildistöku laga þar sem kveðið yrði á réttinn til notendastýrðrar persónulegrar aðstoðar. Lög um þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir, nr. 38/2018, tóku gildi 1. október 2018. Við gildistöku laganna féll umrætt bráðabirgðaákvæði úr gildi og talsverð óvissa ríkir lögmæti samninga um notendastýrða persónulega aðstoð sem gerðir hafa verið frá 1. október 2018. Í greinargerð með frumvarpinu segir að gert sé ráð fyrir að samhliða því að frumvarpið verði að lögum skipi ráðherra tímabundin nefnd undir forystu ráðuneytisins með fulltrúum frá Alþýðusambandi Íslands, Bandalagi háskólamanna, BSRB, fjármála- og efnahagsráðuneyti, Landssamtökunum Þroskahjálp, Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Samtökum atvinnulífsins, Vinnueftirliti ríkisins og Öryrkjabandalagi Íslands. Nefndinni er meðal annars ætlað að fylgjast með því hvort réttindi þeirra starfsmanna sem starfa við framkvæmd þjónustu á grundvelli laga um þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir sé virt og koma með tillögur um breytingar á lögum eða reglugerðum að því er varðar réttindi og starfsumhverfi þeirra starfsmanna. Umræða velferðarnefndar um málið. Í umsögn til nefndarinnar kemur fram það sjónarmið að með lögum um þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir sé notendastýrð persónuleg aðstoð ekki lengur tilraunaverkefni heldur lögbundinn réttur þeirra sem þörf hafa fyrir slíka aðstoð samkvæmt 11. gr. laganna. Mikilvægt sé að heildarendurskoðun á starfsumhverfi þeirra sem starfa við að veita notendastýrða persónulega aðstoð fari fram og að réttindi þeirra sem veita þjónustuna verði tryggð með sambærilegum hætti og starfsmanna á almennum vinnumarkaði. Nefndin tekur undir þau sjónarmið. Þá var bent á sérstakt eðli þjónustunnar, nauðsyn þess að veita undantekningu frá lágmarksvinnutímareglum laga um aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum til þess að tryggja þá lágmarksþjónustu sem lög um þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir mæla fyrir um. Í því sambandi kom fram hjá notendum þjónustunnar að tíð vaktaskipti hentuðu illa notendum og þær löngu vaktir sem þjónustan byggir á væru þess eðlis að oft fengi starfsmaður nægan hvíldartíma innan vaktarinnar. Bentu þau á að starfsmenn sem veita þjónustuna óski oft eftir löngum vöktum þar sem tími gefst til hvíldar innan vakta. Einnig kom fram að ákvæði A-liðar 1. gr. frumvarpsins væru oft of víðtæk enda væri vísað til allra starfsmanna sem veita einstaklingu þjónustu á grundvelli laga um þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir en ekki einungis þeirra sem starfa við notendastýrða persónulega aðstoð. Álit velferðarnefndar. Nefndin áréttar mikilvægi þess að farið verði í úttekt á starfsumhverfi starfsmanna sem starfa við notendastýrða persónulega aðstoð og að mörkuð verði skýr stefna um framtíðarstarfsumhverfi þjónustunnar. Í því sambandi nauðsynlegt að sú tímabundna nefnd sem
er ráð fyrir að ráðherraskipi hefji störf sem fyrst og vinni að lausn þess hvernig megi tryggja sem best réttindi starfsmanna með tilliti til sérstaks eðlis þjónustunnar. Leggur nefndin til að gildistími ákvæðisins sem mælt er fyrir í b-lið 1. málsgreinar frumvarpsins verði breytt þannig að ákvæðið gildi til 31. desember árið 2019. Nefndin tekur undir þau sjónarmið að ákvæði a-liðar 1. greinar frumvarpsins sé of víðtækt. Samkvæmt því sem fram kemur í greinargerð með frumvarpinu er markmið þess einungis að framlengja heimild samtaka aðila vinnumarkaðarins til að víkja frá ákvæðum hvíldartíma og næturvinnutíma vegna þeirra starfsmanna sem veita einstaklingum notendastýrða persónulega aðstoð. Mælt er fyrir þá þjónustu í 11. grein laganna um þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Leggur nefndin til að a-liðar 1. greinar frumvarpsins verði breytt svo að vísað verði til 11. greinar laganna um þjónustu sem að framan hefur verið fjallað um. Nefndin bendir á að samkvæmt 2. grein frumvarpsins tekur breytingin gildi 1. október 2018 og er því afturvirk. Þar sem núverandi bráðabirgðaákvæði 9 í lögum um aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum féll úr gildi 1. október 2018 er talsverð óvissa með gildi þeirra samninga um notendastýrða persónulega aðstoð sem gerðir hafa verið eftir það tímamark. Telur nefndin réttara að lögin öðlist strax gildi en áréttað verði sérstaklega í b-lið 1. greinar að ákvæðið taki til þeirra samninga sem gerðir eru á tímabilinu 1. október 2018 til 31. desember 2019. Að framangreindu virtu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingum. 1. Við 1. grein a. á undan orðunum laga nr. 38/2018 í a-lið komi 11. grein. b. B-liður orðist svo, 2. málsgrein orðist svo. Ákvæði þetta gildi til 31. desember 2019 og tekur til samninga sem gerðir eru á tímabilinu frá 1. október 2018 til 31. desember 2019. 2. 2. grein orðist svo. Lög þessi öðlast þegar gildi. Guðmundur Ingi Kristinsson var fjarverandi við afgreiðslu málsins, Ásmundur Friðriksson og Halldór Mogensen voru fjarverandi við afgreiðslu málsins en rita undir álitið í samræmi við heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Og undir þetta nefndarálit skrifar öll nefndin, Halldór Mogensen formaður, Ásmundur Friðriksson framsögumaður, Ólafur Þór Gunnarsson, Andrés Ingi Jónsson, Guðjón S. Brjánsson, Vilhjálmur Árnason, Alex B. Stefánsson og Una María Óskarsdóttir. Og virðulegur forseti, ég vil nú bara segja það hér í lokin að ég vil nú bara þakka félögum mínum í velferðarnefnd fyrir starfið að þessu máli. Það var mikill einhugur í þessu máli í nefndinni og einhugur að við myndum ljúka því saman og sammála. Hugmyndafræðin á bakvið notendastýrða persónulega aðstoð er mjög mikilvægt að við náum henni fram í þessu lögum og þess vegna hefur verið sett þessi nefnd sem mun starfa því að finna það leiðir til þess að þessa þjónustu ríki áfram svo mikla velvild og friður sem enginn hefur þetta mál frá upphafi. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ásmundi Friðrikssyni fyrir framsögu sína og eins og hv. þingmaður þá þakka ég hv. velferðarnefnd fyrir störf hennar að þessu máli. Ég kem hér fyrst og fremst upp til þess að taka undir sérstaklega þær breytingar sem að nefndin gerir á frumvarpinu og ítreka mikilvægi þess sem að komur raunar fram í máli hv. þingmanns og hefur komið fram áður hér í ræðustól að velferðarnefnd og að minnsta kosti ekki ég fyrir mitt leyti lít ekki á framlengingu þessa bráðabirgðaákvæðis sem varanlega lendingu í þessu máli. Þetta er fyrst og fremst að hér sé bráðabirgðaákvæði að ræða
og vil ítreka mikilvægi þess að þeir sem að málinu koma, það er að segja velferðarráðuneytið og aðilar vinnumarkaðarins sem að þessu koma, komi saman og landi málinu svo sómi sé að fyrir alla aðila, þannig að þetta nýja þjónustuform fyrir fólk með mikla stuðningsþarfir fái áfram að vaxa og dafna í samfélaginu. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, já, ég þakka hv. framsögumanni fyrir yfirferðina á nefndarálitinu, en finnst mikilvægt kannski að koma hérna upp og taka það fram að þótt að hv. þingmaður Ásmundur Friðriks talar að það hafi verið einhugur og allir verið sammála, að taka það fram að það var einhugur nauðsyn þessa laga, en ekki endilega að þetta væri gott mál, vegna þess að það var að mínu mati hefði verið betra hefði þessi vinna farið af stað mun fyrr. Þetta er búið að vera, þetta er náttúrulega bráðabirgðaákvæði og þarna er verið að víkja frá ákvæðum laga og NPA-aðstoð er búin að vera á tilraunastigi í þó nokkuð mörg ár og þetta er vinna sem hefði átt að fara fram mun fyrr, þannig að við höfum verið tilbúin með einhverja svona framtíðarsýn í þessum málum og værum ekki og þyrftum ekki hérna að vera að samþykkja bráðabirgðaákvæði enn einu sinni. Það er bara það sem ég vildi brýna og að kæmi hérna skýrt fram og var meðal annars ástæða þess að við ákveðum að minnka tímanir í 1 ár til þess að passa upp á það að þessi vinna fari af stað og hún fari vel af stað og við fáum einhverja varanlega lausn á því og þurfum ekki að víkja frá ákvæðum laga hvíldartíma og næturvinnutíma, heldur getum fundið varanlega lausn sem virkar fyrir notendur NPA-þjónustunnar og einnig þeirra sem eru að veita þjónustuna og eru að starfa við þetta. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka framsögumanni fyrir að leggja þetta nefndarálit fram fyrir okkur hönd í velferðarnefnd. Það er fagnaðarefni að niðurstaða skuli fengin í samstöðu í nefndinni, en niðurstaðan svo sem fékkst ekki alveg þrautalaust því að það eru veikleikar í þessu mikla og góða verkefni sem við erum að stuðla að efla notendastýrða persónulega aðstoð. Og við viljum að því verkefni vegni vel, en það eru hindranir í veginum eins og komið hefur fram og við óskum áfram eftir því að undanþáguákvæði fái að gilda, það er að segja ákvæði hvíldartíma, og við óskum eftir því að það verði gefinn ársfrestur til þess að vinna að því að búa hnútana þannig að þetta falli að almennri löggjöf og vonandi tekst það, og það er brýnt að unnið verði ötullega að því. Ég vil þakka nefndarmönnum mínum og fyrir samstarfið til þess að ná þessu fram, því að það eru miklar væntingar í hópi þeirra sem búa við fötlun að þessari þjónustu vaxi fiskur hrygg og að samningum fjölgi, og það verður hinn mikla áskorun í okkar starfi og í okkar þjónustu á næstu misserum og næstu árum. Fleiri hafa ekki kvartað ljós og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 11. dagskrármálið, umboðsmaður Alþingis, frumvarp 235. mál, þingskjal 250, nefndarálit 655, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti vegna frumvarps til laga breyting á lögum umboðsmann Alþingis, númer 85/1997 með síðari breytingum vegna OPCAT eftirlits.
Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund fjölda gesta. Þá bárust umsagnir vegna málsins frá Amnesty International, Barnaverndarstofu, Mannréttindaskrifstofu Íslands og UNICEF á Íslandi sem og Persónuvernd. Einnig bárust nefndinni minnisblað frá umboðsmanni Alþingis og upplýsingar frá embætti ríkissaksóknara. Með frumvarpinu er lagt til að umboðsmanni Alþingis verði falið að sinna eftirliti sem bókun við samning Sameinuðu þjóðanna gegn pyndingum og annarri grimmilegri, ómannúðlegri eða vanvirðandi meðferð eða refsingu kveður á svokallað OPCAT-eftirlit. Með þingsályktun nr. 845 frá 19. desember 2015 fól Alþingi ríkisstjórninni að fullgilda fyrir Íslands hönd bókunina sem samþykkt var á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna 18. desember 2002 og undirrituð var fyrir Íslands hönd 23. september 2003 ásamt því að hefja án tafar undirbúning innleiðingar hennar hér á landi. Gert er ráð fyrir því að fullgilding bókunarinnar af hálfu Íslands fari fram þegar frumvarp þetta hefur hlotið afgreiðslu á Alþingi. Samkvæmt bókuninni er tvíþætt eftirlit að ræða, það er eftirlit alþjóðlegrar nefndar sem og innanlandseftirlit. Með frumvarpinu er lagt til að umboðsmanni verði falið innanlandseftirlit samkvæmt bókuninni. Á fundum nefndarinnar komu fram sjónarmið að OPCAT-eftirlitið félli vel að verkefnum umboðsmanns, sérstaklega í ljósi þess að embættið væri sjálfstætt og óháð utanaðkomandi valdi. Það var bent á mikilvægi þess að embættinu væri tryggt fjármagn til að byggja upp nægilega sérþekkingu og til að geta sinnt reglulegum eftirlitsheimsóknum á staði þar sem frelsissviptir einstaklingar dvelja. Í greinargerð með frumvarpinu kemur fram að til þess að tryggja að eftirlitinu verði til framtíðar sinnt í samræmi við þær skuldbindingar sem íslensk stjórnvöld munu undirgangast með fullgildingu bókunarinnar þurfi að gera ráð fyrir viðbótarfjármagni í fjármálaáætlun sem og fjárlögum. Nefndin bendir á að umboðsmanni er falið eftirlit með stjórnsýslu ríkis og sveitarfélaga og að tryggja réttindi borgaranna gagnvart stjórnvöldum landsins og telur að aukin verkefni í þá veru falli því vel að hlutverki umboðsmanns Alþingis og tekur undir nauðsyn þess að nægilegt fjármagn sé tryggt til að unnt sé að sinna því í samræmi við þær skuldbindingar sem felast í umræddri bókun og leggur áherslu á að svo verði. Á fundum nefndarinnar var bent á að þeim sem undir eftirliti munu falla og bera ábyrgð á einstaklingum sem hafa verið sviptir frelsi sínu á einn eða annan hátt sé falið gríðarlega ábyrgðarmikið verkefni. Mikilvægt sé að slíkum verkefnum sé sinnt af vandvirkni og varfærni og að öflugt eftirlit sé viðhaft. Kom fram að auknu eftirliti er fagnað þar sem það sé til þess fallið að tryggja gæði og bæta þá þjónustu sem viðkomandi er falið að veita. Nefndin tekur undir þessi sjónarmið og telur að verkefnið falli vel að hlutverki umboðsmanns eins og fyrr segir, en fyrir liggur að undirbúningur þess að taka við verkefninu hefur staðið yfir í nokkurn tíma hjá umboðsmanni og að þegar hefur verið farið í eftirlitsheimsóknir til stofnana sem undir eftirlit umboðsmanns heyra, svo sem geðsviðs Landspítala á Kleppi og Stuðla. OPCAT-eftirlitið verður starfrækt innan frumkvæðiseiningar umboðsmanns og hefur umboðsmaður opnað vefsíðu með upplýsingum um eftirlitið. Nefndin tekur því undir að umboðsmaður sé vel undir hlutverkið búið, en samkvæmt efni frumvarpsins mun eftirlit umboðsmanns einnig ná til stofnana og heimila á vegum einkaaðila, þar sem einstaklingar dvelja sem eru sviptir frelsi sínu. Það var að ýmsu að huga í meðferð nefndarinnar. Á fundum nefndarinnar var sérstaklega rætt aðgang umboðsmanns að gögnum, en umboðsmaður bendir á að með tilkomu OPCAT-eftirlitsins muni reyna enn frekar á eftirlit umboðsmanns með vistun og meðferð þeirra sem eru frelsissviptir vegna ákvarðana lögreglu, þar með talið við handtöku, rannsókn sakamála og eftir að einstaklingar hafi verið úrskurðaðir í gæsluvarðhald og aðra gæslu, sem og í fangelsi eða önnur viðeigandi úrræði. Telur umboðsmaður að þrátt fyrir að slík tilvik komi einungis til hans í undantekningartilvikum sé nauðsynlegt til að honum sé unnt að sinna eftirlitinu að hann hafi lagaheimild til aðgangs að gögnum í slíkum málum. Við meðferð nefndarinnar kom fram að slíkt eftirlit sé falið ríkissaksóknara í dag, sem á að hafa eftirlit með því að farið sé eftir reglum meðferð sakamála við meðferð og rannsókn slíkra mála
og að þeir sem telja á sér brotið geti leitað til ríkissaksóknara, auk þess sem ákvörðun vistun eða önnur þvingunarúrræði megi ávallt bera undir dómstóla. Kom fram að eftirlit ríkissaksóknara sé meira eftir að héraðssaksóknari tók til starfa og að svigrúm embættisins til eftirlitsins sé meira en hafi verið. Þá var sérstaklega varað við því að afskipti af slíkum málum í miðri rannsókn kunni að hafa áhrif á meðferð rannsóknar og að það gangi gegn sjálfstæði ákæruvaldsins. Þá var jafnframt á það bent að umboðsmaður eigi þess ekki kost að skila áliti sínu í miðri rannsókn, enda kynni það að skaða enn frekar rannsókn ef í áliti eru upplýsingar sem ella þyrftu að vera aðilum og eftir atvikum vitnum huldar. Nefndin tekur undir þessi sjónarmið og leggur því ekki til breytingar á frumvarpinu í þessa veru en telur nauðsynlegt að dómsmálaráðuneytið vinni með umboðsmanni að því hvernig best sé að haga eftirliti með slíkum málum. Nefndin fjallaði einnig ákvæði 7. greinar frumvarpsins en þar lagt til að kveðið verði á vernd þeirra sem í þágu almannahagsmuna greina umboðsmanni frá brotum á lögum, vönduðum stjórnsýsluháttum, siðareglum eða öðrum reglum eða starfsháttum og afhenda honum gögn þar að lútandi. Á grundvelli 5. greinar laga umboðsmann Alþingis getur hann tekið mál upp að eigin frumkvæði á grundvelli ábendinga sem honum hafa borist. Í greinargerð með frumvarpinu segir að heimild umboðsmanns verði ekki jafnað til uppljóstrunarúrræðis og að í henni felist engin vernd fyrir þann sem leitar til umboðsmanns. Þá séu engin ákvæði í gildandi lögum sem gera umboðsmanni kleift að verða við ósk þess sem snýr sér til hans nafnleynd. Nefndin telur því nauðsynlegt að kveðið verði á slíkt úrræði í lögum umboðsmann Alþingis, ekki einungis vegna þeirra krafna sem koma fram í bókuninni varðandi vernd þeirra sem í góðri trú greina umboðsmanni eða alþjóðlegu undirnefndinni frá upplýsingum starfsemi stofnana og heimila, heldur einnig vegna mikilvægis þess að slíkur möguleiki sé fyrir hendi ef borgararnir telja sig þurfa að greina umboðsmanni frá málum sem fela í sér slík brot að falli undir ákvæðið. Á fundum nefndarinnar var rætt hvort það væri nægilega skýrt að unnt væri að óska eftir nafnleynd á þessum grundvelli. Í 2. málsgrein 7. greinar lagt til að kveðið verði á að sá sem óskar eftir að greina umboðsmanni frá brotum skuli taka fram ef hann óskar eftir að njóta verndar samkvæmt lagagreininni. Fyrir nefndinni kom fram að gert sé ráð fyrir að umboðsmaður leiðbeini þeim sem hyggst senda honum upplýsingar eða gögn á þessum grunni skilyrði þess að hann geti notið nafnleyndar. Nefndin tekur í því sambandi undir sjónarmið sem koma fram í greinargerð með frumvarpinu að umboðsmaður meti hvort upplýsingar hafi þýðingu fyrir athugun hans og greini þeim sem í hlut á frá því. Með því sé stuðlað að því að úrræðið verði síður misnotað. Persónuvernd benti í umsögn sinni á að gildissvið laga persónuvernd og vinnslu persónuupplýsinga tekur ekki til vinnslu persónuupplýsinga hjá umboðsmanni Alþingis, samanber 5. málsgrein 4. greinar laganna. Þar af leiðandi hafi Persónuvernd ekki eftirlit með þeirri vinnslu persónuupplýsinga sem þar fer fram. Fram kom á fundi nefndarinnar að Persónuvernd telji æskilegt að í lögum umboðsmann Alþingis sé kveðið á að gera skuli viðeigandi tæknilegar og skipulagslegar öryggisráðstafanir til að tryggja viðunandi öryggi persónuupplýsinga með hliðsjón af nýjustu tækni, kostnaði fyrir framkvæmd, eðli, umfangi, samhengi og tilgangi vinnslunnar og áhættu, mislíklegri og misalvarlegri fyrir réttindi og frelsi einstaklinga. Nefndin fjallaði það hvort tilefni væri til að bæta framangreindu við frumvarpið og var það niðurstaða nefndarinnar að það yrði borið undir forsætisnefnd Alþingis að fara yfir í framhaldinu reglur störf og starfshætti umboðsmanns Alþingis í heild sinni með tilliti til tæknibreytinga og ábendinga Persónuverndar. Ég hef farið hér yfir nefndarálit þessarar nefndar og leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt og undir þetta nefndarálit skrifar öll nefndin, það sú sem hér stendur, en einnig háttvirtir þingmenn Líneik Anna Sævarsdóttir, Jón Þór Ólafsson, Brynjar Níelsson, Jón Steindór Valdimarsson,
Kolbeinn Óttarsson Proppé, Óli Björn Kárason, Þorsteinn Sæmundsson og Þórunn Egilsdóttir. Hef ég nú lokið við að gera grein fyrir þessu nefndaráliti. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni og framsögumanni með þessu nefndaráliti Helgu Völu Helgadóttur fyrir. Ég kom nú hér fyrst og fremst upp til þess að lýsa ánægju minni með það að þetta mál að fá hér vonandi farsælar lyktir. Þetta mjög mikilvægt mál að við getum passað upp á það að fólk sem svipt frelsi sínu, sem auðvitað mjög alvarleg íhlutun af hálfu opinbers valds, að það sé haft eftirlit með því að vel sé það fólk búið. Við eigum auðvitað í sögunni dæmi að svo hefur ekki alltaf verið og mjög gott að koma þessu í þetta horf og umboðsmaður að sjálfsögðu vel til þess fallin eins og góð grein hefur verið gerð fyrir að taka að sér þetta eftirlit. Ég vil líka sérstaklega fagna því að hér komið inn almennt ákvæði sem snertir ekki beint eða eingöngu hið svokallaða opcat eftirlit uppljóstrara og vernd þeirra sem skiptir miklu máli. Það sem ég vildi kannski fá að spyrja hv. framsögumann það að ákvæði af þessu tagi þyrftu nú sennilega að vera víðar. Almenn löggjöf kannski þetta væri æskileg og svo sem verið að huga að því. En það sem ég vildi nú eiginlega spyrja eða svona hugleiða með hv. framsögumanni sérstaklega staða þeirra sem koma upplýsingum á framfæri við ríkisendurskoðanda. Hvort að það væri ekki svona viðfangsefni fyrir nefndina að huga að breytingum í þessa veru gagnvart þeim sem vekja athygli ríkisendurskoðanda á því sem miður hefur farið. Það svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa spurningu sem góð og þörf. Ég veit ekki betur en að í forsætisráðuneytinu sé nú í vinnslu einhvers konar þingmál, frumvarp einmitt verndun uppljóstrara sem ég held að sé full ástæða fyrir okkur á Alþingi að fara vel yfir, af því að við þurfum auðvitað að reyna að hvetja þá sem búa yfir mikilvægum upplýsingum sem varða almannahag til þess að koma fram með slíkar upplýsingar. Hvort sem upplýsingarnar varða eitthvað saknæmt eða ef upplýsingarnar varða eitthvað varðandi ríkisrekstur eins og hv. þingmaður kom inn á, sem væru þá upplýsingar sem myndu berast ríkisendurskoðanda, af því að það eru auðvitað upplýsingarnar geta innihaldið mjög margt, hvort tveggja lögbrot, hvort sem að ræða fjárhagslegar upplýsingar eða annað, en líka ýmislegt sem þá væri ámælisvert. En hér auðvitað að ræða þessa einstaklinga í þessu frumvarpi sem eru frelsissviptir á einhvern hátt, annaðhvort í fangelsum eða hreinlega sambýlum og eru á lokuðum deildum og þess háttar. En ég tel fulla ástæðu og bíð satt að segja spennt eftir því frumvarpi sem mér skilst að sé í vinnslu eða í forsætisráðuneytinu, af því að nútíminn einhvern veginn þess eðlis að upplýsingarnar þurfa að fá að koma fram án þess að sá sem greinir frá komi sér í klípu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti,
Ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og tek eiginlega undir það sem fram kom í máli þingmannsins háttvirts. Ég held að þetta sé mjög mikilvægt að þessi mál séu í lagi og ég held að það sé einnig rétt og verið forvitnilegt að sjá þegar að frumvarp kemur fram þetta almennt. En ég held að það sé einmitt mjög mikilvægt fyrir þingið að hafa það öruggt varðandi þá eftirlitsaðila sem eru á vegum þingsins, sem eru þá annars vegar umboðsmaður Alþingis og hins vegar Ríkisendurskoðun, að menn geti óhræddir leitað til þeirra stofnanna og komið fram upplýsingum. Oft er það þannig og svo sem á mjög víða við að sjálfsögðu, að starf, þar sem menn eru mjög oft að komast að upplýsingum í gegnum störf sín, þannig að störf fólks geta verið í hættu ef það nýtur ekki þessar verndar. En ég svo sem ekki með neina spurningu en held að þetta sé verðugt viðfangsefni, en ítreka aftur að ég er mjög ánægður með þetta ákvæði í þessum lögum sem varða uppljóstrara. Þá svarar andsvari síðara sinni, 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, já takk. Ég kem upp aftur þó ég hafi í rauninni ekki fengið beina spurningu frá hv. þingmanni, einfaldlega til þess að ræða þessa vernd uppljóstrara. Ég veit ekki betur en að það hafi verið búnar til svona nokkurs konar sérreglur í kringum bankahrunið. Hvað varðaði þá sem voru þá kannski ekki beint uppljóstrarar, heldur þeir sem að bjuggu yfir upplýsingum þar innherja viðskipti eða eitthvað sem misfórst í þeim viðskiptum öllum í aðdraganda bankahrunsins. Og þá voru hreinlega, þá var tekin ákvörðun að reyna að fá fólk frekar til að greina frá upplýsingum heldur en hitt. Það var auðvitað ekki kannski það var kannski ekki beint þessi vernd uppljóstrara en þó keimlíkt því sem við erum að fjalla um. Ég tek undir það sem kom fram í máli háttvirts þingmanns að nútíma samfélag sem fullt af upplýsingum þarf að búa yfir einhvers konar verndarákvæði fyrir þá sem vilja greina frá lögbrotum, hvort sem að lögbrot framkvæmt af stofnun á vegum stjórnvalda eða einkaaðilum. Það held ég að sé mjög brýnt. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 12. dagskrármálið, þjóðarsjóður, stjórnarfrumvarp, 434. mál, þingskjal 594, fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga þjóðarsjóð. Að baki þjóðarsjóði býr sú hugsun að nýta beri góð ár og hagstæð skilyrði í þjóðarbúskapnum til að sýna fyrirhyggju og ábyrgð í ríkisfjármálum og búa þannig í haginn fyrir framtíðina. Skýr ásetningur að koma þjóðarsjóði á fót kemur fram í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar sem undirritaður var fyrir ári, en frumvarp þess efnis hér lagt fram á Alþingi. Málið á sér nokkurn aðdraganda en í febrúar 2017 skipaði ég sérfræðingahóp sem samkvæmt erindisbréfi var falið að semja drög að frumvarpi til laga það sem þá var nefnt stöðugleikasjóður. Hópurinn skilaði drögum að frumvarpi sumarið 2018 sem áfram var unnið með í fjármála- og efnahagsráðuneytinu og frumvarpið sem ég hef nú lagt fyrir Alþingi afrakstur þeirrar vinnu. Í erindisbréfi sérfræðingahópsins sagði meðal annars að fyrirséð væri að arður af orkuauðlindum á forræði ríkisins gæti vaxið mjög innan nokkurra ára, sér í lagi vegna meiri fjárhagslegs styrks og afskrifta fastafjármuna Landsvirkjunar. Markmið sjóðsins yrði að byggja upp viðnám til að mæta fjárhagslegum áföllum án þess að það leiti til skuldasöfnunar eða ójafnvægis í hagkerfinu.
Hlutverk hans yrði í fyrsta lagi að byggja upp þjóðhagslegan sparnað með því að taka við og ávaxta fjárhagslegar eignir ríkissjóðs sem til hans eru lagðar og í öðru lagi að ráðstafa fjármununum til ríkissjóðs í samræmi við ákvæði laga. Fjármögnun sjóðsins yrði með þeim hætti að til hans yrði ráðstafa fjárhagslegum arði ríkisins af orkuauðlindum. Meginforsenda ráðstöfunar úr sjóðnum yrði að samþykki Alþingis lægi fyrir. Sérfræðingahópurinn skoðaði hvernig skilgreina skyldi tilgang sjóðsins og leitaði víða upplýsinga. Víða lönd eru starfræktir svokallaðir þjóðarauðssjóðir sem á enskri tungu ganga undir heitinu Sovereign Wealth Funds og hafa alþjóðleg samtök slíkra sjóða verið starfandi árabil. Á árinu 2008 voru fyrir tilstuðlan Alþjóðagjaldeyrissjóðsins samþykktar almennar reglur þjóðarauðssjóði, svokallaðar Santiago meginreglur. Þær kveða á skýra lagalega og stjórnskipulega umgjörð alla þætti í starfsemi slíkra sjóða, skýra markmiðssetningu, sjálfstæði, ábyrgð, heilbrigða ávöxtunarstefnu og gagnsæi. Reglurnar voru hafðar til hliðsjónar þegar frumvarp þetta var samið. Þjóðarauðssjóðir eru fjárfestingarsjóðir sem ríki eiga og reka í ákveðnum tilgangi. Algengt er að þeir séu byggðir á tekjum af hrávöruútflutningi, gjarnan af óendurnýjanlegri hrávöru, svo sem olíu, kopar, demöntum og þess háttar. Ísland er að ýmsu leyti í annarri stöðu en þau lönd sem hafa stofnað slíka þjóðarauðssjóði. Ólíkt því sem gerist víða annars staðar er til dæmis hér á landi fyrir hendi öflugt kerfi lífeyrissjóða. Það kerfi hefur reyndar glímt við nokkurn uppsafnaðan vanda vegna ófjármagnaðra lífeyrisskuldbindinga en tekið var á þeim vanda hvað varðar A-deildina með samkomulagi ríkis og sveitarfélaga við viðkomandi stéttarfélög og lagasetning í framhaldinu sem tók gildi á árinu 2017. Hvað B-deild LSR varðar er áætlað að ófjármagnaðar lífeyrisskuldbindingar deildarinnar með beinni ábyrgð ríkisins hafi verið orðnar 620 milljarðar króna í árslok 2017. Foringreiðslur sem nema 5 milljörðum hafa staðið yfir frá árinu 2017. Þær hækka nú í 7 milljarða árlega frá árinu 2019 samkvæmt nýsamþykktu fjárlagafrumvarpi og fjármálaáætlun fyrir árin 2019 til 2023. Það má því segja að við séum með virka áætlun að taka á þessum vanda sem mun duga ef ekki verður hvikað frá henni. Af hálfu Lífeyrissjóðs starfsmanna ríkisins hafa verið gerðir sjóðstreymisútreikningar á deildinni til langrar framtíðar. Þeir hafa leitt í ljós að ef foringreiðslur haldast óbreyttar í 30 ár eftir 2019 fari deildin aldrei í þrot. Hún getur þá staðið skil á lífeyrisskuldbindingum sínum uns þær verða uppgreiddar í kringum árið 2060. Með þessum ráðstöfunum eru horfur á því að áður en langt líður verði Ísland eitt örfárra ríkja í heiminum með traustar áætlanir nánast fullfjármagnað og samræmt lífeyriskerfi fyrir alla landsmenn. Þannig eins og ég hef hér rakið þá eru dálítið ólíkar aðstæður uppi á Íslandi. Hvorki erum við að byggja útflutning okkar á hrávöru með sambærilegum hætti og mörg önnur ríki sem hafa komið sér upp sjóðum af slíku tilefni. Norðmenn til að mynda eru í raun og veru að breyta olíunni sinni í sjóð. Það gera þeir með þeim hætti sem að olíusjóðurinn hefur endurspeglað, sem að reyndar hefur fengið nýtt heiti núna. Og aðrir hafa þurft að vera að takast á við miklar sveiflur í sínu hagkerfi vegna þess að þar er að ræða mjög einsleitan búskap í utanríkisviðskiptum sem að getur tekið sveiflum og í því skyni hafa menn stofnað stöðugleikasjóði. En hér á landi eru aðstæður nokkuð aðrar. Í þessu frumvarpi er lagt til að komið verði á fót varúðarsjóði, svonefndum þjóðarsjóði. Sjóðnum er ætlað að gegna því meginhlutverki að vera eins konar áfallavörn fyrir þjóðina þegar ríkissjóður verður fyrir fjárhagslegri ágjöf í tengslum við meiri háttar ófyrirséð áföll á þjóðarhag, annaðhvort vegna afkomubrests eða
vegna kostnaðar við viðbragðsáætlanir sem stjórnvöld hafa talið óhjákvæmilegt að grípa til í kjölfar áfalls eða til að varna því. Hér átt við skakkaföll sem eru fátíð en sagan sýnir að geta riðið yfir á nokkurra áratuga fresti, meðal annars stórfelldar náttúruhamfarir sem gætu stórlaskað byggð, samgönguinnviði, vatnsafls- og jarðhitavirkjanir og stóriðjuver. Einnig alvarleg mengunar- eða umhverfisslys, vistkerfisbreytingar, sjúkdómsfaraldra eða önnur áföll sem valdið gætu þungbæru efnahagslegu tjóni umfram þann skaða sem tryggður er með öðrum hætti, svo sem með Náttúruhamfaratryggingu Íslands. Sem dæmi slíka stóratburði sem orðið hafa í sögunni má nefna náttúruhamfarir á borð við Skaftáreldar og móðuharðindin eða Heimaeyjargosið, vistkerfisbrest eins og hrun síldarstofnsins eða mannskæðar farsóttir á borð við spænsku veikina. Einnig gæti verið að ræða atburði eða kringumstæður af allt öðrum toga, svo sem afleiðingar af stórfelldum netárásum á mikilvæga innviði landsins, hryðjuverk eða atburðarás af öðrum meiði sem nú algjörlega óþekkt, ekki hægt að sjá fyrir. Aðalatriðið að við erum hér að ræða stærri áföll sem að ríkissjóður hefði að óbreyttu alls ekki nægilegan fjárhagslegan styrk til að mæta án þess að það leiddi til verulegra samtímaáhrifa á velferð þegnanna vegna skertrar starfsemi hins opinbera eða hefði í för með sér skuldabyrði sem yrði mjög hamlandi eða þungbær langa hríð. Ófyrirsjáanleiki og óviss stærðargráða slíkra stóráfalla felur í sér að nær ógerlegt er fyrir stjórnvöld að undirbúa sig fyrir afleiðingar í vanalegri fjárlagagerð og fjárhagsáætlunum til meðallangs tíma á annan hátt en þann að sýna þá fyrirhyggju að standa fyrir viðeigandi sjóðsöfnun, auk þess að reka ríkissjóð jafnan á traustum og sjálfbærum grunni. Þessu frumvarpi ætlað að skapa skýra umgjörð afgerandi tilgang fyrir myndun fjármuna sem verði til taks samkvæmt sérstakri þinglegri meðferð þegar á þarf að halda vegna stóráfalla. Starfrækslu slíks varúðarsjóðs ætlað að styðja beint við grunngildi stefnumörkunar sem kveðið er á í 6. grein laga opinber fjármál, það sjálfbærni, varfærni, stöðugleika, festu og gagnsæi. Fyrirkomulag sjóðsins í frumvarpinu felur ekki í sér að sjóðurinn sjálfur fjármagni beinlínis bætur vegna til dæmis tjóns tiltekinna atvinnugreina eða samfélagshópa, heldur verði hann tiltækur til bakstuðnings við ríkissjóð vegna tiltekins metins kostnaðar sem hann verður fyrir vegna slíkra atburða. Þannig gert ráð fyrir að allar viðbragðsráðstafanir verði í höndum stofnana ríkisins með því stjórnskipulagi sem til staðar í samfélaginu og ætlað að kljást við slíka atburði. Það á vegum stofnanakerfis stjórnsýslunnar og með tilstuðlan Alþingis, þar með talið með umfjöllun fjárheimildir. Stórfellt tjón af völdum náttúruhamfara sjaldgæft en sagan kennir okkur þó að umtalsverðar náttúruhamfarir geta orðið hér á landi og munu efalítið verða í framtíðinni. Þegar hefur verið byggður upp mikilvægur viðbúnaður í landinu og skylt að vátryggja hjá Náttúruhamfaratryggingu Íslands allar húseignir og lausafé sem brunatryggt hjá vátryggingafélagi. Að auki tryggir Náttúruhamfaratrygging hitaveitur, vatnsveitur, skolpveitur, hafnarmannvirki og ýmsa aðra mannvirki. Að baki þessum tryggingum erlendar endurtryggingar. Utan trygginganna falla hins vegar stór samgöngumannvirki svo sem meginhluti vegakerfisins. Þá getur orðið umtalsvert tjón í tengslu við afleidd áhrif hamfara sem Náttúruhamfaratrygging bætir ekki. Þjóðarsjóður gerir stjórnvöldum kleift að mæta afleiðingum þess hluta tjóns sem ekki fellur undir tryggingar Náttúruhamfaratryggingar þannig að ríkissjóður komist hjá því að skuldsetja sig úr hófi fram til lengri tíma. Þá skapar sjóðurinn svigrúm fyrir stjórnvöld til að grípa til annarra viðeigandi aðgerða sem nauðsynlegar kunna að verða í kjölfar meiri háttar áfalls. Í lögum opinber fjármál gert ráð fyrir að í fjárlögum sé ávallt fyrir hendi varasjóður sem nemi að minnsta kosti 1% af heildarfjárheimildum.
Það svarar nú til 8,5 milljarðs króna. Sú fjárheimild er einkum ætluð til að mæta frávikum frá launa- og verðlagsforsendum fjárlaga og ýmsum tilfallandi ófyrirséðum útgjaldamálum. Þessi árlega fjárheimild getur því yfirleitt ekki nýst nema í mjög takmörkuðum mæli og þá einungis fyrir ytri áföll sem teldust ekki umtalsverð. Það er því ljóst að sérstakur fjárhagslegur viðbúnaður til að mæta stóráföllum af öðrum völdum en náttúruhamförum, til dæmis afdrifaríku umhverfisslysi á fiskimiðum eða mannskæðri farsótt, er ekki fyrir hendi í teljandi mæli hér á landi. Tilefni lagasetningar stofnsetningu varúðarsjóðs er einnig það að fyrirséð að ríkissjóður muni á komandi árum geta haft umtalsverðar nýjar tekjur af arðgreiðslum eða auðlindaafnotagjöldum frá orkuvinnslufyrirtækjum vegna nýtingar á orkuauðlindum á forræði ríkisins, einkum frá Landsvirkjun fyrst sinn. Hér þarf þó að hafa í huga að ýmislegt getur haft áhrif á tekjur af þessum toga, svo sem breytingar í orkubúskap, sviptingar á alþjóðlegum orkumörkuðum og tæknibreytingar. Því er engin fullvissa fyrir þeim til langs tíma litið. Hyggilegt þykir að þessar nýju tekjur verði ekki nýttar eins og hver annar tekjustofn til þess að standa undir reglubundnum ríkisútgjöldum. Gert er ráð fyrir að á næstunni marki stjórnvöld eigenda- og arðgreiðslustefnu gagnvart orkuvinnslufyrirtækjum í eigu ríkisins sem feli í sér auknar tekjur ríkissjóðs af nýtingu þeirra á orkuauðlindum, einkum frá Landsvirkjun. Fyrirhugað er að arðgreiðslustefnan liggi fyrir áður en kemur að ákvörðun stjórnar fyrirtækisins arðgreiðslu til eigenda næsta vor. Þar sem þessar ákvarðanir liggja ekki fyrir á þessu stigi er nokkur óvissa fjárhæð nýrra tekna af þessum toga en á opinberum vettvangi hefur verið rætt 10 til 20 milljarða króna á ári hverju. Í frumvarpinu er til bráðabirgða miðað við að tekjur ríkissjóðs aukist árlega 10 milljarða króna að lágmarki af þessum völdum og að jafnháu framlagi verði að jafnaði veitt til þjóðarsjóðs. Margur kann að spyrja hvort ekki væri nær í stað sjóðsöfnunar að beina fyrst sjónum að skuldum ríkissjóðs eða lífeyrisskuldbindingum. Þar ber að líta til þess að á næsta ári fer ríkissjóður undir skuldaviðmið laga opinber fjármál. Vaxtabyrði af lánum er nú að verða sambærileg og var fyrir fall bankanna. Að öðru óbreyttu verða möguleikar ríkissjóðs til frekari niðurgreiðslu skulda takmarkaðir þar sem skuldirnar nálgast þá lágmarksskuldsetningu sem þarf til að viðhalda virkum skuldabréfamarkaði. Því er ekki haldið fram hér að við höfum náð því lágmarki en við nálgumst það. Hér má einnig hafa í huga að ríkið hefur eignir sem til greina kemur að selja, skapist aðstæður til þess á komandi árum. Einkum hefur í því sambandi verið rætt eignir í fjármálafyrirtækjum sem gætu komið til álita vilji menn grynnka enn frekar á skuldunum. Eins og ég hef hér stuttlega rakið þá höfum við með ráðstöfunum í lífeyrismálum skapað þær horfur fyrir okkur að áður en langt líður verði Ísland meðal örfárra ríkja í heiminum sem hefur mjög traustar áætlanir full fjármagnað og samræmt lífeyriskerfi fyrir landsmenn alla. Það er við þessar einstæðu aðstæður sem tillaga að stofnun þjóðarsjóðs er hér lögð fram. Því sjónarmiði hefur verið hreyft að fyrir utan það að horfa til skulda eða eftir atvikum uppgreiðslu á lífeyrisskuldbindingum þá ætti að nýta bætta stöðu ríkissjóðs vegna væntinga auknar arðgreiðslur frekar en að
nota til sjóðsöfnunar að nýta fjármunina til að lækka skatta. Skattar á Íslandi eru vissulega tiltölulega háir í alþjóðlegum samanburði en vilji menn leggja áherslu á lækkun skatta mun svigrúm til þess áfram vera til staðar óháð þjóðarsjóði, einkum ef tekst að auka hér framleiðni bæði í einkageiranum og hjá hinu opinbera og þá er nær að leggja áherslu á enn betri nýtingu opinberra útgjalda. Þá er að sjálfsögðu einnig til þess að líta að það er ekki fullvissa auknar tekjur af orkufyrirtækjum til langs tíma litið og af þeim sökum ekki æskilegt að nýta þær eins og hefðbundna tekjustofna til að standa undir auknum ríkisútgjöldum varanlegum eða sem forsendu fyrir lækkun skatttekna, auk þess sem augljóslega fjárhagslegur viðbúnaður til að mæta stóráföllum yrði lakari ef sú leið væri farin. Loks má nefna hér að með stofnsetningu þjóðarsjóðs er ekki áformað að koma á fyrirkomulagi sem stuðlar að efnahagslegum stöðugleika til skemmri tíma eða meðallangs tíma með því að veita mótvægi við reglubundnar eða tímabundnar hagsveiflur. Þetta finnst mér rétt að taka fram vegna þess sem ég gat í upphafi að á tíma var vísað til þess að koma á fót eins konar stöðugleikasjóði sem gaf kannski tilefni til þess að ætla að þessi væri tilgangurinn. En ekki ætti að vera þörf á slíkum viðbúnaði sem kæmi að einhverju marki í staðinn fyrir ráðstafanir sem stjórnvöld eiga að hafa með höndum með tilstuðlan fjármálastefnu hins opinbera og peningamálastefnu samkvæmt því fyrirkomulagi sem lögfest hefur verið með lögum opinber fjármál og lögum Seðlabanka Íslands. Nú aðeins fyrirkomulag þjóðarsjóðs. Þá er það þannig í frumvarpinu að gert er ráð fyrir að fyrirkomulag þjóðarsjóðs verði í meginatriðum þannig að sjóðurinn fái framlög úr ríkissjóði sem svari til tekna næstliðins árs af arðgreiðslum og leigugreiðslum frá orkuvinnslufyrirtækjum. Sjóðurinn fjárfesti þá fjármuni einvörðungu í erlendum verðbréfum samkvæmt fjárfestingarstefnu sem stjórn hans setur með samþykki ráðherra. Framlögin verði veitt samkvæmt fjárheimildum í fjárlögum með hliðsjón af tekjum af viðkomandi arðgreiðslum en ekki verði þó að ræða svokallaða mörkun ríkistekna. Þá renni allar tekjur og hagnaður af fjármunaeign sjóðsins til hans. Gert er ráð fyrir fjárreiðum sjóðsins í 5 ára fjármálaáætlun fyrir hið opinbera og í fjárlögum. Komi til ófyrirséðs áfalls af framangreindum toga og að uppfylltum skilyrðum og mati nefndar á fjárhagsáhrifum áfallsins geti ráðherra gert tillögu að Alþingi samþykki þingsályktun að stjórn þjóðarsjóðs úthluti úr ríkissjóði til ríkissjóðs framlagi sem nemi allt að helmingi eigna sjóðsins vegna eins atburðar. Allt að helmingi. Heimildir vegna slíkra framlaga og fjárreiðna sjóðsins að öðru leyti verði jafnframt settar með fjárlögum með atbeina Alþingis. Með þessu fyrirkomulagi er gert ráð fyrir að framlag úr þjóðarsjóði greiðist eftir á þegar mat á umfangi tjóns fyrir ríkissjóð liggur fyrir frá sérstakri matsnefnd og að ríkissjóður geti því þurft að fjármagna kostnaðinn tímabundið. Þjóðarsjóðurinn verður eign íslenska ríkisins og verður færður í efnahagsreikning ríkissjóðs enda verður hann í rauninni tiltekið fyrirkomulag á stýringu og ávöxtun á afmörkuðum hluta af peningalegum eignum ríkissjóðs. Fjárhagsleg staða ríkisins batnar því sem stærð sjóðsins nemur. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að sett verði sérstök stjórn yfir sjóðinn sem fari með yfirstjórn hans. Lagt er til að stjórnin verði skipuð 5 sérfræðingum á sviði fjármála og Alþingi tilnefni 3 þeirra, forsætisráðherra 1 og fjármála- og efnahagsráðherra skipi 5. stjórnarmanni sem verði formaður stjórnar án tilnefningar. Stjórnin beri ábyrgð á rekstri sjóðsins, setji sér starfsreglur og geri tillögu fjárfestingarstefnu hans til samþykktar af ráðherra á grundvelli viðmiða sem lögbundin verða í meginatriðum.
Gert ráð fyrir að í fjárfestingarstefnu sjóðsins verði útilokaðir fjármálagerningar sem gefnir eru út af fyrirtækjum eða stofnunum sem stunda eða eru viðriðnar starfsemi sem telja má stangist á við góða siði, svo sem nýtingu vinnuafls barna og framleiðslu og sölu vopna sem nýtt í hernaði, svo dæmi séu tekin. Þá verður stjórn sjóðsins ætlað að semja við fagaðila með viðeigandi sérþekkingu á fjármálamarkaði daglega fjárfestingarstarfsemi. Með þessu fyrirkomulagi verði jafnframt gætt að armslengdarsjónarmiðum, svo sem að ráðherra hafi ekki yfirstjórnunarvald með ákvörðunum stjórnar og hlutist ekki til einstakar fjárfestingar. Einnig tryggi þetta að ráðherra geti rækt ábyrgð sína á að stjórnin starfi samkvæmt lögum og í samræmi við ábyrga stjórnarhætti og fylgi viðhlítandi fjárfestingarstefnu. Gengið út frá því að daglegur rekstur sjóðsins verði hóflegur að umfangi, einkum í upphafi, og að kostnaður vegna sjóðsins greiðist af tekjum hans eða eigin fé. Í sjálfu sér ætti ekki að þurfa að sjá fyrir sér umfangsmikinn rekstur, jafnvel þótt umfang sjóðsins vaxi yfir tíma, þar sem að hér gengið út frá því að stjórn sjóðsins semji við fagaðila daglega fjárfestingarstarfsemi. Í stórum dráttum verður annars vegar að ræða þóknanir til stjórnar og annan kostnað við rekstur hennar og hins vegar umsýslugreiðslur til eignastýringaraðila sem gert ráð fyrir að verði samið við varðandi verðbréfakaup og sjóðstýringu. Í samræmi við stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar jafnframt kveðið á það í bráðabirgðaákvæði í frumvarpinu að árleg framlög í þjóðarsjóð verði tímabundið lægri en arðgreiðslutekjurnar, þar sem hluta þeirra verði varið annars vegar til átaks í uppbyggingu hjúkrunarrýma og hins vegar til eflingar og nýsköpunar atvinnuveganna. Með öðrum orðum verður það ekki þjóðarsjóður sem slíkur sem kemur að fjármögnun þessara verkefna, heldur verði hluti af svigrúminu sem viðbótararðgreiðslurnar veita ríkissjóði nýttur í aukin framlög í þessum tilgangi. Þjóðarsjóðurinn fengi fyrir vikið lægri framlög og byggðist á nokkru hægar upp til að byrja með. Hér má geta þess að gert ráð fyrir því í frumvarpinu að teknar verði sérstakar ákvarðanir einstaka önnur framlög sem að Alþingi ákveður að ráðstafa til sjóðsins. Þannig væri til dæmis ekki útilokað ef væri að ræða söluhagnað vegna eignasölu eða ef menn sæju ástæðu til þess að vista aðrar eignir ríkissjóðs með þessu sjóðsfyrirkomulagi, var ekkert sem girðir fyrir að þeim eignum væri ráðstafað til sjóðsins eins og frumvarpið fjallar nánar um. Og þá má segja að sjóðurinn á móti myndi byggjast hraðar upp en gengið út frá í helstu forsendum frumvarpsins. En hér eðlilegt að spurt sé hver sé hæfileg stærð sjóðs sem þessa, en markmið hlýtur að vera að sjóðurinn verði nægilega stór til þess að ekki þurfi að nýta hann allan í einu áfalli. Miðað við þetta og að einungis verði heimilt að ganga á helming eigna sjóðsins hverju sinni talið skynsamlegt að stefnt verði að því að framtíðarstærð sjóðsins verði nálægt 250 til 300 milljörðum króna eða nærri 10 hundraðshlutar af landsframleiðslu. Ætla má að miðað við þær forsendur sem ég hef hér rakið arðgreiðslur að það geti tekið 15 ár til 20 ár að byggja upp slíkan sjóð miðað við að tekjur af arðgreiðslum eða leigugjöldum frá orkuvinnslufyrirtækjum geti aukist langa hríð og að því gefnu ekki þurfa að bæta fjárhagsáföll úr sjóðnum á því tímabili. Í þessu sambandi má líta til fordæmis Norðmanna, þar sem stjórnmálaflokkarnir hafa staðið saman að láta olíusjóðinn byggjast upp án þess að ganga á hann til að mæta þörfum hins opinbera fyrr en nú að 20 árum liðnum þegar stærð hans orðin eða yfir 1 billjón bandaríkjadala. Það ótrúleg fjárhæð, en ég held ég muni það rétt að
sjóðurinn eigi það bil 1% allra hlutabréfa í heiminum. Það verður á valdi Alþingis í framtíðinni að meta hvenær þjóðarsjóður verður orðinn svo stór að tekjum sem honum eru ætlaðar verði betur ráðstafað í annað með því að breyta lögum um sjóðinn. Og leiðir það af eðli máls að tímarnir geta breyst og eins og ég hef hér rakið þá ekki útilokað að á einhverjum tímapunkti taki menn ákvörðun að ráðstafa sérstökum fjármunum til sjóðsins sem að breytir þá allri þessari tímalínu sem ég hef hér rakið. Hæstv. Forseti, þjóðarsjóður hugsaður sem eins konar áfallavörn fyrir þjóðina þegar ríkissjóður verður fyrir meiri háttar ófyrirséðri fjárhagslegri ágjöf. Ég hef hér rakið að það gæti orðið vegna afkomubrests eða vegna viðbragðsráðstafana sem stjórnvöld telja nauðsynlegt að grípa til, óhjákvæmilegt að grípa til. Það gæti verið hvort sem í kjölfar þess að áfall hefur orðið eða til þess að varna miklu áfalli. Við þekkjum ýmis dæmi atvik sem hafa skapað efnahagslega erfiðleika í gegnum tíðina, meðal annars af völdum náttúruhamfara. En í breyttum heimi ekki hægt að útiloka ýmsar annars konar ógnir sem að meðal annars tengjast tæknivæddri veröld og ég hef hér komið inn á það gæti verið netárásir sem gætu valdið stórkostlegu tjóni, alvarleg umhverfisslys og að sjálfsögðu ýmislegt annað sem að maður getur ekki séð fyrir. En aðalatriðið að við erum að skapa vörn vegna meiri háttar efnahagslegs áfalls með því að leggja til hliðar. Og fjármunum sjóðsins, eins og ég hef hér rakið, verður eingöngu varið til fjárfestinga erlendis. Það til þess fallið að dreifa fjárhagsáhættu þjóðarbúsins og varna því að sjóðurinn hafi bein áhrif á einstakar innlendar atvinnugreinar og fyrirtæki. Og ég vil hér undir lok máls míns segja að það fer vel á því að frumvarp þjóðarsjóð sé rætt á Alþingi á 100 ára afmæli fullveldis Íslands og í beinu framhaldi af endurreisn efnahagslífsins eftir eitt stærsta efnahagsáfall sem við Íslendingar höfum þurft að takast á við. Stofnun sjóðsins endurspeglar aga í meðferð fjármuna ríkisins og til marks breytta og betri tíma. Sjálfbærni opinberra fjármála styrkist. Það fallið til þess að auka traust á íslenskt hagkerfi og þjóðarbúskapinn almennt og þar með getur það eflt lánshæfi landsins. Allir þessir þættir eru til hagsbóta til lengri tíma litið fyrir okkur öll, fyrir komandi kynslóðir og velferð þjóðarinnar í víðu samhengi. Virðulegi forseti, að öðru leyti vil ég vísa til nánari umfjöllunar sem allítarleg fyrirkomulag þjóðarsjóðs í greinargerð frumvarpsins og ég legg til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutími styttur í 1 mínútu síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessa yfirferð í þessu mikilvæga og skynsama máli. Ég er með 2 stuttar fyrirspurnir til hæstv. ráðherra. Það í fyrsta lagi, hvar sér hann fyrir sér að sjóðurinn verði vistaður og síðan í 8. grein þá fjallað að ekki skuli fjárfest í fjármálagjörningum sem gefnir eru út af fyrirtækjum eða stofnunum sem stunda eða eru viðriðin starfsemi sem stangast á við góða siði. Ég vil líka spyrja þá hæstv. ráðherra, hver metur það? Hvað eru góðir siðir? Þá svarar andsvarið hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það hugsunin að
sjóðurinn sé í höndum sérstakrar sjálfstæðrar stjórnar, að hann starfi samkvæmt fjárfestingarstefnu sem að stjórnin leggur til og ráðherra staðfestir. Það er gert ráð fyrir því að allar fjárfestingar hans verði á erlendri grundu og það verði gerður samningur við sérhæfða aðila að annast daglegar fjárfestingar. Þannig að þegar spurt hvar sjóðurinn vistaður, já, hann vistaður hjá stjórninni sem að felur síðan fagaðilum að sjá daglega reksturinn og að uppistöðu til verða eignirnar þannig í erlendum gjaldmiðlum, í erlendum verðbréfum. Nú varðandi góða siði þá vék ég stuttlega að því í mínu máli að hér einkum verið að vísa til þess að menn gæti sín á því að styðja ekki með fjárfestingum við starfsemi sem að samrýmist ekki svona almennu gildismati á Íslandi, það er að segja atvinnustarfsemi sem að byggir á barnaþrælkun, svo dæmi sé tekið. Þá veitir andsvar í síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og það nú þannig með fjárfestingarstefnu sem þessa að þegar að þarf að fjárfesta í hlutabréfum víða heiminn eins og norski olíusjóðurinn hefur gert, að þá getur það verið vandasamt að fjárfesta í fyrirtækjum sem að hafa algjörlega hreinan skjöld vegna þess að það hægt að fara á bak við þessa hluti með ýmsum hætti eins og við þekkjum og þess vegna afar brýnt að bara fyrir orðstír Íslands að við fjárfestum ekki eins og í fyrirtækjum sem að við hafa vopnaframleiðslu. Við erum jú vopnlaus þjóð og þjóð án vopnaframleiðslu sem er gríðarlega góður orðstír í samfélagi þjóðanna. Nú, kannski nota tækifæri bara örstutt mér finnst að vera svolítið veikleiki í þessu að það kemur ekki fram hver hafi eftirlit með stjórninni. Hæstv. Ráðherra geta aðeins komið inn á það. Það svarar andsvari síðari sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsmálaráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, það má segja að við gætum efnt til þó nokkurrar umræðu það hvers ber að varast í stórum heimi varðandi fjárfestingarnar og ég held að það sé rétt hjá hv. þingmanni að það getur verið auðvelt að gera mistök í því efni vegna þess hve flókin viðskiptaveröldin er orðin. Ég held samt að við hljótum að geta verið sammála þetta meginmarkmið og að menn gái að minnsta kosti að sér við þessar fjárfestingar og hafi þessa stefnu og fylgi henni eftir meðal annars til dæmis í samningum við þá aðila sem að taka þá að sér að sjá dagsdaglegar fjárfestingar. Nú, varðandi eftirlitið að þá sé ég það fyrir mér að stjórnin skili skýrslum gang mála og það er engin ástæða til annars en að það sé fullt gegnsæi þá hluti og það sé opinbert og eftir atvikum geti þingið kallað eftir nánari skýringum. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Forseti, ég vil byrja á að þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir greinargóða yfirferð yfir þetta stóra mál. Mig langar kannski til þess að byrja á að staldra við stjórn sjóðsins. Nú blasir það við ef að vel tekst til sem að engin ástæða er til að ætla annað að þá verða þetta gríðarlega miklir fjármunir þegar fram í sækir sem að stjórnin ber ábyrgð á. Ég því að velta fyrir mér hæfisskilyrðum þeirra sem að
veljast til ábyrgðar eða til stjórnarinnar. Þarna auðvitað talað að geta gegnt stjórnarsetu tilhlýðilega eins og það orðað og einkum horft til þekkingar á fjármálamarkaði og hagfræði. Ég hefði talið að það væri skynsamlegt að í lögunum væru gerðar ríkari kröfur og í það minnsta ekki minni en gerðar eru til fjármálafyrirtækja almennt og dettur mér helst þá í hug í því sambandi að hvort ekki væri ástæða til að herða þarna nokkuð á, til dæmis með því að taka upp reglur sem varða gott orðspor. Það þekkt hugtak í fjármálaheiminum og það eru ítarlegar leiðbeiningarreglur hvað í því felst og meðal annars samevrópskar reglur sem að fjármálaeftirlitið okkar styðst við. Því að ég held að það sé alveg ástæða til þess að minnst girða fyrir að þarna veljist til stjórnar fólk sem að veldur ekki starfinu eða nýtur ekki fyllsta traust. Þjóðarsjóður þess eðlis að það verða allir að treysta honum. Svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég get tekið undir með hv. þingmanni að það skipti máli að stjórnin sé vel skipuð. Hér takast mögulega á sjónarmið það að hve miklu leyti það þurfi að skrifa það út í lögunum nákvæmlega hvaða skilyrði þurfi að uppfylla til þess að eiga þess kost að sitja í stjórninni eða koma til álita við val á stjórnarmönnum. Það má hins vegar ekki gleyma því að við erum að ræða það hér að það verði í raun og veru 3 aðilar sem hafi tilnefningarréttinn. Það þá forsætisráðherrann, fjármála- og efnahagsráðherrann og svo þingið með 3 stjórnarmenn. Og ég ætla að leyfa mér að halda því fram að þessir aðilar ættu að gera sér grein fyrir þessum sjónarmiðum og mikilvægi þess að þeir sem að veljast til starfans, þeir hafi nú ekki stórlaskað orðspor eða séu hvorki með reynslu eða hæfileika eða á annan hátt líklegir til þess að geta sinnt starfinu. En ég held að þetta sé atriði sem er bara ágætt að ræða í þinglegri meðferð og gera engar athugasemdir við það ef að hér myndast einhver meirihlutaskoðun það að það mætti skrifa þetta nánar út. Og veitir andsvar síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Annað sem ég langaði að minnast á eru bráðabirgðaákvæðin. Það sem sagt, af því þetta nú svona tryggingarsjóður fyrir hugsanlegum áföllum og áföll eru áföll vegna þess að þau verða yfirleitt óvænt. Þarna sem sagt verið að taka til hliðar og eins og hæstv. ráðherra minntist á það raunverulega fer ekki beint inn í þjóðarsjóðinn en það fer þarna til tiltekinna verkefna sem að vissulega eru brýn. Ég er ekki að kasta rýrð á það, alls ekki, en maður hefði kannski haldið að fjármálastefna og fjármálaáætlun og fjárlög ættu að takast á við þessi verkefni. Þau eru vissulega ekki áföll af neinu tagi og það sem að ég held að sé minnst rétt að hafa mjög ríkt í huga, það sá freistnivandi sem verður til þegar að sjóðnum vex fiskur hrygg að menn seilist í hann til góðra verkefna sem geta verið af ýmsu tagi og þá svona velti ég fyrir mér hvort ekki óheppilegt að setja svona einhvers konar fordæmi þegar á upphafsdögum þessa sjóðs. Það svarar andsvari síðara sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil taka undir með hv. þingmanni þegar að talað mikilvægi þess að það sé breið samstaða allan megintilganginn. Það alveg ljóst að
Hér er að ræða almenn lög sem að byggja bara á meirihlutavilja þingsins og ég hef ávallt horft til þess að það væri gríðarlega mikilvægt að það væri breið samstaða sem að myndi lifa kosningar og meirihlutaskipan Alþingis hverju sinni grundvallaratriðin, meðal annars að menn féllu ekki í freistni til þess að grípa í sjóðinn til þess að sinna ákveðnum verkefnum. Það er hins vegar svo að við stöndum á ákveðnum tímamótum núna. Við erum í miklu átaki til þess að breyta takt í uppbyggingu hjúkrunarheimila. Við erum til dæmis að koma á nýju íbúðafyrirkomulagi þar sem áður voru margir saman í íbúðum. Það kallar á gríðarlega fjárfestingar og við erum sömuleiðis í fyrsta skipti að fara að sjá stórar arðgreiðslur hefjast út úr Landsvirkjun. Við erum að fara að uppskera í fyrsta skipti og þá er spurning hvort við viljum taka fyrstu uppskeruna og sjá til langrar framtíðar með því að leggja áherslu á nýsköpun. Það er svona grunnhugsunin að baki bráðabirgðaákvæðinu. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir yfirferð sína á þessu frumvarpi sem við ræðum hér þjóðarsjóð og stofnun hans. Ég verð að játa, ég hef nokkrar áhyggjur af því að hugmyndir þjóðarsjóðs eins og þær birtast hér í frumvarpinu, þær leggi of miklar áherslur á viðbrögð við náttúruhamförum. Þegar upphaflegu hugmyndirnar þjóðarsjóð snerust að byggja upp viðnám gegn fjárhagslegum áföllum og kannski sér í lagi þegar við höfum nú þegar ofanflóðasjóð sem hefur heimild til að taka þátt í greiðslu kostnaðar við hættumat vegna eldgosa, vatnsflóða og sjávarflóða og svo Náttúruhamfaratryggingar Íslands. Ég velti fyrir mér hvers vegna þessar upphaflegu áherslur sem lagt var af stað með árið 2017 og hvers vegna hafi verið vikið kannski af fyrri braut og nánar inn í einhvers konar náttúruáfallasjóð og hvort ekki væri meira viðeigandi þegar við erum að koma á fót þjóðarsjóð að leggja meiri áherslu í fjárfestingarkaflanum á nýsköpun og græna fjárfestingu og kannski einhvers konar framtíðarfjárfestingar. Langar svolítið til þess að heyra skoðun hæstv. Ráðherra á þessu. Og svarar andsvari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, það er fyrst varðandi áföllin sem að við getum þurft að horfast í augu við. Þau geta sannarlega verið vegna hamfara í náttúrunni og hér hef ég rakið það í mínu máli að það er ekki allt tryggt af náttúruhamfaratryggingu, meginstofnvegakerfið til dæmis, allar afleitar afleiðingar af því að veitumannvirki sem að tryggð eru af Náttúruhamfaratryggingu Íslands laskast eða lamast. Það getur orðið gríðarlegt afleitt tjón sem að ríkissjóður myndi þá stíga inn í. En það er á engan hátt verið að einangra áfallið við það sem gerist í náttúrunni. Það geta verið annars konar áföll, til dæmis eins og ég hef hér rakið netárásir á innviði landsins í tæknimálum og annað þess háttar. Það getur gerst af mannavöldum. Aðalatriðið að við erum að tala einhverja meiri háttar viðburði sem að ekki með sanngjörnum hætti hægt að ætlast til að ríkissjóður bregðist við án þess að það leiði þá annaðhvort til talsvert lakari lífskjara í landinu. Við erum þá að tala meiri háttar niðurskurðaraðgerðir sem að þyrfti að grípa til þess að bregðast við. Eða þá mikillar skuldasöfnunar sem þýddi að við værum að velta atburðunum inn í framtíðina og á framtíðarkynslóðir. Þannig að þetta er ekki bundið við það að eitthvað gerist í náttúrunni eða af völdum einhverra eldsumbrota eða slíkt, heldur að þetta séu meiri háttar atburðir. Og varðandi fjárfestingarstefnuna þá er lagt upp með það hér að sjóðurinn geti orðið það mikilla umfangi að það sé óheppilegt að hann sé fjárfestur innanlands. Tekjustreymi Landsvirkjunar sem við horfum fyrst og fremst til að mestu frá erlendum aðilum og sem eru með starfsemi á Íslandi. Og ég hef hér rakið og það er farið ágætlega yfir það í greinargerðinni hvers vegna við teljum að það sé ráðlegt að fjárfesta utan landsteinanna. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Já, ég
þó svo að fjárfestingarnar séu bundnar við erlenda fjárfestingu þá engu að síður held ég að mætti skerpa á áherslum á framtíðarfjárfestingum og grænum fjárfestingum í þessu frumvarpi. Mig langar síðan í mínu seinna andsvari að spyrja hæstv. Ráðherra líka tekjur inn í sjóðinn. Ég velti fyrir mig hvort það væri skynsamlegra að gera tekjur þjóðarsjóðs fjölbreyttari. Það er að segja að vegna þess að hæstv. Ráðherra hefur verið tíðrætt hér arðgreiðslur úr Landsvirkjun, hvort það væri skynsamlegra að láta tekjur koma úr fleiri áttum heldur en úr orkufyrirtækjunum og orkuvinnslufyrirtækjunum, hvort það væri til að mynda við sölu eigna og svo framvegis, hvort það mætti til dæmis gera að fjölbreyttari tekjuleið fyrir sjóðinn. Svarar andsvari síðari sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegur forseti, já, það er sjálfsagt að ræða fjárfestingarstefnuna. Við leggjum það mjög í hendur stjórnar sjóðsins að koma með tillögu að fjárfestingarstefnu, en ég held að aðalatriði sé þar að við séum að ná eðlilegri ávöxtun og það má vel sjá fyrir sig góða ávöxtun með því að leggja áherslu á ákveðna geira eins og þingmaðurinn bendir hér á. Varðandi aðrar tekjuuppsprettu þá í sjálfu sér verður bara að segjast eins og að sko, ástæðan fyrir því að þetta mál verður til þau tímamót sem að verða í rekstri Landsvirkjunar. Þar sem við horfum til þess á allra næstu árum að það geti komið arðgreiðslur til ríkisins upp á 10 til 20 milljarða á ári hverju. Það meginástæðan fyrir því að við stígum þetta skref núna, án þess að maður girði neitt fyrir það að það verði annars konar tekjur, til dæmis vegna leigu á orkuauðlindum, sem að skili sér jafnframt þarna inn samkvæmt annarri sérstakri ákvörðun þingsins. Og það líka gert ráð fyrir því að þingið geti tekið ákvörðun að ráðstafa til dæmis andvirði sölu ríkiseigna til sjóðsins. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka fyrir þessa ágætu umræðu og hæstv. Ráðherra. Það bara hér nokkur atriði sem ég kom ekki að í andsvari sem ég langar aðeins að koma inn á. Í fyrsta lagi tel ég að hér sé mjög gott mál að ræða og mikilvægan sjóð og ég fagna því sérstaklega að til hans stofnað á 100 ára afmæli fullveldisins. Það vel við hæfi eins og hæstv. Ráðherra nefndi. Þessi sjóður kemur til með að geyma verulegar fjárhæðir, það nokkuð ljóst, og þess vegna afar mikilvægt að það takist vel til með stofnun hans og alla starfsemi. Ég vil koma hér aðeins inn á 3. grein frumvarpsins, þar sem fjallað stjórn sjóðsins og hæfisskilyrði og reyndar kom hv. þingmaður Jón Steindar Valdimarsson inn á það hér í andsvari áðan. En það þannig að hæfisskilyrði þau verða að vera algjörlega yfir allan vafa hafin. Og þess vegna svolítið brýnt að fá upplýsingar það hvernig þessi 5 stjórnarmenn eru og verða valdir og hver það sem velur þá. Eins og ég segir, þá segir að 3 stjórnarmenn skulu tilnefndir af Alþingi og þá þurfum við að fá upplýsingar það, vonandi verður það rætt á innan nefndarinnar hvernig Alþingi komi til með að velja þessa 3 stjórnarmenn og síðan kemur forsætisráðherra til með að velja 1 fulltrúa og síðan fjármála- og efnahagsráðherra formann stjórnar. Það svolítið nauðsynlegt að þetta verði rætt innan nefndarinnar með hvaða hætti menn sjá fyrir sér að þessir mikilvægu einstaklingar sem að koma til með að vera í stjórn þessa mikilvæga sjóðs verði valdir. Það í 7. grein fjallað svonefnda matsnefnd en hún lýtur ekki af þessum þætti. Mér finnst þetta vera svolítið veikleiki að sé ekki nægilega skýrt snýst þennan mikilvæga þátt. Og síðan það sem sagt hver það þá sem á að velja að meta hæfi
þessara stjórnarmanna og væntanlega færi nú eitthvað ráðningarferli í gang, geri ég ráð fyrir í þessum efnum. En ég hjó eftir því að ég minnst okkur ekki rekist á það ennþá að það ekkert minnst á það hvort að stjórnarmaður þurfi að vera íslenskur ríkisborgari. Það verður svona gott að fá upplýsingar það. Nú síðan í greinargerðinni segir frumvarpið 3. grein að gert sé ráð fyrir því að stjórnin sé skipuð sérfræðingur sem njóta trausts. Og þá spyr maður sig að því hver það sem metur það hvort að viðkomandi njóti trausts. Það þarf að vera nokkuð á hreinu hvernig staðið verður að því mati. Nú auk þess kom ég inn á það hér áðan í andsvari við hæstv. Ráðherra að það kom ekki fram í raun og veru hverjir eigi að hafa eftirlit með störfum stjórnar. Ég held að það sé nauðsynlegt að það sé til staðar og þarna finnst mér vanta ákveðið gegnsæi. Nú síðan minntist hæstv. Ráðherra á það að stjórnin kæmi til með að skila skýrslu væntanlega, en ég gat nú ekki séð það að það sé krafa það að stjórnin skili skýrslu til Alþingis. Þetta eitthvað sem þarf að ræða að mínum dómi. Nú síðan kemur þarna í greinargerðinni fram að stjórnin kemur til með að hafa yfirumsjón með rekstri og fjárfestingum og kemur til með að semja við hæfan aðila vörslu sjóðsins, rekstur og fjárfestingar eins og hæstv. Ráðherra kom hér inn á. Það ekkert minnst á þessi siðferðilegu gildi fjárfestingarstefnunnar að öðru leyti en því sem segir í 8. grein og ég rakti hér áðan að ekki skuli fjárfesti í fjármálagjörningum sem gefnir eru út af fyrirtækjum eða stofnunum sem stunda eða eru viðriðin starfsemi sem stangast á við góða siði. Og ég á því að þetta verði að skýra betur því að þetta vandasamt verk og hæstv. Ráðherra kom einnig inn á það hér áðan og það verða held ég að mínu dómi að vera einhvers konar verklagsreglur hvað þetta varðar. Það geti ekki einfaldlega verið matskennt meðal stjórnarmanna hvað séu góðir siðir. Nú svo minntist hæstv. Ráðherra á norska olíusjóðinn sem reyndi ég held að heiti eitthvað annað í dag en það nú önnur saga og hann fjárfestir utan norska hagkerfisins. Og það mikilvægt í mínum huga að þessi þjóðarsjóður okkar að hann fjárfesti ekki innanlands og ég skildi það rétt að hæstv. Ráðherra í hans framsögu að sjóðurinn myndi ekki fjárfesta innanlands en síðan í andsvari taldi ráðherra að það væri óheppilegt og svona ekki ráðlegt, þannig að ég held bara að þetta verði að vera alveg á hreinu vegna þess að það getur haft ýmislega áhrif ef að sjóðurinn fer að fjárfesta hér innanlands og ef hann orðinn stór og sjálfsögðu má sjóður sem þessi alls ekki fara að fjárfesta í einhverjari bólumyndun og þannig að þetta mikilvægt í mínum huga að sjóðurinn fjárfesti erlendis. Og þetta að sjálfsögðu allt saman vandasamt verk mjög og við þekkjum dæmi þess og að til dæmis norski olíusjóðurinn hann hefur tapað milljörðum á einum degi og reyndar hagnast einhverja milljarða líka á fáeinum dögum. En það sýnir bara hversu vandasamt þetta og mikilvægi þess að það verði vel að þessu staðið öllu saman þannig að þetta verði bara landi og þjóð til sóma þessi mikilvægi sjóður og ég fagna þessu frumvarpi. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti. Það frumvarp sem við ræðum hér til laga þjóðarsjóð með þeim hætti að það þarf að vanda til verka. Ég hygg að
nær allir stjórnmálaflokkar hafi með einum eða öðrum hætti lagt fram einhvers konar hugmyndir að þjóðarsjóði. Þannig að fyrirfram má búast við því að það verði ágæt samstaða stofnun sjóðsins, en það þó rétt að drepa hér aðeins á í fyrstu umræðu á kosti og galla, þannig að ekkert gallalaust. Spurningin hvort að kostirnir yfirvinni gallana. Það má til dæmis velta því fyrir sér hvort að það kom ekki til greina í stað þess að stofna þjóðarsjóð með þeim hætti sem hér lagt til, að greiða hreinlega arðinn af orkufyrirtækjunum, arðinn sem að orkufyrirtækin greiða, beint til heimilanna. Það raun fái hver og einn Íslendingur beinan hlut í útgreiddum arði. Þetta á kannski ekki síst við ef við göngum út frá því að nýting auðlindanna sé ábyrg og sjálfbær. Við getum líka velt því fyrir okkur að við nýtum arðgreiðslu til að standa undir velferðarkerfinu og fjármögnun á innviðum velferðarkerfisins. Við getum hugsað okkur það að arðgreiðslur orkufyrirtækjanna verði nýttar til þess að létta álögur og á fyrirtæki og almenning. Þetta ekki síst umhugsunarvert þegar við höfum það í huga að skattbyrði hér á Íslandi, ekki síst ef við tökum tillit til iðgjaldagreiðslna í lífeyrissjóði, með því allra þyngsta sem þekkist í OECD. Og ég þreytist nú seint á því, herra forseti, að vekja athygli á því að þyngri skattbyrði hér á landi en í helstu samkeppnislöndum dregur úr samkeppnishæfni okkar, hamlar nýsköpun, dregur úr fjárfestingum og hefur almennt neikvæð áhrif á lífskjör til framtíðar. Nú það svo að einn styrkleiki okkar efnahagslífs stærð lífeyrissjóðakerfisins, sem hlutfallslega það næststærsta í heiminum, það bil 156% af landsframleiðslu, og til samanburðar í lagi að hafa í huga að norski olíusjóðurinn sem vitnað til það bil 250% af landsframleiðslu Noregs. Og það óhætt að ganga út frá því að lífeyrissjóðirnir muni eflast og styrkjast og stækka á komandi árum og áratugum, ekki síst í ljósi þess að það verið að hækka iðgjaldagreiðslur verulega inn í sjóðinn, eða upp í 15,5% af launum. Og þeir eru auðvitað til sem halda því fram að það sé kannski farið að verða þannig að iðgjaldagreiðslur sé að verða of háar. Sjóðirnir, lífeyrissjóðirnir þar að segja, munu þurfa að fjárfesta í ríkara mæli erlendis og í rauninni má búast við því að hreint innflæði í sjóðina þurfi meira eða minna að leita út fyrir landsteinana að óbreyttu. Þetta ekki síst mikilvægt til að tryggja góða eignadreifingu og draga úr áhættu. Þannig að við erum að tala tugi milljarða á hverju ári. En í þessu sambandi líka mikilvægt að hafa í huga, þó að það komi þessu máli ekki beint við, að við sem hér erum
þurfum að fara að huga að möguleikum lífeyrissjóðanna til þess að taka þátt með beinum hætti í uppbyggingu samfélagslegra innviða, ekki síst með beinni aðkomu í formi eignarhalds. Það hefur verið bent á að þessi góða staða lífeyrissjóðanna, þrátt fyrir áföll sem þeir hafa unnið sig út úr, líkt og við flest sem betur fer, dragi að öðru óbreyttu úr þörfinni til þess að koma á fót þjóðarsjóði með þeim hætti sem hér er lagt til. Og einnig má benda á að við eigum ennþá, eins og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra vék að, ófjármagnaðar lífeyrisskuldbindingar ríkissjóðs sem nema það bil 620 milljörðum króna eða 24% af landsframleiðslu. Í umsögn Samtaka atvinnulífsins í samráðsgátt stjórnvalda við frumvarpið þá er bent á að í fjármálaáætlun fyrir árin 2019 til 2023 sé miðað við að reiknaðir vextir ófjármagnaðra lífeyrisskuldbindinga muni hækka úr 15,2 milljörðum árið 2019 í 21,9 milljarð árið 2023. Þannig að því leyti, þegar horft er til þess að við erum auðvitað að greiða vexti af þessum ófjármögnuðu lífeyrisskuldbindingum, þá vaknar auðvitað sú spurning hvort að það sé skynsamlegt að beina hugsanlegum arðgreiðslum af auðlindum og þá ekki bara arðgreiðslum orkufyrirtækja, heldur getum við velt fyrir okkur hvort að aðrar auðlindir eða auðlindarentur, eða hvaða orð við viljum nota, eigi ekki að fara í slíkt. En á móti hins vegar má segja að það hefur tekist líka að lækka lífeyrisskuldbindingar lífeyrissjóðs ríkisins verulega. Það hefur orðið gjörbreyting líka á skuldastöðu ríkisins, það er óhætt að lýsa henni sem hreinni byltingu. Og heildarskuldir ríkisins nema núna það bil 850 milljörðum, rétt 30% af landsframleiðslu. Og hrein staða ríkissjóðs á grundvelli laga opinber fjármál stefnir í að vera 23%. Ég vaktaði reyndar athygli á þessum staðreyndum hér fyrir nokkru í þessum ræðustól og fagnaði þessu, enda er það ljóst að við erum hætt að ganga á lífskjör í framtíðinni og lífskjör barnanna okkar. Hugmyndin að baki þjóðarsjóðunum í sjálfu sér ekkert ósvipuð og rökin fyrir niðurgreiðslu skulda. Við ætlum að búa í haginn fyrir framtíðina, tryggja hlutdeild komandi kynslóða í nýtingu auðlinda og eiga borð fyrir báru. Við ætlum að búa til eins konar áfallavörn fyrir þjóðina. Við ætlum að koma á fót sjóði sem við teljum að geti orðið á 15 árum, jafnvel hugsanlega skemmri tíma, allt að 300 milljarðar. Og það er skynsamlegt sem lagt er til í þessu frumvarpi að sjóðurinn skuli ávaxta sitt pund í erlendum verðbréfum. Það er hins vegar vert að vekja athygli á því að við erum auðvitað þegar með tæki til þess að mæta óvæntum áföllum.
í formi Náttúruhamfaratryggingar Íslands, minnsta kosti þegar kemur að náttúruhamförum, þó að þjóðarsjóðurinn kunni hugsanlega að koma þar að verki, að þá eru annars konar áföll sem að hann getur líka komið inn til skjalanna. Það er hins vegar mikilvægt, eins og Náttúruhamfaratryggingar benda á í umsögn sinni í samráðsgáttinni, að það verði að gera skýran greinarmun á hlutverki þjóðarsjóðs og náttúruhamfaratrygginga, en heildargreiðslugeta trygginganna í einstökum stóratburði er 73 milljarðar. 73 milljarðar. Og ríkið hefur auðvitað ákveðið val til þess að mæta ófyrirséðum tjónum og vátryggja þá. Annaðhvort, eða sem sagt mæta ófyrirséðum tjónum með sjóðsmyndun eða vátryggja þá. Og við þurfum auðvitað að velta því fyrir okkur hvernig við samþættum annars vegar hlutverk náttúruhamfaratrygginga og hins vegar þjóðarsjóðsins, sem við vonum að þurfi kannski ekki alveg að koma til, en við þurfum að vera við öllu búin. Hvenær tekur þjóðarsjóðurinn hugsanlega við af náttúruhamfaratryggingum og svo framvegis? Það getur átt við þegar kemur stórtjón á samgöngumannvirkjum sem að náttúruhamfaratryggingar eru ekki, en það verður þó að liggja fyrir, og það er eitt af því sem að þingið verður að velta fyrir sér. Það er líka vert að vekja athygli á umsögnum Samtaka iðnaðarins sem leggja áherslu á það að við stofnun sjóðsins liggi skýr fjárfestingarstefna og það verði einnig að gæta jafnvægis milli söfnunar í sjóðsins og samkeppnishæfni Íslands í alþjóðlegu samhengi. Og það er vert að undirstrika að það eru ákveðnar áhyggjur sem að minnsta kosti aðilar í atvinnulífinu hafa á því að arðsemiskrafa stjórnvalda, ríkisins, á orkuauðlindir verði svo mikil, svo há, að það leiði til umtalsverðar hækkunar á raforkuverði og muni þar af leiðandi skerða samkeppnishæfi íslenskra fyrirtækja. Þetta er eitthvað sem við þurfum að velta fyrir okkur vegna þess að raforkuverð hefur auðvitað verið eitt af því sem hefur gefið okkur samkeppnisforskot sem skiptir okkur verulega miklu máli, ekki síst í ljósi þess að aðgangur okkar að erlendum mörkuðum er kannski ekki jafn greiður og jafn ódýr eins og hjá mörgum öðrum þjóðum. En stofnun þjóðarsjóðsins er auðvitað spennandi verkefni. Þetta er vandasamt verkefni hins vegar. Mér virðist hins vegar, vegna þess að ég hafði ákveðnar efasemdir stofnun slíks sjóðs, ekki síst þegar að menn voru að velta fyrir sér að það væri skynsamlegt að vera með slíkan sjóð og nota hann í einhverju svona sveiflujöfnun í efnahagslífinu sem ég vara við. En hugmyndafræðin sem hér liggur frammi virðist mér vera í flestu, ef ekki öllu, skynsamleg. En ég vara við þeim freistnivanda sem kann að liggja í framtíðinni. Sjóðurinn getur orðið öflugur og feitur og það verður freistnivandi hér hjá stjórnmálamönnum framtíðarinnar að breyta leikreglunum, alveg sama hversu vel við búum hnútana, þannig að það verði hægt að misnota sjóðinn hér í öðrum tilgangi heldur en upp var lagt með. Og þess vegna er svo mikilvægt að við náum að mynda svona almenna skilning og almenna samstöðu, ekki bara hér í þingsal heldur meðal þjóðarinnar með svipuðum hætti og Norðmönnum hefur tekist. Það er að þjóðarsjóðurinn sé raunveruleg áfallavörn, og það kom ekki til greina
meðal almennings að stjórnmálamenn eða aðrir sem koma að verki eftir 10, 20, 15 ár misnotið þann sjóð í pólitískum tilgangi. Næstu tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, við fjöllum hér frumvarpið til laga þjóðarsjóð sem ég tel að sé afar mikilvægt og ég vil nú eiginlega bara taka undir það sem hv. þingmaður lauk hér máli sínu á, að ég tel að einmitt að það skipti afar miklu máli að þessi sjóður verði aldrei til pólitískra afnota ef svo má að orði komast. En mig langar aðeins að rifja upp hér frá gamalli tíð. Það kemur fram í ritinu Ganglera frá 1870. Þar stutt ágrip af mannfækkun af hallærum. Og þar farið yfir þær náttúruhamfarir sem að dunið hafa með reglulegu millibili á þjóðinni, eiginlega alveg síðan að land byggðist. Það segir í ritinu árið 1783 með leyfi forseta: Eftir miðjan júní braust eldur upp úr Skaftárjökli svo geysimikill að hann rann út sem straumur og eyddi 23 bæjum, heyrðust á miklir brestir og landskjálftar, en eldur og sandryk var svo mikið að brennisteinsreykurinn barst yfir mestan hluta lands, sólin sýndist hádag blóðrauð og oft var svo mikil móða að varla sást á milli bæja. Peningur var horaður undan sumrinu og gulur á fótum og grönum, því grasið var gult af brennisteinsfalli. Fjallagrös og aðrar ætijurtir ónýttust. Skógar eyddust og komu aldrei upp aftur. Sumarið var heyskapur hinn bágasti, en þó verri að kostum. Skáru þá flestir þriðjung til helming af pening sínum. Haustið lagðist vetur að snemma með hríðum og jarðbönnum. Tilvitnun lýkur. En það segir þó síðar, stuttu síðar, þegar ástandi landsins lýst veturinn 1784 með leyfi forseta: Bjargarskortur var þá svo mikill að allt var lagt sér til munns tönn festi á, svo sem hórkjöt af hrossum, horn og skóbætur og jafnvel hundar. Féll þá fjöldi manns úr hungri, megurð og annarri vanheilsu leiddi af hallarinu. Tilvitnun lýkur. Svona heldur þessi hörmungar lestur áfram og áfram. Íslenskt þjóðfélag myndi vonandi og lendir vonandi aldrei á slíkri vonarvöl aftur í dag. En við verðum að átta okkur á því að náttúrukraftarnir sem við hér búum við geta eyðilagt gríðarleg verðmæti á stuttum tíma. Við heyrum annað slagið og eiginlega of reglubundið fréttir af því að hin og þessi eldfjöll séu að búa sig undir gos. Katla, Bárðarbunga, Grímsvötn, Öræfajökull hefur verið að tútna í sundur í meira en ár. Það hafa nefnilega stór áföll dunið á íslensku þjóðinni á 20. öld. Síldin hvarf, gosið í Heimaey, spænska veikin og það verður þetta áföll í framtíðinni. Það þó kannski ánægjulegt í þessu öllu saman að við erum með vel fjármagnað lífeyriskerfi, miklu betur, meira og betur statt lífeyriskerfi sem að fáar þjóðir geta státað af. Við erum líka að leggja til stórfé í framkvæmdir á næstu árum. Við erum að byggja nýtt sjúkrahús, við erum að leggja mikið í uppbyggingu vega og getum auðvitað talið lengi áfram. Við erum líka að greiða inn á B-deild lífeyrisskuldbindinga sem að þýðir það að deildin fer ekki í þrot. En það svo, eins og kemur fram í frumvarpinu, að ófyrirsjáanleiki og óviss stærðargráða áfalla, slíkra stóráfalla, hún þess eðlis að það nánast ómögulegt fyrir stjórnvöld að undirbúa sig undir slíkar afleiðingar í fjárlagagerð, þar að segja þessari hefðbundnu fjárlagagerð, eða ríkisfjármálaáætlun eða bara almennir fjármálaáætlun til svona hefðbundins langs tíma, á annan hátt heldur en kannski þann sem við erum hér að leggja af stað með, að standa fyrir slíkri sjóðsöfnun. Það segir í frumvarpinu með leyfi forseta að það þykir hyggilegt að þessar nýju tekjur verði ekki nýttar eins og hver annar tekjustofn til þess að standa undir reglubundnum ríkisútgjöldum og kannski orðin sem ég byrjaði á hér og hv. þingmaður undan mér endaði á.
Í stað þess eigi að verja þeim til að byggja upp fjárhagslegan viðbúnað í þjóðarsjóði til að bregðast við ófyrirséðum áföllum og stuðla að efnahagslegu öryggi þjóðarinnar til framtíðar. Sömu rök eiga ekki að öllu leyti við aðrar tekjur ríkisins af nýtingu auðlinda, til dæmis nytjastofna sjávar, enda renna þær nú þegar í ríkissjóð og standa undir reglulegum útgjöldum. Þannig að ég tel, virðulegi forseti, að með þessu frumvarpi séum við svo sannarlega að búa í haginn fyrir framtíðina. Þetta frumvarp liður í því að búa okkur undir framtíðina. Og ég tel að við einfaldlega skuldum barnabörnum að þegar að næsta stór áfall dynur yfir, hvort sem að það að völdum manna eða náttúruhamfara, að þá verðum við að vera viðbúin og við munum vera viðbúin ef að þetta frumvarp gengur eftir. Af því það alveg eins víst eins og að himinninn blár að á einhverjum tímapunkti, eins og ég sagði hér áðan, hvort sem það gerist á næstu 15 árum eða 30 árum eða 100 árum, að þá lendum við í einhvers konar áfalli. Og við þekkjum þessa sögu eins og ég rakti hér áðan og það geta líka orðið efnahagsáföll eins og við munum væntanlega flest öll eftir fyrir 10 árum síðan þegar við vorum að hefja samstarfi við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn eftir hrunið. Það hefði nú verið ágætt að eiga slíkan sjóð eins og hér gert ráð fyrir að verði til. Þá hefði væntanlega ýmislegt verið með öðrum hætti heldur en raun varð á. Þess vegna tel ég þetta mál mjög gott. Og ef að forsendur standa að þá verði búið að safna í þennan sjóð á bilinu 250 til 300 milljörðum eftir 20 ár. Það 10. hluti af landsframleiðslunni eins og hún í dag og ef við gefum okkur að hún vaxi, það að segja landsframleiðslan, að meðaltali 2% á þessu árabili, þá gæti þetta orðið í kringum 5 til 6% af landsframleiðslunni árið 2038. En það svo sem tíminn fyrir sér í því að ákveða hvert heppilegt hlutfall í þessu. Aðalmálið auðvitað að hefjast handa og búa þannig hnútana að hér ríki þverpólitísk sátt að láta þennan sjóð vera nema nauðsyn krefji. Varðandi þau sjónarmið að það þurfi að safna upp í sjóðinn á löngum tíma til þess að það hafi ekki ruðningsáhrif á gjaldeyrismarkaði, þá held ég að það sé réttmætt sjónarmið. En það svo sem ágætlega þetta búið í greinargerð frumvarpsins, en vissulega á að telja að nefndin eigi að fara yfir með hvaða hætti þetta verður gert. Það að segja hvort að erlendar tekjur fari beint inn á erlenda innistæðureikninga ríkissjóðs og fari þar af leiðandi ekki gegnum gjaldeyrisjöfnuðinn. Af því að það ljóst að ef á að takast að nýfjárfestingar lífeyrissjóða fari í auknum mæli í erlendar fjárfestingar eins og við höfum nú talið afar æskilegt, þá verðum við að eiga hér nóg af gjaldeyri. Sem betur fer viðskiptajöfnuðurinn jákvæður í ár eins og síðustu ár og erlend staða þjóðarbúsins jákvæð sem nemur 13%. Það auðvitað ánægjulegt að Ísland orðið lánveitandi í stað þess að vera lánþegi líkt og verið hefur síðustu áratugi. En það kemur líka fram svo sem í frumvarpinu að það hægt að fara aðrar leiðir ef að vilji væri til þess að láta til dæmis afgang safnast upp í innstæðureikningum ríkissjóðs, en það talið að þá verði ávöxtunin rýrari heldur en að við fjárfestum á erlendum mörkuðum. Og eins og getið í frumvarpinu þá væntum við þess nú að við náum árangri í lækkun á skuldastöðu hins opinbera og að skuldabréfaútgáfa ríkissjóðs þá fari að nálgast það lágmark sem að talið vera heppilegt fyrir virknina á fjármálamarkaði í landinu. Það líka ágætlega vikið að því þessum óbeinu skuldum ríkissjóðs í þessum ófjármögnuðu lífeyrisskuldbindingum vegna eftirlaunaréttinda ríkisstarfsmanna og það gæti alveg komið til álita að nýta viðbótartekjur frá orkufyrirtækjum til að mæta þeim. En það svo sem líka vikið að því hvaða samkomulag hefur náðst hér við sveitarfélögin og ég held að það sé og hafi verið af hinu góða. Það rakið hérna ástæða þess að sjóðnum var lokað og ríkisstarfsmenn færðu sig yfir í A-deildina og það líka
rakið að þessi aðferðafræði varð til þess að við sitjum núna uppi með tugmilljarða halla sem hefur myndast á tryggingafræðilegu stöðu deildarinnar og svo auðvitað þessi aldurssamsetning sjóðsfélaga og ríkissjóður talinn bera bakábyrgð fyrir þeim skuldbindingum. Þannig að þess vegna var þetta samkomulag sem gert var árið 2017 eða tók gildi þá afar gott. Og eins og ég segi, ég held að við séum að okkur sé að ganga ágætlega þar. En frú forseti, ég held að þessi sjóður, þar að segja tilvist hans þegar hann verður kominn hér á koppinn, komi til með líka að hafa jákvæð áhrif á íslenskt atvinnulíf. Það er þannig að myndarlegir varasjóðir, þeir skjóta sterkari stoðum undir lánshæfismati ríkissjóðs og auðvitað vonumst við til þess að það smitist yfir á sveitarfélögum líka, þar að segja þetta lánshæfismat. Og ég tek undir með þeim sem hér talaði undan mér að þetta er mjög gott mál, það er bæði spennandi en það er auðvitað líka vandasamt og það á eflaust eftir að taka breytingum einhverjum í nefndarmeðferð. En ég tel þetta vera í anda félagshyggjunnar að á fyrstu árum sjóðsins verði hluti af fjármunum sem ættu annars að renna í sjóðinn varið í það mikla verkefni sem fyrir liggur í uppbyggingu hjúkrunarrýma allt land og það er í þágu þeirrar kynslóðar sem hefur lagt auðvitað grunninn á okkar hagsæld hér í dag. En svo er það auðvitað stóra málið að það er verðmætasköpun framtíðarinnar sem felst meðal annars í nýsköpun og hugviti og það er að mínu mati ótæmanleg auðlind. Ég sagði hérna áðan að ég gerði ráð fyrir því að ef hagkerfið yxi 2% á ári næstu 20 ár þá yrði þjóðarframleiðslan helmingi meiri en hún er í dag. Það þýðir þá væntanlega það að við þurfum með nýsköpun að finna þessi verðmæti og framleiða þau. En frú forseti, ég tel, og ætla ekki að hafa þetta mál mitt neitt mikið lengra, ég tel bara að við séum að stíga hérna skref til góðs sem kemur til með að skipta okkur miklu máli þó það safnist hægar í sjóðinn en ella til að byrja með að þá eru þau verkefni svo brýn sem við stöndum frammi fyrir og við hyggjumst nýta auðlindarentuna að hluta til í. En til framtíðar litið að þá held ég okkur beri skylda, eða er ég sannfærð að okkur ber skylda til þess að búa í haginn fyrir komandi kynslóðir. Til máls hefur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans framsögu og ágæta yfirferð á málinu. Ég tel að hér sé afar gott mál að ræða og gleðilegt að við skulum í rauninni vera að stíga þetta skref eins og nokkrir hv. þingmenn hafa komið inn á einmitt á þessum tímamótum í sögu þjóðarinnar þegar að rétt 100 ár eru liðin frá fullveldi Íslands. Við erum að mínu viti með þessu að skjóta styrkari stoðum undir samfélagið, efla þannig í rauninni þá getu sem við höfum sem samfélag til þess að bæði taka áföllum en líka til að, eins og kemur fram í bráðabirgðaákvæðunum, byggja upp til skamms tíma úrræði eins og til að mynda hjúkrunarheimili. Það fer, eins og hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir kom inn á hér áðan, að fer í rauninni mjög vel á því að hafa svona í upphafi tilurð þessa sjóðs þetta svona sem við getum kallað eins og hliðarverkefni, það er að segja að veita tilteknum hluta fjármuna í uppbyggingu hjúkrunarrýma, einmitt vegna þess að sá auður sem eða öllu heldur sá grunnur sem við stöndum á er einmitt byggður upp af þeim kynslóðum sem fyrstar munu nota þessi hjúkrunarheimili. Og þess vegna sérstaklega gleðilegt að það skuli vera farin þessi leið og svona og þessi jákvæða táknræna aðgerð í rauninni mjög gleðileg hvað það varðar.
Ég hef velt því fyrir mér hvort að tekjustofnar sjóðsins ættu mögulega að vera fleiri heldur en getið er í frumvarpinu sjálfu og raunar kom hæstv. Ráðherra inn á það lítillega hér áðan að auðvitað gæti það komið til að mynda í því að eignasala eða eitthvað þess háttar gæti komið þarna til. En ég velti fyrir mér hvort að arðgreiðslur frá fleiri orkufyrirtækjum heldur en eingöngu Landsvirkjun eða arðgreiðslur frá skulum segja fleiri auðlindum, til að mynda eins og fiskeldi, það er að segja réttinum til að stunda fiskeldi, geti verið þarna inni og þannig mætti lengi telja. Við getum ímyndað okkur til að mynda einhvers konar, ef við lítum á landið okkar í heild sem auðlind, það er að segja það að einhver skuli vilja kaupa sig hingað til lands til að borga fyrir að skoða landið okkar. Það er önnur auðlind sem maður getur þess vegna alveg eins ímyndað sér að geti verið á einhverjum tímapunkti tekjulind fyrir svona sjóð og velti því fyrir mér þess vegna hvort að til að mynda einhvers konar skýrar ákvæði eða aðeins meiri umbúnaður í nefndaráliti við 5. grein gæti þar átt við. Það kemur fram í greinargerð frumvarpsins að það sé svona muni taka einhver 20 ár eða svo að byggja sjóðinn upp í 250 til 300 milljarða og ég velti því aðeins fyrir mér hvort að það væri ástæða til þess að setja einhvers konar ákvæði eða ákvæði í lögin hreinlega það hvort að það væru einhver tiltekin stærðarmörk sem sjóðurinn gæti komist upp í áður en að væri farið að úthluta úr honum eða nota fjármuni úr honum til annarra verkefna heldur en þeirra sem að tengjast beint áföllum. Nú skulum við vona að áfallasaga okkar Íslendinga leiði ekki til þess eða áföll á næsta árum leiði ekki til þess að þurfa að grípa til sjóðsins í hvelli og að við gætum þess vegna séð fram á það að áföll eins og getið það er ekkert endilega að gerast á 20-30 ára fresti, heldur jafnvel sjaldnar. Og þá á einhverjum tímapunkti gætu vaknað þær spurningar eins og til að mynda hefur gerst í Noregi hvort að það sé tímabært eða skynsamlegt að grípa til einhverra fjármuna úr sjóðnum. Þetta munum við væntanlega ræða í háttvirtri efnahags- og viðskiptanefnd. Ég vil líka aðeins snert á því sem að aðrir ræðumenn hafa komið hér inn á í sambandi við fjárfestingarstefnu sjóðsins. Ég tel að það sé að minnsta kosti mikilvægt að taka einn snúning á því í nefndinni hvort að það eigi að vera einhvers konar umhverfisvinkill á fjárfestingarstefnu sjóðsins og það væri aftur táknrænt í því tilliti að hugsa til þess að grunnurinn að arðgreiðslum í sjóðinn er einmitt byggt á umhverfisvænni vinnslu orku, svona allavega stórt séð og þá aftur væri það svona vangavelta og þá til dæmis að setja inn einhver skilmerki framleiðsluvörur þeirra fyrirtækja eða verðbréfa sem fjárfestir í. Ég lít þannig á að þessi sjóður verði í rauninni svona enn eitt akkerið sem við höfum í íslensku samfélagi og verði býsna mikilvægt sem slíkt. Ég hef áður nefnt það hér í ræðu að lífeyrissjóðakerfið í landinu er einmitt svona annað mjög mikilsvert og stórt akkeri sem skiptir okkur mjög miklu máli og hefur gert í gegnum tíðina. Og ég held að í samfélagslegu tilliti sé einmitt mjög mikilvægt að reka niður svona hæla til að tryggja það að
við getum staðist áföll og við getum brugðist við óvæntum viðburðum. Ég ætla ekki að hafa orð mín lengri. Ég ætla aðeins reyndar að nefna að varðandi stjórn sjóðsins, og raunar var aðeins komið inn á það hér áðan líka, að það kann að vera að hún ætti að hafa kannski eitthvað breiðari skírskotun heldur en þarna er, en það er þá væntanlega eitthvað sem að hv. nefnd tekur fyrir. En ég hlakka til að vinna þessu þarfa verkefni í efnahags- og viðskiptanefnd og fagna því enn og aftur að þetta mál sé hér framkomið. Málstekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, ég ætla að bæta hér við nokkrum orðum í þessum umræðum þjóðarsjóðinn og taka í raun og veru undir orð margra hv. þingmanna sem hér hafa talað, einkum hlutverk þjóðarsjóðsins. Það er auðvitað freistandi að búa til einhvers konar sparibauk í alls konar málaflokka til að seilast í þegar þörf er á, og einkanlega í samfélagslega uppbyggingu eða jafnvel menningarlega uppbyggingu eða nýsköpunar og annað. Og ég ætla alls ekki að fortaka fyrir það, svo fjarri því. Og eins að minnast á, eins og aðrir hv. þingmenn hafa gert, að það eru önnur auðlindagjöld sem að gætu auðvitað komið til greina, önnur en af orkuframleiðslu til að byrja með. En mínar áhyggjur snúast jú fyrst og fremst, eins og líka hefur komið hér fram, áföll af völdum náttúruvár. Og það eru auðvitað margs konar náttúruvár sem að við getum þurft að horfast í augu við. Og þá er ég að meina þeirri stærra gráðu að hvorki ofanflóðasjóður eða náttúruhamfarasjóður, báður eða annar, geta almennilega annað. Og það er búið að nefna hér eldgos og jökulhlaup sem að hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir ræddi hér rétt á undan mér, og það þarf ekki að fjölyrða það, nema kannski að því leytinu til að nú eru eldfjöll að byggja sig upp til einhverra átaka af hugsanlegri stærðargráðu sem við höfum ekki séð lengi. Og það mun auðvitað gerast í sögunni og hefur gerst í sögunni á nokkurra alda fresti. Það hafa orðið hér mjög alvarleg eldgos sem hafa haft í för með sér fjárhagstjón af þeirri stærðargráðu sem við höfum ekki séð áður. Ég ætla ekki að fjölyrða frekar það, en benda líka á jarðskjálfta sem hér geta orðið á tveimur svæðum, annars vegar á Suðurlandsundirlendinu og svo hins vegar úti fyrir Norðausturlandi og jafnvel inn á Norðausturlandi, og þá er ég að tala skjálfta sem af stærðargráðunni 6,5 upp í yfir 7 að stærð. Þannig að það er nokkuð sem við höfum ekki séð, 6,5 í Suðurlandsskjálftunum síðast, og venjan er nú sú að þeir eru þá til friðs í nokkuð langan tíma. En sagan kennir okkur að þar verða jarðhræringar af stærðargráðunni yfir 7 á báðum þessum svæðum. En ég ætla líka að bæta við alvarlegustu stórflóð og stórviðri sem geta orðið hér á Íslandi, með tilheyrandi tjóni á strandsvæðum sem við höfum nú heldur ekki séð alllanga hríð, en líkur eru á því með loftslagsbreytingum að það geti aukist, sú tíðni geti aukist. Og við erum jú að tala náttúruvá eða áföll sem að koma á áratuga eða aldafresti á mismunandi orsökum. Þannig að ef við bara horfum til næstu fáeina áratuga, þá getum við nákvæmlega þurft að bæta fyrir slíkt í okkar samfélagi. En að þessu sögðu, að það má líka benda á efnahagsleg áföll af ýmsum toga sem að geta dunið yfir býsna óvænt. Það voru ekki margir sem að bjuggust við hruninu stóra, þó að ég sé ekki gera því skóna að það sé handan hér við hornið, svo langt í frá. En það er allavega gleðilegt og framsýnt
að hefja að standa við uppbyggingu þessa þjóðarsjóðs. Fyrsta kastið, það hef ég vilja leggja áherslu á með því að koma hér í pontu sem varasjóð vegna náttúruhamfara, en síðar er hægt að nota til ýmissa annarra brýnna verkefna þegar honum hefur vaxið almennilega fiskur um hrygg. Og ég vil ljúka máli mínu á því að hvetja til þess að það sé sett einhvers konar markmið það hversu há upphæð skuli vera þangað komin áður en við förum að hugsa fyrir öðru en áföllunum, því að eins og landið liggur núna og eins og ríkissjóður spenntur vegna úrbóta í innviðauppbyggingu og svo mörgu öðru og vegna þess hversu aðrir sjóðir eru þó ekki stærri en þeir eru, að þá sé það brýnt að muna eftir nákvæmlega þessu og horfa þá til þess hvaða marki við ættum að ná til þess að geta farið að nota fé úr þessum sjóði í annað heldur en varnir gegn náttúruvá. Næstur tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti. Við erum að ræða hér frumvarp til laga þjóðarsjóð og það í raun og veru jákvætt að við erum í raun og veru í þeirri stöðu að ræða mál af þessum tagi. Það út af fyrir sig jákvætt. Ég get í meginatriðum verið sammála þeirri grundvallar hugmyndafræði sem liggur að baki slíkum sjóði og birtist í 1. grein frumvarpsins, markmiðsgreininni að treysta fjárhagslegan styrk ríkissjóðs til að mæta afleiðingum af meiri háttar ófyrirséðum áföllum sem þjóðarbúið verður fyrir. En leið má auðvitað gera það með margvíslegum hætti og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra velti upp slíkum spurningum hér í sinni framsögu. Við getum haldið áfram að greiða niður skuldir eins og við höfum verið að gera undanfarin misseri og sparað okkur þannig vexti og nýtt þann sparnað í innviðauppbyggingu sem mikil þörf á. Og svo það auðvitað alltaf spurning hvort ríkissjóður eigi að vera skuldlaus eða hvar mörkin liggja, hversu mikil skuldsetning í raun æskileg. Ég geri ráð fyrir að hagfræðingar verði ekki allir á einu máli í þeim efnum. Við getum svo sannarlega haldið áfram að byggja upp samfélagslega innviði, sérstaklega þar sem við erum víða komin í skuld og ég nefni samgöngur og ég nefni félagslega innviði eins og mál þróast þar varðandi örorkulífeyri og ellilífeyri, hjúkrunarheimili sem hluti af svona kannski útvíkkun markmiða með sjóðnum og kemur fram í stjórnarsáttmála. Við getum eins og hæstv. ráðherra kom inn á greitt hraðar inn á ófjármagnaðar lífeyrisskuldbindingar en þær eru 619 milljarðar í árslok 2017 og áætlað að fara í 645 milljarða 2019. Við gætum forinnggreitt á þær í meira mæli. Það styrkir ríkissjóð eins og mun gerast með slíkum sjóði með öðrum hætti. Í því felst ávöxtun. Nú áætlað að setja 7 milljarða í forinngreiðslu á ári samkvæmt ríkisfjármálaáætlun og það sjálfstætt markmið í fjárlögum ársins 2019. Það vel. Það má segja að árlegur fjármagnskostnaður, vextir á ófjármagnaðri skuldbindingu geti numið árlega 12 til 13 milljörðum. Við getum nýtt slíka peninga. Og maður veltir því fyrir sig hvort ekki mætti greiða það hraðar niður, ná ávöxtuninni fram með þeim hætti, spara sér eitthvað af þessum 12 til 13 milljörðum þannig. Á þessu tekið í greinargerð með frumvarpinu hér á blaðsíðu 16 og með ágætis rökum og ég ætla virðulegur forseti að grípa það niður. Í umsögnum Viðskiptaráðs og Samtaka atvinnulífsins vikið til stöðu lífeyrisskuldbindinga ríkisins
og því velt upp hvort fjármunum væri betur varið til uppgreiðslu þeirra. Jafnframt bent á möguleg ruðningsáhrif sjóðsins á gjaldeyrismarkaði. Af hálfu síðarnefndu hagsmunaaðilans auk þess lagt til að fremur verði ráðist í lækkun skatta vegna þess svigrúms sem aukin arður á orkuauðlindum kann að skapa. Þessu til að svara í fyrsta lagi að ríkisábyrgð á skuldbindingum A-deildar LSR var aflétt eftir uppgjör á deildinni árið 2016 með ráðstöfunum af hálfu ríkissjóðs sem þegar eru hafnar og meðal annars gerð grein fyrir í fjármálaáætlun. Gert ráð fyrir að B-deild LSR geti staðið skil á skuldbindingum sínum að fullu. Í öðru lagi varðandi áhrif á gjaldeyrismarkað ber að líta til þess að þeim auknu tekjum sem ræðir hefði að öðrum kosti mögulega verið varið í að greiða skuldir orkuvinnslufyrirtækja sem eru að miklu leyti í erlendri mynt. Þarna speglast að hluta til svar eða rök við þessum spurningum og því víðtækara hlutverki sem slíkum sjóði ætlað og þeir eru til margir og mismunandi. Hér hefur mikið verið vísað til norska olíusjóðsins. Í stjórnarsáttmála hæstv. Ríkisstjórnar eru þau áform uppi stofnun þessa sjóðs og við sjáum það hér með þessu frumvarpi þar sem að þjóðarsjóður verður stofnaður utan arð af auðlindum landsins. Það kemur jafnframt fram, virðulegi forseti, að þessi sjóður verður einnig að hluta til nýttur til átaks í uppbyggingu hjúkrunarrýma fyrir elstu kynslóðina og ég hlynntur því, virðulegi forseti. Ég held að við eigum að horfa til þessara félagslegu innviða þar sem við erum svona í skuld. Það lá þannig ljóst fyrir að verkefni sjóðsins eru farin að teygja sig umfram þá grundvallar hugmyndafræði og þann tilgang að styrkja ríkissjóð. Það má auðvitað velta því fyrir sér hvort að þurfi sérstakan sjóð með tilheyrandi regluverki og umsýslu og kröfum ávaxtað fé, sérstaka fjárfestingarstefnu og matsnefnd eins og kemur fram í sérstökum lagagreinum í þessu frumvarpi, sérstakri matsnefnd sem metur það hvort og hvenær ástæða til að ráðstafa fé úr sjóðnum. Eins og tekið fram í 7. grein í frumvarpinu. Og já, þar kveðið á matsnefnd. Þar skulu vera 3 nefndarmenn í matsnefnd samkvæmt tilnefningu Alþingis og þannig við erum í sérstaka nefnd sem metur þær aðstæður sem að koma upp hvort það megi ráðstafa fé úr sjóðnum. Það vakna því auðvitað margar spurningar hérna, virðulegi forseti, og hvenær ástæða til að ráðstafa fé úr slíkum sjóði og í stað þess að fara í verkefnin og styrkja ríkissjóð með beinum hætti eins og fram hefur komið hér og þessar spurningar vekja upp. Hv. þingmaður Óli Björn Kárason nefndi það að það væri hægt að fara hér bara og greiða þetta bara beint út til eiganda auðlindanna, heimilanna, eða lækka skatta. Það hefur önnur áhrif afleidd til að mynda að efla samkeppnishæfni og svo framvegis. Varðandi framsetningu og tengingu öðru leyti við skuldir þá vil ég vísa hér til greinargerðar á blaðsíðu 10 þar sem segir að þjóðarsjóðurinn verði færður í efnahagsreikning ríkissjóðs og hefur þannig áhrif á fjárhagslega stöðu og þar gert ráð fyrir að hann sé metinn til frádráttar skuldum við mat á skuldareglu samkvæmt 7. grein laga opinber fjármál. Og það mikilvægt þegar kemur að því að meta styrk og traust á íslensku hagkerfi og þar með eflist til að mynda lánshæfi ríkissjóðs. Þannig að svona með ólíkum hætti og að greiða niður skuldir og þá hefur það sömu áhrif þegar við metum þetta út frá sjálfbærni og stöðugleika opinberra fjármála sem að styrkist þar með. Þá mikilvægt að huga að því hlutverki sem slíkur sjóður getur vissulega gegnt í hagstjórn í því augnamiði að byggja upp og viðhalda stöðugleika. Slíkur sjóður getur með réttum umbúnaði unnið með peningamálastefnu, ríkisfjármálastefnu og haft áhrif á gengissveiflur og þannig verið stjórntæki til að veita öryggi og stöðugleika í efnahagsmálum. Í grein sem Sigurður Hannesson, framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins, ritaði fyrr á þessu ári fyrirsögnin að stöðugleikasjóður auki samkeppnishæfni Íslands.
Í greininni vísar Sigurður í skýrslu sem gefin út á vegum Alþjóðagjaldeyrissjóðsins þjóðarsjóði, stjórnarhætti og stýringu eigna þeirra og segir að tilgangur slíkra sjóða geti verið nokkrir og nefnir þar úr skýrslu Alþjóðagjaldeyrissjóðsins geta verið stöðugleikasjóðir eins og ég kom hér inn á og hafa það markmið að einangra ríkisfjármál og hagkerfi frá sveiflum í hrávöruverði og ytri áföllum. Þetta kemur jafnframt fram í greinargerð með þessu frumvarpi. Það geta verið söfnunarsjóðir sem hafa hlutverk að varðveita fjármuni fyrir komandi kynslóðir. Verðmæti af óendurnýjanlegum auðlindum eru þannig fjárfest í verðbréfum, ekkert ósvipað á norski sjóðurinn en hann hér títt nefndur og kemur fram í greinargerð og var horft til varðandi umbúnað og regluverk og skipulag á þeim sjóði sem við erum að fyrirhuga að ræða hér í þessu frumvarpi. Þar til að mynda, því við erum nú að tala að byggja upp þennan sjóð, þar til hann verður 10% af heildarverðmætasköpuninni í landinu á einu ári, að þar er norski sjóðurinn að nýta 3% af sjóðnum í norsku fjárlögunum 2018, sem er 18% af heildarútgjöldum fjárlaga þess árs. Þetta geta verið þróunarsjóðir sem eru settir á laggirnar til að fjárfesta í innviðum. Á að ríkið stofna sjóði til að eiga fyrir áföllnum lífeyrisskuldbindingum ríkissjóðs eins og ég vék hér að áðan, að þá er það auðvitað alveg gild spurning að fara í gegnum. Varasjóðir sem eru taldir til gjaldeyrisvaraforða og fjárfesta til lengri tíma með það fyrir augum að draga úr mun innlendra og erlendra vaxta. Þannig að það er afar mikilvægt að við skilgreinum mjög nákvæmlega hlutverk sjóðsins og það er gert og það er vel. Hæstv. ráðherra fór yfir það að íslenski þjóðarsjóðurinn er hugsaður sem áfallavörn fyrir þjóðina, til dæmis ef upp kemur verulegur afkomubrestur eða óhjákvæmilegt að grípa til varna gegn áföllum, náttúruhamförum eða annars konar ógnum. Og í greinargerð með frumvarpinu eru ólík módel skoðuð og það er ágætlega farið yfir það og hæstv. ráðherra gerði í sinni framsögu, þannig ég ætla ekki að fara frekar í það. Ég vil minnast hér á það sem kemur fram á blaðsíðu 9 í greinargerðinni. Þar er vísað í lögum um opinber fjármál og talað um hlutverk varasjóðs sem skuli vera 1% af heildarfjárheimildum og ætlað til að mæta, að því að við erum að horfa á einhverja sjóði sem við höfum til að mæta einhvers konar frávikum í svona viðfangi ríkisfjármála á hverju ári, að þá er þeim sjóði ætlað til að mæta frávikum frá laun- og verðlagskostnaði fjárlaga, gengisáhrifum og ýmsum tilfallandi ófyrirséðum útgjaldamálum og umframgjöldum og getur yfirleitt ekki nýst nema í mjög takmörkuðum mæli fyrir ytri áföll þegar áhrif þeirra eru ekki umtalsverð. Fjárhagslegur viðbúnaður er því ekki þannig séð til staðar til að mæta stór áföllum af öðrum völdum en náttúruhamförum og styður þannig við þessi áform. Já, ég er nú svona alveg á lokametrunum í ræðu minni, virðulegi forseti, og vil ítreka það hér í lokin að það er afar mikilvægt að þennan sjóð náist mikil samstaða. Slíkan sjóð umfram mörg önnur mál myndi ég telja, virðulegi forseti, sem hér koma til umfjöllunar og umræðu í þinginu, að slíkan sjóð myndist rík samstaða og að umbúnaður sjóðsins sé með þeim hætti að lifi af pólitíska strauma og ríkisstjórnir til langrar framtíðar og sinni þannig ætluðu hlutverki sínu. Og það hafa fleiri hv. þingmenn komið inn á hér og mikilvægt að slík samstaða myndist og ég held að það sé auðvitað eitt af því sem að liggi fyrir hv. efnahags- og viðskiptanefnd að stilla upp öllum þeim spurningum, mögulegum og ómögulegum, í kringum umbúnað
þessa sjóðs, tilgang og hlutverk og hvernig við tryggjum þetta, og þannig er hægt að ná samstöðu slíkan sjóð sem ég met lykilatriði þegar við klárum þetta mál. Þetta er, virðulegi forseti, stórt, þetta er ekkert einhlítt mál og leið afar mikilvægt mál og getur verið mjög jákvætt. En ég ítreka bara hér í lok minnar ræðu að það sé nauðsynlegt að rýna vel til að sjóðurinn nái tilgangi sínum og hlutverkið sé afar skýrt og skilgreint þegar við samþykkjum þetta mál. En ég ítreka það sem ég sagði hér í upphafi, það eitt og sér að við skulum vera hér á þessum tímapunkti í okkar þjóðfélagi að ræða slíkan sjóð inn í framtíðina fyrir komandi kynslóðir er afar mikilvægt. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Frú forseti, mér var kennt það í æsku að ég ætti að leggja til hliðar ef ég ætti eitthvað afgangs. Það borgaði sig. Og okkur var kennt að það væri dygð að spara. Og að því leyti til er þetta dygðum prýtt frumvarp til laga um þjóðarsjóð sem hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra leggur hér fram í kvöld. Og ég get ekki annað en óskað honum og Sjálfstæðisflokknum til hamingju með að leggja þetta hér fram. Því í þessu frumvarpi og efni þess felst mikil yfirlýsing og ég fæ ekki betur séð en að ljósin hafi verið kveikt og menn komin á auga á hin skynsömu og góðu markmið sem við höfum talað svo lengi fyrir í jafnaðarmenn, að auðlindirnar koma okkur við, okkur öllum landsmönnum. Þetta sé eign okkar landsmanna sem við eigum að hafa eitthvað með að gera og eiga hlutdeild að. Og ég el þá von í brjósti að þetta sé nú upphafið að breyttum tímum og við fetum okkur lengra inn á þessa braut að nýta saman það sem að landið gefur okkur, auðlindirnar, og getum byggt upp með þeim hætti þjónustu af ýmsu tagi og tekið við áföllum sem verða. Ég hef nú ekki haft tækifæri til að lesa mjög vandlega í gegnum frumvarpið og ætla nú ekki að fara efnislega í það, en auðvitað eru þarna álitamál og mörgum spurningum ósvarað og ég geri ráð fyrir því að í umræðunni og í umfjöllun þingsins muni álitamálum verða eitt, en hæstv. Ráðherra hefur gert okkur grein fyrir ýmsum þáttum, hvenær þjóðarsjóður komi til bjargar áföllum og hvenær ekki, og að þarna geti, ef vel tekst til, þá geti safnast þarna dágóður sjóður. Þetta er kannski ekki í þeim anda sem við jafnaðarmenn höfum lagt til og talað fyrir, en allt það, við getum ekki ætlast til þess að Sjálfstæðisflokkurinn kokgleypi hugmyndafræði okkar jafnaðarmanna í einum bita, en við trúum því að hugmyndir okkar fái nú samt að njóta sín á dómsins æðsta degi, skulum við segja. Í 5. grein segir: veita skal framlög, með leyfi forseta, veita skal framlög til þjóðarsjóðs sem eru að jafnaði jafnhá öllum tekjum sem ríkissjóður hefur haft af arðgreiðslum, leigutekjum og öðrum tekjum vegna nýtingar orkuauðlinda á forræði ríkisins frá orkufyrirtækjum. Þetta segir sína sögu.
þarna er álitamunur. Við höfum auðvitað lagt til að það sé ákveðið hlutfall af veltu eða tekjum raforkufyrirtækjanna á hverri kílóvattstund sé greitt lítið gjald fyrir afnotin af auðlindinni. Svipað því og gert er víða annars staðar. Noregur var nefndur til sögunnar og olíusjóðurinn mikli. Þarna greiða menn gjald sem er eitthvað hlutfall af veltunni trúlega. Og því má velta fyrir sér og það mun auðvitað þróast í umræðunni. Þarna er kannski fyrst og fremst opinber orkufyrirtæki að ræða. Hvað orkufyrirtæki sem ekki eru í opinberri eigu eru í einkahlutafélög eða hlutafélög í eigu bæði innlendra og erlendra fyrirtækja. Frú forseti, það er auðvitað alkunnað að við höfum talað fyrir auðlindasjóði og að við eigum að njóta auðlindarentunnar sameiginlega, en þá hrökkva nú talsmenn úr flokki hæstvirts ráðherra til baka og segja að það megi ekki skattleggja of mikið, og að það virki letjandi. Og við í okkar góða jafnaðarmannaflokki, við erum ekki talsmenn neinna ofurskatta. Við gerum okkur hins vegar grein fyrir að margs þarf búið við. Við viljum öfluga velferðarþjónustu og það sárvantar peninga inn í þann flokk til dæmis í dag, og að nýgenginu umræðunum fjárlagafrumvarp þá liggur það fyrir að það þarf að stoppa upp í ýmsa holuna. Hæstvirtur ráðherra nefndi í sinni ræðu áðan að skattar á Íslandi væru frekar háir á heimsvísu. Og af hverju eru menn að tala heimsvísu? Af hverju takmörkum við ekki bara umræðuna við Norðurlönd? Við viljum vera velferðarsamfélag á skandinavíska vísu þar sem að ríkir mest velferð á heimsvísu, og við eigum að miða okkur við það, og miðað við það þá erum við ekki með hærri skatta en gerist og gengur á Norðurlöndum þegar upp er staðið. Ég sem sé ætla nú ekki að draga þetta á langinn, en ég leyfi mér að endurtaka, ég tel að þetta sé hamingjudagur og sérstaklega fyrir Sjálfstæðisflokkinn, og í þessu er fólgin svo mikilvæg viðurkenning, og við skulum nú horfa fram á veginn og hugsa til þess að eignast auðlindasjóð sem að getur nýst okkur mjög vel, og þar hugsum við til heita vatnsins og við skulum hugsa til kalda vatnsins og verðmæta sem finnast í jörðu, og ég tala nú ekki fiskinn í sjónum sem við höfum mest fjallað en það eru mörg önnur verðmæti sem við eigum að ræða sem sameiginlega eign okkar. Nú síðast kannski umræðuna fiskeldið. Þar erum við komin af stað í lagaumhverfi sem er mjög losaralegt. Þar þurfum við að hafa hreina og skýra auðlindastefnu sem að kemur okkur öllum til góða, og við þurfum að skapa það sátt. En það verður fróðlegt og ánægjulegt að fjalla þetta áfram og í þinginu, og þetta frumvarp ber í sér fegurð sem við skulum meta, og vonandi að þetta verði okkur til farsældar, og að við þurfum ekki að nýta þetta í stórum áföllum sem til skaða fyrir landsmenn, heldur með einhverjum uppbyggilegum hætti. Til máls tekur hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson.
Virðulegi forseti. Ég vil nú byrja á því að þakka fyrir almennt mjög jákvæð viðbrögð við málinu og góðar undirtektir við þessari hugmynd sem ég þreytist ekki á að segja að byggir í raun og veru alfarið á samstöðu í þingi og til lengri framtíðar vegna þess að það er til lítils að leggja af stað í þetta mikla langferð sem sjóðsöfnun sem þessi ef að það er gert í átökum og menn eru ósammála grundvallaratriði þannig að ólíklegt er að sáttin eða meirihlutaviljinn haldist til lengri tíma. Þannig að það er mjög mikils virði og sömuleiðis skiptir máli að þinglega meðferðin hér sé vönduð og við horfum til þeirra ólíku sjónarmiða sem reynt getur á langri vegferð. Hér hefur verið komið inn á þó nokkuð mörg atriði, til dæmis hefur verið farið inn á ábyrgðina sem bara samkvæmt lögum um Stjórnarráðið hvílir hjá viðkomandi fagráðherra, en ég vek líka athygli á 12. grein frumvarpsins sem fjallar um það að það er gerður ársreikningur fyrir hvert reikningsár og hann endurskoðaður af ríkisendurskoðanda. Síðan er gert ráð fyrir samkvæmt 2. málsgreininni að ráðherra fái skýrslu eigi sjaldnar en ársfjórðungslega, sem sagt þá 4 sinnum á ári, og þær eru gerðar opinberar og ráðherra gerir Alþingi grein fyrir starfsemi sjóðsins á hverju ári. Það er sjálfsagt að það komi fram að því var velt upp hvort ástæða væri til að ráðherra gerði Alþingi grein fyrir stöðu sjóðsins oftar en ég tel að árleg skrifleg greinargerð til þingsins til viðbótar við opinbera birtingu ársfjórðungsskýrslna sé bara algjörlega fullnægjandi og engin ástæða til að ætla ef að þingið hefur ástæðu til að kalla eftir frekari upplýsingagjöf þá verði við því brugðist. Síðan hefur verið rætt nokkuð hér í kvöld stjórn sjóðsins og ég hef áður sagt í andsvari hér í kvöld að það er sjálfsagt að ræða það frekar og þar er þá leiðbeiningu að finna í 3. grein frumvarpsins. Þarna geta togast á sjónarmið það að hve miklu leyti við getum bara gengið út frá því að þingið muni velja hæfa einstaklinga og forsætisráðherra, fjármálaráðherra eða að hvaða marki þeir þurfi mjög skýra leiðbeiningu í lögum. Ég hef nú svona verið almennt þeirrar skoðunar að það eigi að geta gengið út frá því að ráðherra, forsætisráðherra, fjármála- og efnahagsráðherra eða sjálft þingið muni aldrei tilnefna þá einstaklinga sem ekki séu almennt til þess fallnir að geta sinnt hlutverkinu, en hér er farin sú leið að nota svona tiltölulega almennt orðalag, sérfræðiþekking og starfsreynsla, sérstaklega á fjármálamarkaði, hagfræði og svo framvegis. En þetta er sjálfsagt að ræða. Það hefur líka verið komið inn á það hér í kvöld að það þyrfti að vera algjörlega á hreinu hvort að sjóðnum væri heimilt að fjárfesta á Íslandi og ég hafði látið þau orð falla hér í andsvari að það væri óheppilegt að sjóðurinn fjárfesti innanlands, en ég átti við með þeim orðum að það er ástæðan fyrir því að honum er bannað að fjárfesta innanlands. Það er vegna þess að það er óheppilegt og ég var ekki að gefa í skyn með þeim orðum að sjóðurinn hefði heimildir til þess, enda er það mjög skýrt afmarkað í 11. grein frumvarpsins að eins og þar segir með leyfi forseta í 1. málsgrein: óheimilt er að fjárfesta í verðbréfum eða öðrum fjármálagjörningum útgefnum í íslenskum krónum
eða útgefnum aðilum með lögheimili á Íslandi eða í eigu erlends aðila sem íslenskir aðilar eiga meira en 200 hluta í. Þetta eru mjög strangar reglur hvað þetta snertir og alveg ljóst að það er verið að beina fjárfestingunni út úr landinu. Þetta leyfi ég mér að láta duga svona sem samantekt á nokkrum atriðum sem snerta efnisatriði frumvarpsins og ætla að leyfa mér að fara hér örfáum orðum almenn atriði, til dæmis þá tegund sjóðs sem við erum hér að leggja drög að. Það er rétt sem að hv. þingmaður Guðjón Brjánsson kom inn á hér að það hafa flogið fyrir ýmiss konar hugmyndir að sjóðum, meðal annars auðlindasjóðum, sjóðum sem að myndu taka við og jafnvel deila aftur út auðlindarentu af einhverju tagi, gæti verið vegna fiskveiða eða annarra auðlindanýtingar. Ég myndi segja að sá væri munurinn á slíkum sjóðum og þeim sem við erum að ræða hér, að við erum í fyrsta lagi að afmarka tekjuuppsprettu sjóðsins við tiltölulega þröngt svið sem eru þá orkuauðlindirnar, og með því að marka þá stefnu í þessum lögum að við erum ekki að leggja upp með að nýting annarra auðlinda renni til sjóðsins eins og til dæmis fiskveiðiauðlindarinnar. En hitt skiptir þó meiru að við erum fyrst og fremst að tala hér sjóðsöfnun, á meðan að oft hafa komið fyrir hugmyndir eins konar millifærslusjóði sem að myndu þá safna afrakstri af nýtingu margs konar auðlinda en jafn harðan deila út til ákveðinna eyrnamerktra verkefna. Og það er töluvert mikill munur á þeirri hugmyndafræði eða þeirri sem við erum hér að nefna og leggja til. Mig langar til þess að nefna sérstaklega hér ábendingar frá hv. þingmanni Ara Trausta Guðmundssyni sem að rakti það hversu mörg dæmi sagan geymir alvarlegar náttúruhamfarir sem að geta birst okkur óvænt en þó reglulega, a.m.k. svona í sögulegu tilliti, og hversu umfangsmiklar þær geta verið, og að af þeim sökum eigi menn að fara varlega í að gera ráð fyrir stórum útgreiðslum úr sjóðnum, að minnsta kosti meðan að hann hefur ekki náð tiltekinni stærð, til annarra verkefna en þeirra sem að tengjast slíkum náttúruhamförum. Þetta held ég að sé mjög góð ábending og ég vil nú beina því til nefndarinnar að taka þetta til skoðunar. Það er að segja að mögulega á meðan að við höfum ekki safnað upp getu til þess að hafa lágmarks viðbúnað vegna slíkra þátta, að þá gæti verið óráðlegt að ráðstafa segjum hálfum sjóðnum til áfalla annarra tegunda, jafnvel þótt það gæti þýtt einhverja skuldasöfnun fyrir ríkissjóð. Þarna getur verið mjög vandasamt að draga mörkin vegna þess að grunnuppleggið í lögunum sem hérna er verið að smíða er að sjálfsögðu það að það er aldrei að geta komið til útgreiðslu úr sjóðnum nema að við höfum lent í meiri háttar áföllum. Og að því leytinu til getur reynst nauðsynlegt að hafa bara hreinar línur og segja það þarf að vera eitthvað mjög stórt, eitthvað mjög alvarlegt sem að veldur því að ef við getum ekki stuðst við sjóðinn, þá tryggingu, þann viðbúnað sem hann veitir, að þá lendum við í skertum lífskjörum eða í því að skuldsetja okkur til langrar framtíðar og velta vandanum undan okkur. Það getur verið rök með því að hafa þær línur bara þannig skýrar, en eftir því sem að skilin verða óljósari á milli áfalla sem tengjast náttúruhamförum, algerlega óviðráðanlegum ytri atburðum og síðan atburða sem að mögulega verða af mannavöldum,
og það geta verið hlutir. Ég meina, hvað á maður að láta sér detta í hug hér í ræðustól? Það strandar kjarnorkukafbátur hér á fiskimiðunum. Það geta orðið hroðaleg flugslys. Netárásir hafa verið nefndar hér. Slíkir hlutir sem ekki verða leiddir beint til náttúruhamfara eða einhverra umbrota í iðrum jarðar. Slíkir hlutir geta líka haft mjög alvarlegar afleiðingar og þess vegna alls ekki verið að girða fyrir að þeir leiði til áfalla sem að kalli á útgreiðslu úr sjóðnum. En þetta mjög verðugt verkefni til þess að fara nánar ofan í saumana á og ég vil bara nefna það hér að ein leið til að nálgast þessi sjónarmið sem hv. þingmaður nefnir væri bara hreinlega að segja að það mætti engar greiðslur af nokkru tagi fara úr sjóðnum fyrr en að næði þessari lágmarksstærð. Þá værum við í sjálfu sér að nálgast sömu hugsunina, bara engar greiðslur fyrr en að sjóðurinn hefur náð ákveðinni stærð og þá þyrftum við ekki að binda það við það að við verðum að bíða eftir stóra náttúruáfallinu eða hinum miklu náttúruhamförum. En einmitt í þessu sambandi vil ég nefna að í greinargerð með frumvarpinu brugðist við ýmiss konar ábendingum frá mörgum aðilum en ég geri líka ráð fyrir því að það haldi áfram að berast umsagnir. Við höfum svo sem létt á umsagnaferli við þinglega meðferð með því að nota samráðsgáttina og hún hefur gagnast í þessu máli eins og mjög má sjá á greinargerðinni en það muni örugglega koma mjög gild sjónarmið upp hér í þinglegri meðferð bæði beint frá þingmönnum og frá umsagnaraðilum sem að veita nefndinni verðugt verkefni að fást við. Ég ætla hér undir lok míns máls að þakka öllum þeim sem hafa komið að þessu máli og þá sérstaklega þeim sem tóku sæti í sérfræðingahópnum á sínum tíma fyrir þeirra mjög svo mikilvæga innlegg og það sjálfsagt að greina frá því að við lögðum upp með það í upphafi að vera mjög opin og spyrja mjög opinna spurninga eins og þeirra hvort yfir höfuð væri einhver ástæða til þess að koma á fót slíkum sjóði. Við veltum líka fyrir okkur hvort að slíkur sjóður ætti að hafa einhvers konar sveiflujafnandi hlutverk og svarið við því var neikvætt. Hvort að við værum með ástæðu til þess að fara frekar í skuldauppgreiðslu eða frekar í lífeyrisskuldbindinga uppgreiðslur og svo framvegis og ég tel að öllu þessu séu gerð góð skil í frumvarpinu. Mig langar sömuleiðis hér undir lok míns máls að nefna að ég hef hér lagt til að málið gangi til efnahags- og viðskiptanefndar þar sem ég held að það eigi ágætlega heima en ég teldi fyrir mína parta að það fara vel á því að nefndin fengi til liðs við sig fjárlaganefndina og fengi umsögn þaðan vegna þess að það verður ekki horft fram hjá því að hér verið að horfa til lengri tíma í ríkisfjármálalegu samhengi og þá verðum við að kalla til liðs við þá sem sitja í efnahags- og viðskiptanefndinni fleiri þingmenn og gætum mögulega í vinnunni þá nálgast eða náð utan breiðari sjónarmið og vonandi þá fangað þau atriði sem að skipta máli fyrir sem breiðasta sátt. Þá veitir 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, frú forseti, ég ætlaði einmitt að nefna þetta með nefndirnar. Ég ætlaði nú ekki að draga þessa umræðu mikið á langinn og ég fagna því bara að málið opið og hæstv. ráðherra leggur áherslu á að ná sátt um málið og það mun þá þýða að við förum yfir sjónarmiðin öll með opnum huga. En hæstv. ráðherra leggur til að málið fari í efnahags- og viðskiptanefnd og sjálfri finnst mér það bara gaman af því ég þar og fæ þá að vinna með málið. En hins vegar sem fjárlaganefndarmaður til margra ára þá hefði ég haldið að
að eins og málið að þá væri þetta klárlega fjárlaganefndarmál. En mig langar bara að spyrja hæstv. Ráðherra hvort hann hafi farið yfir þetta með þingfundaskrifstofunni og takandi tillit til skilgreining á hlutverkum nefndanna. Svarar hæstv. fjármálaráðherra andsvari. Virðulegi forseti, ég held að mörg mál séu þannig vaxin að það verður á endanum álitamál hvar þau eiga best heima. Ég kallaði eftir því úr mínu ráðuneyti að fá leiðsögn frá þinginu þetta og þetta var leiðsögnin sem ég fékk, að mönnum þætti málið þannig vaxið. Ég held að meginrökin fyrir því séu þau að í grundvallaratriðum erum við kannski frekar að gera hér ráðstafanir sem mætti kalla efnahagsráðstafanir frekar en ráðstafanir í ríkisfjármálum og að fjárlaganefndin fjalli þá meira beint fjárlagatengd málefni og auðvitað fjármálastefnuna á meðan við erum jafnvel að horfa til töluvert mikið lengri tíma. En eins og ég sagði í upphafi míns máls þá þetta oft á tíðum áhorfsatriði, svona aðeins úr hvað sæti maður situr þegar maður horfir á málið, og það var enda ástæðan fyrir því að ég var ekki vissari en svo að mér fannst nú rétt að spyrja þingið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs, svo umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hefur andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt á fundinum þingskjali 661, tekjuskattur og stuðningur við nýsköpunarfyrirtæki, frumvarp eftir 2. umræðu. Þingskjali 679, fjöldi starfsmanna sem vinna við gerð lagafrumvarpa og skriflegt svar forsætisráðherra. Þingskjali 681, áhættumat Hafrannsóknastofnunar á erfðablöndun í laxeldi, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjali 682, fjármál stjórnmálasamtaka og frambjóðenda og upplýsingaskyldu þeirra, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Þingskjali 684, aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 685, aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, breytingartillögu efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 687, lyfjalög og landlæknir og lýðheilsa, nefndarálit velferðarnefndar. Þingskjali 688, áfengislög, frumvarp, flutningsmaður Helgi Hrafn Gunnarsson og fleiri. Þingskjali 689, rammasamkomulag milli Grænlands, Danmerkur, Íslands og Noregs verndun loðnustofnsins og stjórnun veiða úr honum, nefndarálit utanríkismálanefndar. Þingskjali 690, samningur milli Íslands og Færeyja fiskveiðar innan íslenskrar og færeyskrar lögsögu á árinu 2018, nefndarálit utanríkismálanefndar. Þingskjali 697, virðisaukaskattur, nefndarálit meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 698, fjáraukalög 2018, nefndarálit meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 699, fjáraukalög 2018, breytingartillaga meirihluta fjárlaganefndar. Þingskjali 704, þingfararkaup alþingismanna og þingfararkostnaður, frumvarp, flutningsmaður Birgir Ármannsson og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.